lo̱k ga̱tkä. Bia liɛŋɛ ɣän bä yɛ ŋi̱eec kɛ luth Kuɔth Nhial. Ɛŋa kä yɛ mɔ nhök ti gɔaa kɛ ni̱n ti ŋuan a nɛnɛ ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Bia lo̱k ga̱tkä, bia liɛŋɛ ɣän bä yɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p malä. Ɛŋa kä yɛ mɔ nhök ti gɔaa kɛ ni̱n ti ŋuan a nɛnɛ ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Malɛ, malɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Malɛ kɛ cäŋ mi gɔaa. Lɔcdä tɛth kɛ gua̱ndan. Mi cɛ lɛ thɔk kɛ kɛ gua̱a̱th. Ɣän bä yɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p tɛth luaac. Ɛŋa kä yɛ mɔ nhök ti gɔaa kɛ ni̱n ti ŋuan a nɛnɛ ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Ti lɛp duk kä riet ti jiɛk kä ti thok duk kä ruac kä cä ri rɔ kä jiɛk kä lät ni gɔɔy. Malɛ mi gɔaa, malɛ nɛ cä kɛ diaal. Ci yɛ ner yɛn diaal. Amäni ram mi bi video mɔ bä bi yɛ lɛ wä guicä. Ɛn ni mal kua̱ran ni jɛ wä kɔn diaal. Kɔn te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö la cäŋ ɛ bä köp raan tɛth niɛn. La tëk ɛ te kɔn thi̱nɛ ɛ tëk mi ciɛk jɔkdɛ ɛlɔ̱ŋ, ciɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi raan mal jiɛn. Min di̱t ni jɛn ɛ tëk in bi ben. Tëk in bi ben ɛ jɛn tëk in kua kɔl ɛ jiök ɛ lat ɛ jɛ ikä. Kä ɛ jɛn tëk in kua kɔl ɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in dee kɔn ɛ jek kɛ jɛ. La ɣɔɔ ni̱n ɛ te kɔn thi̱n ti kɛ ni̱n ti ci gua̱nan kɛ rialikä kɛ ɣöö ba thuk kuäärä Kuɔth ba kä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba na la̱r ɣöö tëk do̱raar jɛn beni. Kä duɔ̱ɔ̱p in ba jek ni jɛ jɛn ɛn jɛn ɛn. Tin ba la̱t kɛn tin. Kɛ ɣöö bi na kulɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth. Mi ci gua̱nan ji̱ poth ɛ ci thuk kuäärä Kuɔth ca ji̱ jek tëëkä. Kä liŋikɛ ɛ te lɔaac mi di̱i̱t mi ti̱i̱ kɛ mi tɔɔt mi te ji̱n wän mi ti̱i̱ kɛ nhök kɛ Kuoth ni wän. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bi mi tɔɔt ɛmɔ biɛ rep. Biɛ rep kɛ li̱eŋ ruaacni gua̱ndan. Ca jɛ lar ram mi jäl kɛ pɛ̈th la bath. Ruac pɛl mi gɔaa. Puc ram mi la mal la bath ram mi jäl kɛ pɛ̈th. La ya kui̱c ɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p rɔ mal ban gɔ̱ŋ di. Kä ram mi jäl ni kɛ ciöötdɛ. La bumɛ tetdɛ ɣöö bɛ te mi bi waŋdɛ mal kɔl. Kɔn nɛnɛ ɛ jal rɛy ŋäthä. Ruaacni ti̱ti̱ ti bi kɔn wä thi̱n kiɛ lat kɔn kä ti. Kɛ ruaacni ti ca tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ ruaacni ti ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kä nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ca kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä nɛy ti ca kɛ lip duël gɔ̱ri. Metdan ɛ bä Mɛthia wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n tëë tëë kä Jerusalem. Tëë kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ na luaak Kuɔth kɛ Baibol, ŋi̱eec kɛ na kɛ ruaacni Kuɔth. Ɛ kɛn tëë cual kɛ ŋi̱eec ŋɔ̱ni. Ɛ jɛ ɛnɔ. Kä nɛy tëë thiëëk kɛ lɔŋ kɛn tëë cual kɛ ji̱ Pharisees. Mɛ bä Jɔ̱ɔ̱n lɛ kɛn kɛn ɛ ŋi̱c. Kɛn kɛn ɛ ŋi̱c duɔ̱ɔ̱p ɛ bä kɛ jɛ mɛn ta̱a̱ ɛ ruac kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cu nɛy tëë go̱o̱r kɛ Kuoth cu kɛn ɛ ŋi̱c. Kä cu kɛn ɛ jek lo̱w ni rɛy ŋi̱i̱cädɛ tëë dääk kɛn ɛ ŋi̱i̱c ŋi̱eeckɛ ɛ nɛy ti ŋäc kɛn kɛ. Amäni mëë ci Mɛthia lɛ ben ŋi̱i̱c inɔ. Amäni mëë ŋi̱i̱c jaak tëë mi la naath ɛ gäi thi̱n köök kɛn nɛy ti̱ti̱. Ka̱n kɛ lath duel gɔ̱rä mi dee kulɛ wä cikɛ ruac Kuɔth gɔ̱r. Ku na rɔ la thiec ɛ ruac Kuɔth ku kɛn ɛ lɛ latdɛ jek kɛn ɛ nikä ku kɛn ɛ lɛ ŋa̱c i̱di. Ala ɣɔn nɔmɔ jɛn mystery min go̱o̱ri ɣöö ji̱n ciɛ bi car ruac Kuɔth yɛ mi dee jek kɛ pɛl nath. Ɛ muc kä gua̱ndan mi kämɛ nɛy ti wä känä. Tëë riet mi ci Mɛthia jɛ lar kä Luk ciök kä 10. Kuɛ la bäth 21 bä mär kuɛn banɛ liŋ min ca lat thi̱n. Ca wee ɛn guäth ɛmɔ cu Yacua lɔcdɛ tɛɛth rɛy Yiëë kä in gɔaa rɛl rɔ. Kä cuɛ wee ɣän larä ji̱ tɛ̈th lɔaac Gua̱a̱r in la Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kɛ ɣöö ci ŋɔaani ti̱ti̱ tëë kɛnɛ i̱ ti pɛl kɛnɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kä cikɛ nyuɔ̱th rɔɔri. Ɣɔ̱ɔ̱n Gua̱a̱r in ɛ jɛn mi nhɔk lɔcdu jɛ. Ŋɔaani diaal ca kɛ ka̱m a Gua̱a̱r. Thilɛ ram mi ŋäc Gat ɛn ɛ Gua̱n kärɔa. Kä thilɛ ram mi ŋäc Gat, thilɛ ram mi ŋäc Gua̱n ɛn ɛ Gat kärɔa. Kɛnɛ ram in ci Gat ɛmɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuɔ̱th jɛ. Cu Yacua rɔ riet ji̱ kɔaarɛ mëë tekɛ kärɔa cuɛ wee, puɔth a kɛ wäŋ ti ŋuɛc kɛ mi nɛn yɛn ɛ. Kɛ ɣän larä jɛ yɛn ɣöö ci göök kɛnɛ kua̱r a go̱ri nɛn kɛ mi nɛn yɛn ɛ kä kɛn kɛn ɛ nɛn. Kä cukɛ li̱eŋ kä mi liɛŋ a go̱r kä kɛn kɛn ɛ li̱eŋ. Ala ɣöö riet ɛmɛ ɛ riet mi nyuuthni kɔn ɣöö ni kä ni̱n dee te Mɛthia wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ruaacni gua̱nan kɛ ti ca tɛ̱̈ɛ̱̈ kä nɛy tin kɔn pɛl pɛl. Ni ɛ Herod mëëdan ɛ mëë dap kɛ Mɛthia. Cuɛ göök kɛ wä thiec in duɔɔrɛ wi̱ni ca lat ɔ i̱ ba Mɛthia dap thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö kɛn ti̱ti̱ cakɛ ŋäc ɛ kua̱r kä cakɛ ŋäc ɛ nɛy tin kualɛ cɔl i̱ githithni. Ciɛn tämɛ kɛ time dan ca duël gɔ̱rä lɛp ti gɔ̱a̱r kɛ ruac Kuɔth thi̱n raan ɛ wä thuɔ̱k. Bɛ ben kɛ degree dɛ cɛ thuɔ̱k kɛ theology kiɛ cɛ thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. But mi ci wä thiec jɛ kɛ tɛ̈ɛ̈ni tin te rɛy Baibol la wee cik thilɛ mi luäŋɛ kɛ lät ji̱. Ɛ jɛn ɣöö ruac gua̱nan ca ŋäc kɛ pɛl naath ciɛ mi go̱o̱r yio̱w. Ɛ mi käm gua̱nan ɛ nɛy tin jiäk rɔ̱ rɛydiɛn ɛ ɣöö kɛ nɛy ti thil luɔt. Ɛ lo̱o̱ mi nhiam ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu nyuɔ̱th gua̱nan ɛ ɣöö ɣän ram mi thil luɔt. Bi gua̱nan bɛ ji̱ kulɛ kap nhial bɛ ji̱ kulɛ nyuɔ̱th tɛ̈ɛ̈nikɛ. Mi lɛɛt la ɣöö tëëkɛ mi ŋäci. Ci mi lat gua̱nan ɛ ciɛ bi mi luäŋ kɛ li̱eŋ. Ɛn täämɛ rɛy ŋi̱i̱cä mi naan in bi kɔn wä thi̱n. Go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi ŋäc in te ji̱ biɛl ɛmɛ lath gäkä. Bi min lanɛ lɛ ciɛɛr kɛ ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ biɛl ɛ go̱o̱r ɣöö biɛl ɛ liŋ. Kɛ ta̱a̱ naan in bi kɔn wä kɛ wä thi̱n rɛy Baibol ɛ. Riet dɔ̱diɛn bä mi go̱o̱rä bi kɔn ɛ mat bä. Kä Thessalonica i̱ rɛwdɛ. Cio̱o̱k kä 2. Kuɛ la bäth in kɛɛliɛn. Cɛ lar inɛ. Täämɛ kɛ kui̱ ben a Kua̱ran Yacua Mɛthia kɛnɛ madan guäth kɛl. Kɛ ɣöö banɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Laŋkɛ jɛ dämaar ɛn ɣöö a wäthkun cɛ yi̱ cärädun kiɛ bia dual kɛ Yiëë kiɛ kɛ ruac go̱o̱kä kiɛ derɛ jɛ lat kɛ ruac. Kiɛ kɛ warɛgak ce̱tkɛ mi bëë kä kɔ ce̱tkɛ mi cakɛ jɛ kulɛ lat ɛ ɣöö bi cäŋ Kua̱r ni Yacua ben. A thil ram mi mɛɛt yɛ kɛ ca̱p dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ bi ben. Ɛn ni mi ci gua̱a̱th ka jɛ naath raar kɔŋ ben kä ci ram mi thil ŋut jɔɔc jɛ ram mi ba däk. Kɛ jɛn bɛ mɔ cual kɛ mɔ yi Kuoth kiɛ mɔ pal kɛ mɔ gak. Bɛ rɔ kap nhial wi̱cdiɛn diaal kä jɛn bä bɛ wä nyuun rɛy luaak Kuɔth kä bɛ wä ɛ jɛn Kuoth. Ɛ jɛn. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn lɛni nyɔk kɛ mät riet bä. Ca kɔn mät riet mi ca lar ji̱ Thessalonica ɣöö yɛn dämaari ɛ kɛ kui̱ ben ɛ Kua̱ran ni Mɛthia kɛnɛ matdan guäth kɛl kɛ ɣöö banɛ ben mat kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn täämɛ A thil ram mi bi yɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mɛɛt ɛ yɛ i̱ ci cäŋ kua̱ri cɛ cak kɛ ben kiɛ der yɛ jiök i̱ ci jaak ɛ lar ɛ ben kua̱ri bɛ tuɔɔk ɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti. Kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ bi ben i̱ cäŋ ɛmɔ mi ken gua̱a̱th ɛmɛ mi ken ɛ kɔn ben. Mi ken gua̱a̱th ka jɛ naath raar mi ken ɛ kɔn ben. Kä ram ɛnan in thil ŋut ken ɛ kɔn jɔɔc. Ala ɣöö mi nyuɔ̱th kɔn ɛmɛ ɣöö bi naath kɔn kac raar. Kä duɔ̱ɔ̱p ŋäthä mëë wal. Ta̱a̱ ëë ŋa̱th kɛ nɛy tëë wal bi naath kɔn jiɛɛn thi̱n ɛ bi naath bath. Ya ci naath bath jup ëë wal. Bi ram ɛn ban naath bɛ jɔɔc ba kulɛ la naath ram ɛn ban naath ɛn jɛ ram. Ɛn jɛ ram ɛ ram ɛ cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ram mi ci gua̱a̱k Kuɔth guäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ram mi cɔɔl rɔɔdɛ gua̱n naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ ɛn jɛ ram ɛ ban naath kä ŋi̱i̱c thuɔ̱k ëë wal ëë ti jaak thi̱n. A jɛn in gua̱a̱th ɛmɔ mi kua ram mɔ kua jɛ wä lar jɛn ɛn. Ba na cu nyuɔ̱th ɣöö duɔ̱ɔ̱p ëë wal, ŋäc ëë wal, ɛ jäl kɛ ni tëë wal jɛn ɛn. Ŋäc ɛmɛ ɛ ŋäc ëë ba ben ka̱m kɔn ram ɛmɛ mɛ naŋ na dhäk ɛmɛ. Täämɛ mäthä ram mɔ cɛ ben ɛ puc kä ŋäc ëë wal ci na jiɛɛn thi̱n. Ci na ben kä ŋäc mi wä ji̱ kɛ däkä. Ɛn ŋäc inan bi kɔn wä thi̱n ɛ ŋäc ëë dan. Ŋäc inaŋ na thiëëk mi do̱raar. Subject dan bi kɔn ruac thi̱n ɛ ben gatdä ran. Ben gatdä ran te rɛydɛ kɛ ti ŋuan. Te rɛydɛ kɛ ta̱a̱ indan bi ben kɛ jɛ, kɛ cäŋ ko̱o̱ri bi ben kɛ jɛ, kä te rɛydɛ kɛ jiec nath li̱th. Kä te rɛydɛ kɛ wec Jerusalem mi ca la ro̱o̱l nhial mi wä naath thi̱n. Te rɛydɛ kɛ ɣöö ba gua̱n jiäkni ba jɛ yiɛn. Tëëkɛ kumɛ mi bi ben, kumɛ mi ji̱ di̱t kulaŋ kumɛ mi la kuäärɛ bi kula Mɛthia mɛ. So kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö bi kɔn kɛ guic kɛ ben Mɛthia. A lo̱ ɣöö kɛ nhiam, bi kɔn ruac kä jiec nath li̱th. Mi ruac kɔn kä jiec nath li̱th, riet in nhiam, bi kɔn ɛ jak kä lat jaakni. Lat jaakni ciök kɛ 2. Raan mi cɛ li̱w la wëënikä. Ca lat raan mi cɛ li̱w la wëënikä kä ŋa̱th ëë tekɛ nɛy tëë wal ŋäth kɛn ëë di. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ciɛn ɛ dee thiec kɛ ɣöö nɛy diaal ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi raan li̱w cɛ wä ro̱o̱l nhial. A jɛn ɣöö la na rɔ ben a dol cäŋ ba wee ca go̱r ro̱o̱l nhial ram ci Kuoth ɛ cɔl täämɛ ja ro̱o̱l nhial. Cɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱ nɛɛni ti ŋuan ɛ täämɛ nɛy diaal ci li̱w ka ro̱o̱l nhial. But ɛn go̱o̱r ɣöö bi kɔl ɛ wä kä ŋäc ëë tekɛ nɛy tëë wal mëë kä naan ɛ ben kä ŋäc ɛ lat ɣöö naath ro̱o̱l nhial. Kä lat jaakni ciök kɛ 2, bäth 29, ba jɔ ka̱n bäth 29, ɛ wä kä 34. Ɛŋu mi ca lat kɛ kui̱ ram mi ci li̱w? Duɔ̱ɔ̱rɛ ca wee dämaari ni ji̱ Israel. Dee la̱r yɛ kɛ pek lɔaacdä kɛɛliw kɛ kui̱ gua̱ndɔɔŋdan ni David. Ɛn ɣöö cɛ li̱w kä ca kuny. Kä te kɔ̱ kunyädɛ kɛɛl kɛ kɔn amäni walɛ. Kä mi nɛ gök ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ci Kuoth yac ɛn ɣöö bi ram kɛl kä kuay kɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Kä kɛ ɣöö ci David nɛmɛ nɛn cuɛ ruac kɛ kui̱ jiecä Mɛthia li̱th. A cuɛ wee ka̱n jɛ päl gua̱a̱th li̱eth. Kä ken puɔ̱nydɛ nuɔɔr. Ɛn Yacua ɛmɛ ci Kuoth ɛ jiɛc li̱th. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn diaal lap kɛ neen. Kä ca kap nhial kui̱ cueec Kuɔth. Cɛ ruac ëë ci gua̱a̱r in te nhial ɛ lar ɛn ɣöö bɛ kɔ ka̱m yiëë gɔ̱a̱r ɛ rɔɔdɛ. Cɛ thiäŋ. Ɛn mɛ cɛ wuɔc nɛyɛ mi nɛ̈nɛ kä cia liŋɛ. Kɛ ɣöö David kenɛ wä nhial, kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wee ci kuäär ni Kuoth, kuäärä jiök inyuuri kui̱ cueecdä, amäni mi cä ji̱ tɛɛru, jakä kɔm ciökniku. A jɛɛn. Ala ruacɛ mɛ latdɛ Peter, kɛ kɛn ji̱ ŋäthä tin thuɔɔk tin ku kɔn ciökiɛn lɛ guɔ̱ɔ̱r. Peter kɛ cäŋ ëëdan ëë ci Yiëë Kuɔth ben kä kɛ, rɛy tiëëc gua̱a̱th ëëdan ëë ci naath cu ben kä lat kɛ ɣöö ɣän cikɛ yɔ̱ŋ cikɛ te nɛnɛ. Cuɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ buɔ̱m Yiëëkä, kä cuɛ thuɔ̱k cuɛ jɛ lat. Cuɛ jɛ lat kɛ kui̱ jiecä Mɛthia li̱th. Kä jɛn ciɛ jɛ tuɔɔk inɛnɛ, cɛ wee dämaari ni ji̱ Israel. Ɛn i̱ dee jɛ la̱r yɛ kɛ pek lɔaacdɛ kɛɛliw, kiɛ kɛ pek ŋäcädɛ kɛɛliw, ɛn ɣöö gua̱ndɔɔŋdan ni David cɛ li̱w kä ca kuny. A kɔakɛ kuɔny kɛ ji̱ thi̱n tëë kɛɛl amäni kɛ kɔn amäni walɛ. Ala ɣöö David ëë ca kuny rɛy kɔ̱kä, cɛ wä nyɔk kɛ conclude i̱ kɛ ɣöö David kenɛ wä nhial. Mi luni ɣöö ɛn ram ëë ca kuny rɛy kɔ̱kä kenɛ wä nhial. Inɛ kɔn diaal la kɔn wee yikɛ wä ro̱l nhial la kɔn ŋa kuny rɛy kɔ̱kni. Mi ci Peter thiec inɛ di a kuny rɛy kɔ̱kni cikɛ wä ni. Bɛ jiök kä ci jiök i̱ David yɛ wä ni. David kenɛ wä nhial. Ɛn ram mi ca kuny rɛy kɔ̱kä thilɛ gua̱a̱th cɛ wä thi̱n. Tëë rɛy muɔ̱ɔ̱n mäni ɣöö cɛ nuɔɔr, mäni ci ri̱ŋdɛ cɛ nuɔɔr. A jɛn kuɛl ɛ lat ɛ ɣöö ɛn David kɛ kui̱ Mɛthia cuɛ jɛ lar ɣöö jɛn i̱ ken Kuoth ɛ jakä ɣöö i̱ bi puɔ̱nydɛ bɛ nuɔɔr kɛ ɣöö Mɛthia ca jiɛc ɛ kenɛ ni dhiap. Ca cu naŋ rööl nhial. Ɛ jɛn ba David cɛ dhiap cɛ nuɔɔr jɛn rɛy tuɔɔr. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋäc ëë tekɛ Peter amäni jaak diaal tëë te kɛɛl kɛ jɛ. Ŋäcɛ mɛ bä dee kɔn nyɔk riep thi̱n. Kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t cio̱k kä 11. Bä ka̱n ni bäth ni bä kɛ ɣöö bi dhɛmanan bɛ kul te gua̱a̱th mi luäk kɛ kɔn kɛ ɣöö dee kɔn gua̱th diaal tin cop kɔn kɛ dee kɔn kɛ cop. Ŋäcɛ mɛ go̱rɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu prepare kɛ ɣöö ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut. Mɛ nɛn yɛn ɛmɛ lɛ rɔ kam Israel kɛnɛ döörä. Ɛn jɛn bi Israel jakä nyienyɛ kɛ UN. Ɛn ɛ lat kɛ bi Israel nyieny kɛ döör diaal nyieny jɛn kɛ UN. Ɛn tämɛ UN wä na dollar. Kɛn duɔl ruacdɛ wëë mi rëëp rɔɔdɛ. Ɛl mɛm min te ni jɛn thi̱n ɛ ɣöö mi cäŋ ku raan ɛ ŋa̱c i̱ ci guut ɣaac cɛ thia̱k kä cɛ rɔ bi rialikä. Thilɛ jɛ luɔt. Ciɛ ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n diri tekɛ ŋäc mi ko̱k ko̱k. Diri maar kam mi du yɛn ɛ Kuoth du diri yɛ rialikä kɛ ɣöö ɛn ɛ lat kɛ mɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ känädu. Ɛ jɛn ɔ mëëdan ci Lazarus cɛ li̱w. Ci Mɛthia jɛ lat kɛ ta̱a̱ mi tëë di̱t di la kɔn a kuɛɛni ciaŋ kä nhɔakä jɛ bä tiɛm kɔn. Kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t cio̱k kä 11 dee kɔn yo̱ käp kä bäth in 11 yɛn. Cɛ lar inɛ kɛ kɔr kä min cɛ mɛmɛ lar. Cuɛ kä jiök i̱ ci määthdan ni Lazarus cɛ pay niɛn. Duundɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ ɣöö bä jɛ wä ker ni̱n. Kä cu ji̱ kɔaarɛ jɛ jiök Kuäär mi duundɛ niɛn bi puɔ̱nydɛ pual. Kɛn Yacua lotdɛ ni lia̱a̱ Lazarus. Cukɛ ŋa̱cni ɣöö lotdɛ ni ɣöö i̱ cɛ niɛn. Cu Yacua jɛ la̱r kɛ a jɔc i̱ ci Lazarus li̱w. Kä kɛ kui̱dun ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ka̱n tɛn wi̱ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia ŋa̱th. Cukɛ cu tɛth piny. Bä tham bäth ni bäkɛ yor mi ci wä kä bäth 23. Ɛ jɛɛn ɔ ca wee cu Yacua jɛ jiök i̱ bi dämuɔɔr ɛ nyɔk kɛ jiec li̱th. Kä cu Martha jɛ jiök i̱ ɛn ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiec li̱th. Mi wä naath rɛw jiec li̱th kɛ cäŋ guutdä ɣɔaa. Kä cu Yacua jɛ jiök i̱ ɛ ɣän jiec naath li̱th, ɛ ɣän tëk. Nɛy ti ŋa̱thkɛ ɣä a cäŋ cikɛ li̱w bikɛ tëk. Ɛ jɛɛn ɔ ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ example mi gɔaa kɛ ɣöö ku kɔn ruac jɔɔk raam mi pay li̱w. Lazarus cɛ li̱w. Mëë cɛ li̱w ci Mɛthia jɛ lar i̱ Lazarus cɛ niɛn. Kɛn jiök ni jaak i̱ Lazarus cɛ jiɛɛn tämɛ yɛ wä ro̱l nhial. Cɛ jiök kɛ Lazarus cɛ niɛn. Raan mi yɛ niɛn kä kɔn ŋäc kɔn thiɛ gua̱a̱th la wëë thi̱n la ti niɛn gua̱a̱th yɛ niɛn thi̱n. Ɛ jɛ tɔ cɛ wä Lazarus cɛ niɛn. Tɛmɛ cɛ gɔaa ɣöö ka̱n tɛm wi̱ni mi kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia kulɛ wä ŋa̱th mi wä yɛn buɔ̱m Kuɔth mi wä yɛn ɛ nɛn ta̱a̱m bi Kuoth ɛ wä la̱t. Ɛ jɛn mëë cɛ ben ci Martha jiök ɛ ɣöö Kuäär, duŋ mi ti ŋuan ɛmɛ ci dämaar cɛ dee li̱w. Kä ŋa̱c jɛ bä mäni ɛn tämɛ bä mɛ ci thiec kä Kuoth ɛ bä derɛ la̱t bä derɛ ji̱ liŋ. Ɛ jɛn cu Yacua jɛ cu jiök i̱ dämuɔɔr bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tëk. Cu Martha cu lar ɛ gɔaa ɣöö yes, ŋa̱c jɛ puc ɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiec li̱th. Mi wä naar wä jiec li̱th kɛ cäŋ guutdä ɣɔaa. Alo ciɛ nɛn tämɛ ŋäc in tekɛ Martha, ɛ nyɛ ŋäc in tekɛ Peter, kä jɛn ŋäc ɛ tekɛ ji̱ ŋäthä diaal. Tuŋ dee kɔn cio̱kiɛn kulɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö raan mi cɛ li̱w. Thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n mi tekɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n mi tekɛ thi̱n. Amäni cäŋ dan kualɛ bä nyɔk kɛ jiec li̱th. Ɛ jɛn cäŋ in bɛ kulɛ tëk. Ɛ jɛn cäŋ in bɛ ŋɔak kulɛ ŋa̱c. Aŋuan ɛmɛ kɛn Mɛthia jiök ni jɛ ɛ dämuɔɔrä cɛ wä ro̱l nhial ɛn tämɛ cu lɛ wi̱i̱ ci Kuoth cɔɔl ɛn tämɛ ja ro̱l nhial kɛ ŋäc ŋa̱cä. Cɛ jiök ni ɛ dämuɔɔr bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tëk. Cɛ jiök ni jaak Lazarus cɛ niɛn. Ɛn ɛ bä wä ker. Ala ɣöö ram in bi na ben ker kɛ kɔr kä mi nyin na niɛn min kula lia̱a̱ ɛ Mɛthia. Cɛ cu jiök ɛ ram in bi na jiɛc ɔ kiɛ ram in bi na ben ker kɛ cäŋ guutdä ɣɔaa ɛ ɣän. Mi luni ɣöö mi cä lar i̱ ker raan in tämɛ di ker. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ cuɛ cu lat ɛ ɣöö nyuɔth ɛ gua̱a̱ny ca tɔ̱w thi̱n. Cuɛ ɣöö jiök ni jɛ Lazarus bi raar. Ala ɣöö kɛn ɛ wee gua̱a̱r di̱t ni jäk ni Lazarus ro̱o̱l nhial ɛ jɛ bä ben wä puɔ̱ny ɛ ci li̱wɛ. Kɛ ɣöö derɛ kulɛ bä raar ɛ kɔkä. Cɛ jiök ni Kuoth ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ji̱n la liŋ ɣä. Täämɛ mɛmɛ bä latdä jɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal in ba ruac ɛmɛ nɛn kɛ mäni nɛy diaal in ba ruac ɛmɛ wä liŋ tɔ. Ɛ jɛn ɛ ɣöö Kuoth i̱ tëëkɛ buɔ̱m la ram mi ci li̱w la ja nyɔk kɛ jiec li̱th. So ɛn ŋäc ɛmɛ ɛ jɛn ŋäc in ko̱k ko̱k in tekɛ ji̱ ŋäthä diaal ɛ ɣöö nɛy diaal in ci li̱w. Kä ŋäc i̱ wal kɛnɛ muun cikɛ li̱w ka rɛy tɔ̱ɔ̱r liɛpkɛ jiec nath li̱th. Mëëdan kä tuk cäkɛ ɣɔaa mëë cakɛ raan, raan cakɛ jɛ kɛ tur piɛny. Kä cieŋ ɛ dan ɛ ci raan ben duer tëë riet mi ci gua̱ndan ɛ lar jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciök kä 3. Kuɛ la bäth in 19. Cɛ wee bi mi̱eth bi jek ani mi ci leth nhiamdu gi̱th amäni mi wi̱i̱ wä loc muun kɛ ɣöö bi raar thi̱n ɛ ji̱n tuur piny kä bi loc ni ɛn tuur. Ɛ jɛn ɔ a lo̱o̱ Kuoth kä mi raan raar rɛy tuɔɔr. Cɛ jiɔk ɛ ji̱n bi mi̱eth bi ɛ wä jek amäni mi ci leth gi̱th amäni cäŋ naan in wi̱i̱ wä loc tuur kɛ ɣöö bi raar rɛy tuɔɔr. Cäŋ wi̱i̱ wä li̱w bi loc tuur. Ɛ jɛn ŋäc in lät gua̱ndan ɛ kɔn ɛ nɛmɛ. Ɛ jɛn ŋäc ɛ wal in kual ɛ lar i̱ ci gua̱a̱th ɛmɔ cɛ bi ben ni mi ci na kɔn kac raar. Ɛ nɛy diaal i̱ wä ŋäc ɛmɛ lat ɣöö naath i̱ cikɛ wä ro̱o̱l nhial i̱ kiɛ ka bar maacɛ. Ciɛ ŋäc mi bä kä Baibol. Ɛ ŋäc mi bä kä ram ɛnan in ca lar i̱ bi buɔ̱m, bi rɔɔdɛ ben kam nhial wi̱i̱ nɛɛni diaal. Bɛ nak kulɛ ben mɛt. Alɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɛ ɛ ŋi̱i̱c mi tuɔɔk kä Rom. Tuɔɔk kä Catholic ɛ ɣöö i̱ naath i̱ kan tëëk kä somewhere. Kä Baibol ca lar ɔ jɔɔc ɛ ɣöö naath cikɛ wä tuur. Kuoth ëë cak naath cɛ lar i̱ loc ni naath tuur. Promise ɛ ɣöö bɛ naath nyɔk kɛ jiec ɛ rɛy tuɔɔr. Ɛ jɛn ɔ. Mi ci wä kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t. Ciök kä 5. Ɣän ciök kä ti, riwdiɛn la gɔ̱a̱rä piny ni wän, duni ɣöö kän rɔ luäŋ a walɛ. Bia gɔ̱r ni kɛ piny kɛ ɣöö bikɛ lɛ wä nyɔk kɛ lɛk ni kiɛ bi video mɛ, bia lɛ wä nyɔk kɛ guuri kɛ ɣöö bi ciök kä ti bikɛ wä jek thi̱n. Kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök kä 5, ɛŋu mi ci Mɛthia jɛ lar ɛ ram in bi na jiec li̱th? Ɛŋu mi cɛ lat kɛ kui̱ jiec in nath li̱th? Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök kä 5 dee kɔn ɛ tuɔɔk kä bäth 25, ɛ wä kä 29. Kɛn tɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱ kɛ kɛn ya tëëk kɛn i̱ di pɛl pɛl kɛ ɣöö bakä bi nyuɔ̱th ram mi lot ni jɛ ɣöö go̱o̱ri ŋäc in la ŋäc Kuɔth ci ma ŋäc ran. Kɛ ɣöö ŋäc ran naŋ ana li̱th. Kä ŋäc gua̱ndan in te kä Baibol ɛ jɛn la guut in la tik mi do̱raar. Cɛ lar wanɛ mɛ ɛ puc ɛ puc. Ɛ lar ɛ jɛ yɛ. Gua̱a̱th ɛ bëë ni kä cɛ cop mi bi nɛy tin ci li̱w jɔw gatdä Kuɔth liŋ. Kä bi nɛy tin ca jɛ liŋ rɔ jiɛc li̱th. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ mɛ te gua̱a̱r in te nhial kɛ tëk puɔ̱nydɛ pua̱ny. Cuɛ gat ka̱m gua̱a̱th bä i̱ bɛ tekɛ tëk kärɔ̱. Cuɛ jɛ ka̱m lua̱ŋ i̱ bɛ naath luk kɛ ɣöö ɛ jɛn gat ran. Cuarɛ ga̱a̱c kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ bëëni mi bi nɛy diaal tin ca kuny jɔwdɛ liŋ kä bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Nɛy tin ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Kä kɛn tin ca jiäk la̱t bikɛ rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t. Ɛ jɛn. Ala Mɛthia mi la bo̱o̱thdan kä ŋi̱i̱cdan min ku kɔn ciök kɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Ruacdɛ jɛn ɛn ɣööŋɛ. Ruacdɛ jɛn ɛn ɣööŋɛ cɛ lat ɣöö gua̱ndan in tekɛ tëk kärɔadɛ. Ɛn i̱ cɛ ɣä ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bä naath ka̱m tëk. Cɛ ɣä ka̱m lua̱ŋ kɛ ɣöö bä naath jiɛc li̱th kɛ ɣöö dee Kuoth liak kɛ gatdɛ. Cɛ cu lat wanɛ mɛ ɣöö yɛn ci gua̱a̱th copä mi ba jɔw gatdä Kuɔth liŋ ɛ nɛy tin ci li̱w kä bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Ɛ puc mëë cɛ ciöt cɛ wee Lazarus bɛ raar. Lazarus mi ci li̱w i̱ bɛ raar. Cu Lazarus jɔwdɛ liŋ ɛ puc. Cu Lazarus bɛ raar rɛy kɔkä. Ɛn jɔw wee ca liŋ ɛ Lazarus. Ɛ jɛn jɔw ɛ lat ɛmɛ ɣöö bi gua̱a̱th benä mi bi nɛy diaal ca kuny bikɛ jɔwdɛ liŋ kä bikɛ rɔ cu jiɛc ɛ tëkɛ. Ŋäc ɛmɛ thilɛ mi bääl jɛ ɛ ŋäc mi ɣööŋ. Cɛ cu wee nɛy diaal tin ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiɛc. Ala ɣöö wäkɛ tëëkä mi do̱raar bikɛ rɔ cu jiɛc la bikɛ a do̱raar cikɛ bi li nyɔk kɛ lia̱a̱k. Kä nɛy ti ca ti jiäk la̱t bikɛ rɔ jiɛc ɛ puc ɛ bikɛ tëk duni ɣöö bakä wä thiec kɛ tëë ci kɛn kɛ la̱t ɛ jɛn kual wee ɛ bikɛ rɔ jiɛc luɔk in di̱i̱t ɔ. Mi luni ɣöö kɛ nɛy tin ci li̱w tin ba jek ɛ ben gatdä Kuɔth ɛ ci li̱w. Kɛ bun da̱a̱r rɛw nɛy ti ca ti jiäk la̱t kɛnɛ nɛy ti ca ti gɔw la̱t. Nɛy ti ca ti gɔw la̱t ba rɔ jiɛc ɛ wäkɛ tëëkɛ. Nɛy ti ca ti jiäk la̱t bikɛ rɔ jiɛc luɔk in di̱i̱t. Ala ɣöö bi kɔn wɛɛk kɛ wä nhiam. Gat ran cɛ ben i̱ Mɛthia cɛ ni ben. Kenɛ ni ben. Kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t ciök kä 13. Ciök kä 14 bäth 1 a wä kä bäth 3. Ciök ɛmɛ ɛ bäth mi ca nyuɔ̱n ɛ nɛy ni ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca liɛŋ caam ca liɛŋ kui̱c ɔ. Mɛn ɛ jɛ liŋ ɛ mäth ɛ. Cɛ lar inɛ a lockun ci diɛɛr. Ŋa̱thä Kuoth kä ŋa̱thä ɣä bä. Te rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ duël ti ŋuan. Mi ciɛ jɛn inɔ dee jɛ lar yɛn ɣöö wa̱a̱ kɛ ɣöö bä gua̱a̱th wä rialikä kɛ kui̱dun. Kä mi bä wä kä bä gua̱a̱th ɛmɔ wä rialikä kɛ kui̱dun. Ɣän bä lɛni luny jɔk kä bä yɛ ben ka̱n ala nɛɛkä. Kɛ ɣöö dee yɛn wä te gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n bä. La ruac jɛ nɛn. Mɛthia cieŋɛ danɛ lat ɛ ɣöö ni bä jiɛɛn bä wä ro̱o̱l nhial kɛ ruac in ca kulɛ lar ɛ ɣöö ci Dee-bid ɛ lar ɛ ci kuäär ni Kuoth ɛ lar ɛ bɛ ben nyuur tetdɛ cueec Kuɔth. Amäni mi wa jɛ wä ka̱m lua̱ŋ bɛ kulɛ wä ruacdi ji̱ tɛɛrɛ. Amäni wa jɛ wä ka̱m lua̱ŋ bɛ kulɛ bä ruacdi nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wä te ri cuëëc Kuɔth. But jaak tëë la ji̱ kɔaarɛ diɛɛr kɛn kɛ ɣöö mɛ wëë kɛ mɔ banɛ duɔth i̱ di̱i̱t i̱. Cɛ rɛ mi cɛ kɔn ba̱ny piny, cɛ rɛ mi ci kulɛ te ni ŋut i̱. Cuɛ kä kulɛ jiɔ a lo̱ckun ci diɛɛr, buɔ̱mɛ rɔɔdun, a lo̱ckun ci diɛɛr. Ŋa̱thɛ Kuoth kä yɛn bä, ŋa̱thɛ ɣä bä. Ɛn ca la̱r yɛ. Ɛ ɣöö rɛy cieŋ gua̱ndan tëëkɛ duël ti ŋuan, a lɛ ɣöö gua̱a̱th in bia wä cieŋ thi̱n jɛn gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n. Rɛy cieŋ gua̱ndan tëëkɛ duël ti ŋuan, a lɛ yɛn te yɛn kɛ duël. Te yɛn kɛ duël, ɛ mi thilɛ duël bä dee yɛ jiök buɔ̱mɛ wa̱a̱ kɛ mɛ. Ba yɛ wä lät kä duël. Mi wä ni ɣän ala wala ni duël ŋotdɛ bä luny jɔk. Mi wa̱a̱ wä luny jɔk bä yɛ bäŋ ka̱n ala nɛɛkä. Kɛ ɣöö bia ci wä te gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n. Alo bi naath ci wä te rɛy duëli te te rɛy cieŋ gua̱n tɔ. Bi naath ci wä cieŋ rɛy cieŋ gua̱n. But kenɛ ni luny jɔk kɛnɛ i̱ dee kuɛl promise ala jaak cikɛ li̱w kä ca kɛ kuny. Cikɛ li̱w kä ca kɛ kuny. Ken Mɛthia mëë cikɛ promise mi wa̱a̱ wä luny jɔk bä yɛ bäŋ ka̱n ala nɛɛkä. Kenɛ ni luny jɔk. Cieŋ bi luny kɛ jɛ jɔk. Ɛ jɛn cieŋ banɛ kulɛ ben thiec kä ruacɛ ci kulɛ promise duel i̱ tëëkɛ duel ti ca rialikä kɛ kui̱dun ka ni kä kɛn duel. Alo ɣän täämɛ mi ci raan ci li̱w canɛ bi yo̱ lar ɣöö cɛ wä ro̱l nhial i̱ cɛ wä ciëndɛ. Thilɛ ro̱l nhial mi cɛ wä thi̱n ca kuny. Li̱i̱pɛ ɣöö bɛ jɔw Mɛthia bä liŋ kɛ cieŋ wëë jɔɔc. Cieŋ wä Mɛthia wä ben ɛ jɛn cieŋ banɛ i̱ diaal ci li̱w ba kɛ kulɛ ben jiɛc li̱th. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋäci naan in cual kɛ kɔn thi̱n. Ɛ jɛn a ce̱tkɛ mi cä la̱r yɛ ɣöö te kɔn ɛ gua̱th a̱rɛ ti banɛ ruac thi̱n. Banɛ ruac kɛ kui̱ cieŋ gua̱ndan kɛ kui̱ duëli ti ca lat ti kä banɛ ruac bä kɛ jiec naath li̱th. Ɛ jɛn ala an tiec ti ca la̱r jaak ti kɛ kɛn tiec tëë ca la̱r Abraham bä. Kɛ ɣöö mi ci wä a kä Ibru, Ibru cio̱o̱k kä 11. Kuɛ la bäth in bädäkdiɛn. Ca wee kɛ ŋa̱th cu Abraham ruac Kuɔth liŋ mëë ca cɔl i̱ bɛ wä raar ciëëndɛ wëë gua̱a̱th mi ba ka̱m jɛ. Cuɛ jiɛɛn ɛ kui̱c ɛ gua̱a̱th in wëë thi̱n. Kɛ ŋa̱th cuɛ cieŋ rɛy rööl ëë ca lar i̱ ba ka̱m jɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt ce̱tkɛ juɔ̱r. Cieŋɛ ni rɛy kɛmɛni cɛ ni kɛ Isaac kɛnɛ Jacob tëë ci ben kɔɔr kä cu mëë ci Kuoth ɛ la̱r kɛ nyuak. Kä cu Abraham liep ni wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Kɛ ŋa̱th cu Abraham puɔ̱nydɛ lua̱ŋ jek in ɣöö bɛ gat dieth ɛ cäŋ ni mëë cɛ dɔ̱ŋ kä Thara ɛ rol. Kɛ ɣöö ŋääth jɛ ɛn ɣöö bi Kuoth min cɛ lat tit. Kɛ kui̱c ɛmɔ Abraham cä ni kɛ ram mi ci li̱w cua daap gaat ti ŋuan ti cä ni kɛ kuɛli nhial kɛnɛ liɛth thuɔk baar ti ca dee luäŋ ɛ kuën. Cu nɛy diaal ti ti li̱w rɛy ŋäthä ken kɛ mëë ca lar jek. Cukɛ kɛn ɛn anan kä cu lo̱ckiɛn tɛɛth kä cukɛ jɛ nyoth ɛ ɣöö kɛ rööl kä kɛ ja̱a̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛy ti ruac inɔ nyuɔ̱thkɛ jɛ ɛn ɣöö go̱rkɛ ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi la duundiɛn. Kä mi cikɛ ro̱l ɛ jiɛc kɛ thi̱n ca̱a̱r kä ce̱t cikɛ lo̱c jɔk. Kɛ duundɛ ɣöö go̱rkɛ ni ro̱l dɔ̱diɛn mi gɔ̱a̱n ni jɛn mi la cieŋ nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth puɔ̱c ɣöö cɔalkɛ jɛ i̱ Kuothdiɛn kɛ ɣöö cɛ wec rialikä kɛ kui̱diɛn. Ala ɛn gua̱a̱th ci kɔn ɛ kuɛnɛ ca la̱r kɔn kɛ kui̱ Abraham. Abraham cɛ li̱w. Di̱t yɛ wä jek kä Tuk Cäkä Ɣɔaa a ca kuny, kunyɛ gatdɛ ni Ishmael kɛnɛ gatdɛ ni Isaac. Ca kuny ɛn tämɛ kua kunyɛ di jɛn ɛ kɛ Hebron. A jɛn tɛɛr jalap ni jɛ mɔ kɛ ɣöö kɛn ni ɛ gua̱ndɔɔŋna kɛ Ishmael kä tɛɛr Jews ɛ kɛ ɣöö kɛn ni gua̱ndɔɔŋna kɛ Isaac. Ɛ jɛn ɔ Abraham cɛ li̱w ca kuny, cɛ ni kɛ David ëë ci li̱w kä ca kuny. Isaac bä cɛ lɛni bä li̱w bä kä ca kuny. Amäni Jacob kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛn kɛ nɛy tëë ci Kuoth kɛ promise tin ku kɔn kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ala tin diaal ɛ a lar ba jek ca kɛ la̱tkɛ. Ca wee wanɛ mɛ Abraham mɛ cieŋ rɛy kɛmɛni. Ci Kuoth ɛ jiök ɣöö cieŋni mun mɛ, mun mɛ bä ka̱m ji̱ mɔ gua̱a̱r dɔ̱ cop. Bä ka̱m ji̱ la duun mi mäni cäŋ kɛl. Ɛ tookɛ ni kiir Euphrates, ɛ wä ni kiir Egypt, kiir Egypt ɛ la Nile. Kam yiër da̱rɛ wä ti tëëk wi̱i̱ ti ŋuan. Te Israel thi̱n, te Lebanon thi̱n, te Syria thi̱n, te Iraq thi̱n, te wi̱i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kaŋ kam mɔ. Ɛmɛni Saudi Arabia. Tekɛ ɛn kam yiër da̱rɛ wä ti. Ɛn jɛn muni ci gua̱nan ɛ promise bɛ kam Abraham. Cɛ kulɛ jiök ji̱n ɛ werkɛ li̱pni mäni mi ci gua̱a̱th ben. Ɛn bä ta̱kɛ plan dɔ̱diɛn bä. Ta̱kɛ wec mi cä car kä cä täth. Wec ɛmɔ bä nööŋ ji̱ bä. A jɛn kual wee Abraham ɛ li̱i̱p ni wec mi ci Kuoth ɛ car kä cɛ täth. Kuay Abraham diaal tëë guɔ̱ɔ̱r kɛ Abraham rɛy ŋäthä. Cikɛ li̱w li̱i̱p kɛnɛ wec ɛ ci Kuoth ɛ car ɔ kä cɛ täth. Ca wä duŋ i̱ lɔcdiɛn thuɔ̱k ŋäthä ciɛ cikɛ jiɛɛn. Cikɛ dee ŋot kä Kɛnɛn dee kɛ loc ni kä wur gua̱a̱ bä gua̱ndɔɔŋniɛn thi̱n. Duŋni ɣöö ŋäth kɛnɛ ɣöö bi Kuoth ci cɛ lat i̱ bɛ kɛ thiäŋ mɔ gua̱a̱rdiɛn wä cop. Kuɛ la ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ni jɛn rialikä ɣöö kɛn cakɛ bi rialikä ɛ ci kɔn diaal te thi̱n. Ɛ jɛn kualɛ go̱rɔ ba thuk kuäärä Kuɔth kɔn wä lat. Kɛ ɣöö nɛy ti mi wä rɛy wec ɛmɔ Cɛ bia Abraham kä ruaadɛ. Mäni döör diaal dee ca lar ba poth kɛɛl kɛ Abraham ɛ ci ŋa̱th. Ɛ jɛn kualɛ la ni thuk kuäärä Kuɔth ti̱ti̱ walɛ di. Latkɛ kä kɔn kɛ ɣöö dee kɔn wä rɛy wec ɛmɔ kɛɛl kɛ Abraham mi wä cäŋ ɛmɔ mi wëë wä cop. Ɛ jɛn. Kä Ibru, ciök kä 13 bäth 14. Ca wä kɛ ɣöö ɛn wanɛ mɛ thilɛ kɔn wec mi bi te thi̱n ni ciaŋ. Go̱r nɛ ni wec in bi ben. Wec in bi ben ɛ wec in liep Abraham ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɛn thok Nuɛɛri nɛmɛ very clear. Mi ca ji̱ jiök i̱ ŋu lɛɛl in wanɛ mɔ mi ci wee tëëkɛ ram mi liepä. Ɛ jɔɔc ɛ ɣöö ɛ ci bi jiɛɛn ji̱n bi kulɛ wä wi̱i̱ go̱r ɛ ram ɔ bi ben ni jɛn. Ji̱n ci bi jiɛɛn ɛ gua̱a̱mɛ ba bi ben ni jɛn ɛ ram ɔ gua̱a̱ ti̱i̱thi̱n. Ɛ jɛn ca lar ɔ Abraham liepɛ ni wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ täth. Ala ɣöö Abraham thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n. Tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca kuny jɛn rɛy kɔ̱kä. Ci puɔ̱nydɛ cɛ nuɔɔr duundɛ ɣöö Kuoth ila moc juaac kɛ puɔ̱ny. Bɛ moc kɛ puɔ̱ny kɛ cäŋ wëë naath wä jiɛc li̱th nɛy tin ci li̱w. Ɛn jɛn. So ruac ila lat kɛ mɛ i̱ ci raan wä tetdɛ cuëëc Abraham ɛ. Kɛnɛ ni ben ɛ ɣöö bi na nyuur tetdɛ cuëëc Abraham bɛ kulɛ ben tuɔɔk kɛ cäŋ ɛnan in ci Kuoth kulɛ ben kɛ wec kä ca Abraham kulɛ la̱th rɛy wec. Ɛ jɛn gua̱a̱th bɛ kulɛ ben tuɔɔk. Täämɛ bä kɔn i̱ diaal i̱ ŋa̱th ca kɔn cu jiök i̱ thilɛ kɔn wec mi bi te thi̱n i̱ ciaŋ. Go̱r ni ni wec i̱ ca lar rɔ bi ben. Ɛ lo̱ wec bi ben ni jɛn. Bi kɔn wä kɛ wä thi̱n bä, bi kɔn wä liŋ bä. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ cäŋ ɛnan bi ben kɛ Mɛthia. Cäŋ ɛnan ba jiɛc ni naath. Tëëkɛ ruac mi ca lat kä Thɛthalonika. Thɛthalonika ɛ nhiam. Ciök kä 4, bäth 13 ɛ wä kä 17. Kɛ ɣöö kɔn guur kɔn i̱ ciök ji̱ ŋäth ɛ tëë wal. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋa̱th in thuɔ̱k. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ca ba̱ny piny ca na naŋ raar thi̱n ɛ ji̱ Ro̱o̱m. Duɔ̱ɔ̱p in lat Baibol ɛ. Ca duɔ̱ɔ̱p lat kɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w. Ca wee cakɛ jɛ go̱r dämaari ɛn ɣöö bia ŋɔak kui̱c kɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w. Kɛ ɣöö ci lo̱ckun bi jiääk ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in thil ŋa̱th. Kɛ ɣöö mi ŋa̱th ni jɛ ɛn ɣöö ci Yacua li̱w kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiec. Ce̱tkɛ inɔ bä bi Kuoth nɛy tin ci li̱w jiɛc kɛ Yacua kɛɛl. Kɛ ɣöö la̱rkɛ yɛn ɛmɛ kɛ ruac Kua̱r ni Yacua. Ɛn ɣöö kɔn nɛy tin tëk tin ca ba̱ny piny amäni cäŋ ben ɛ Kua̱r. Canɛ nɛy tin ci li̱w bi leny. Kä bi Kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rual läärä, kɛ jɔw ciötdä jääkä nhial in di̱i̱t, kɛnɛ jɔw kaaŋä Kuɔth. Kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy Mɛthia rɔ jiɛc kɛ nhiam. Inɔ ba kɔn tin tëk tin ca ba̱ny piny cu kap nhial kɛ rɛy pua̱a̱ri kɛɛl kɛ nɛy tin ci li̱w. Banɛ wä rom kɛ Kuäär ɛ jɔm. Kä inɔ banɛ yot ɛ kɛɛl kɛ Kuäär ni Yacua amäni cäŋ kɛl. Ala ruac ɛmɛ bä, luɔc kɛ jɛ cam. Ɛn nɛy tin kɔn ce̱t ɛmɛ a lar ila kɛn a loc ni dɔɔrä kɛ kui̱ däkädiɛn kɛ rɔ. Ruac ɛmɛ ca lat wänɛ mɛ ɛ ruac mi ɣööŋ. Ca ji̱ ŋäthä ca kɛ gɔ̱r warɛgak ca kɛ jiök ci ni ɛ go̱rɛ ɣöö bia ŋuak bia kɛ kui̱c kɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w. Alo mi ci raandan ni cɛ li̱w cɛ gɔaa ɣöö bia ŋuak kui̱c kä ɣöö ɛŋu ci tuɔɔk kä jɛ mɛ kiɛ bɛ guut i̱ di̱n duɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ nɛy diaal ruac ti̱i̱ ɣöö i̱ raan mi ɛ li̱w ɛ ro̱o̱l nhial täämɛ ŋi̱c kɛnɛ kɛ kui̱ ram mi ci li̱w. Ɛ täämɛ dämanan cɛ ruac kulɛ jakä clear cɛ wee kɔn min bä la̱r jɛ jɛnɛ. Mi ŋäth yɛn ɛ ci Yacua li̱w kä ca kuny kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Inɔ bä bi Kuoth nɛy tin ci li̱w rɛy ŋäthä rɛy Mɛthia bɛ kɛ jiɛc li̱th. So mi luni ɣöö yɛn cuarɛ diɛɛr na thiäŋ cikɛ li̱w bikɛ rɔ jiɛc li̱th. Ɛ jɛn cuɔmɛ la ka̱m kɛ naath mëëdan. La cuɔm kɛ ni ji̱ ɣöö raandan ɛmɛ mɛ ci li̱w raan ŋäthä nɛmɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th ɛ nyɔk. Ca cuɔm kɛ ni ji̱ in tämɛ mɛ cɛ li̱w ɛ cɛ wä ro̱o̱l nhial kiɛ cɛ wä somewhere. No. La jiök kɛ ni ji̱ jɛn ɛ bɛ rɔ jiɛc li̱th kɛ cäŋ guut ɛ wa gua̱a̱th ɛ wa ji̱ cuŋni wa kɛ wä jiɛc li̱th. Ɛ jɛn. So wanɛ mɛ ci dämanan cɛ kɔn jiök cäŋ ba jiɛc ni na li̱th ɛ cäŋ bi ben kɛ Kuäär. Cäŋ bi ben kɛ Kuäär kɛ rual. Rual läärä mi di̱i̱t mi tekɛ jääk Kuɔth mi Kuoth kaaŋ. Bi nɛy tin ci li̱w rɛy Kua̱r ba rɔɔdiɛn jiɛc kɛ nhiam. A kɔn nɛy dee ba jek tëëk kɛ tɔ canɛ nɛy tëë ci li̱w bi leny. Kɛ jek nath kɛ Kuäär. Canɛ kɛ bi leny ala bi kɔn wä jek ni kɔn kɛ Kuäär. Kɛn nɛ kɛn bi kɔn ben ni kɛ raar tɔ. An täämɛ ruac ɛmɛ guacɛ kɛ ruac ɛ lat kɛ mɛ i̱ raan mi cɛ li̱w yɛ wä ro̱o̱l nhial mi luni wä mi yɛ wä ro̱o̱l nhial luni wä cikɛ wä jek kɛn ɛ Kuäär. An täämɛ dee ŋu kulɛ bä nyɔk ɛ lat di cäŋ ɛ wä Kuäär ɛ ben ɛ bi na wä jek ɛ Kuäär ɛ nyɔk kä ka ro̱o̱l nhial. Nyoth jɛ ɛ ŋäc ɛmɔ ɛ ŋäc mi wä ji̱ kɛ däkä ɛ ŋäc in ci ji̱ kɛ bath. Ŋäc ɛ jäl kɛ jaak nɛy tin thuɔɔk tëë ci Kuoth rɔɔdɛ nyoth rɛy länikiɛn diaal. Ɛ ɣöö nɛy tin ci li̱w thilɛ gua̱a̱c kɛ wä thi̱n liɛpkɛ ni jiec nath li̱th. Kɛ nɛy tin la ji̱ cuŋni liɛpkɛ ni jiec nath li̱th. Mäni nɛy tin la ji̱ dueeri liɛpkɛ ni jiec nath li̱th. Thilɛ ram mi ji̱ wä baar maac kä thilɛ ram mi wä tëëk mi do̱raar. Ɛ jɛ ŋäc ëë walɛ nɛmɛ mi kualɛ lat i̱ bi na kɔn kac raar thi̱n. Täämɛ jɛn cia liŋ ɛ ɣöö kuäär mi wee ben kɛ rual ɛ cieŋ ɛ bä kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn cäŋ in bi naath bikɛ rɔ jiɛc li̱th. Nɛy ti ba rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ nɛy tin ci li̱w rɛy kua lɔ lot kɛ ni ɣöö kɛ ji̱ cuŋni. Mi naan kuäär cɛ kɔn jiök i̱di. Cɛ wee i̱ bi gua̱a̱th ben mi bi nɛy tin ci li̱w jɔwdɛ liŋ. Nɛy ti ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiɛc ji̱ kä tëkɛ. Kä nɛy ti ca ti jiäk la̱t i̱ bikɛ rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t. So cäŋ in bä kɛ kuäär nɛy tin ba rɔ jiɛc li̱th. Kɛ nɛy ti ca ti gɔw la̱t. Nɛy ti ca ti jiäk la̱t ca rɔ bi jiɛc. Nɛmɛ ɛ jɛn tuk jiɛc in nath li̱th. Ba tëëk ruac kɛl wanɛ mɛ mi ca liɛŋ kɛ naath. Especially nɛy ti lat kɛ jɛ i̱ bi naath wä ruëc ro̱o̱l nhial kɛ run i̱ ba dhɔr kɛl. Ruac i̱ ca liŋ ɛŋu jɛn ɛn. Ca kɔn jiök i̱ kuäär i̱ bɛ ben, bɛ ben piny nhial. Ala ɣöö kuäär bɛ jiɛɛn gua̱a̱th i̱ tëë thi̱n täämɛ la kɔn ɛ pal i̱ gua̱a̱r ɛmɔ te nhial. Ɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ cieŋ ro̱o̱l nhial jɛn ɛ gua̱a̱th mi nan jaani kä nhial in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛn wi̱n mi bɛ jiɛɛn thi̱n mi cɛ kulɛ ben ɛ cɛ cop rɛy pua̱a̱ri. Cäŋ bi luny kɛ jɛ jɔk bɛ kulɛ cop rɛy pua̱a̱ri kä Kuɔth kä Ka̱a̱ŋ. Ɛ jaak nhial ɔ. A jɛn cäŋ in da̱a̱n bi nɛy ti ci li̱w bikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn kulɛ jiɛc kä ba nɛy tin tëk tin ca ti gɔw la̱t. Ba kä cu loc banɛ cu rum kɛ kuäär rɛy jɔam. Täämɛ bok ɛmɛ cɛ lar i̱ banɛ cu rum kɛ kuäär rɛy jɔam i̱ banɛ yot te kɛɛl kɛ kuäär amäni cäŋ kɛl. Dee thiec kula ɣöö kɔn banɛ yot te kɛɛl kɛ kuäär rɛy jɔam in wanɛ mɔ. Kiɛ banɛ rɔ kulɛ ri̱t kɛ jɛ kɛɛl loc kɔn ro̱o̱l nhial in kuël ɛ ben thi̱n. Kiɛ bi kulɛ lunyni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn bok ɛmɛ kɛn ɛ lɛ cuɔp in question ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ question mi go̱o̱r ɣöö bi answer ɛ bä bi ɛ lɛ wä go̱o̱r kä gua̱nh tin kɔ̱ŋ ti ruac Bible thi̱n kä ɣöö bi naath wä rum kɛ kuäär rɛy jɔam. Gua̱nh tin kɔ̱ŋ ti lat Bible ɣöö mi wa naath wä jiɛc li̱th bi naath wä ni. Ɛ jɛn täämɛ ca lar ɣöö banɛ cu rum kɛ kuäär rɛy jɔam. Canɛ bi lɛ nyɔk kɛ däk piny kɛ jɛ. Ku wä ni kɔn gua̱a̱th ɛ bëë thi̱n ɔ kiɛ ku lunyni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ duth kä ɣöö banɛ yot ɛ kɛɛl kɛ kuäär a thil pek. Ɛ jɛn cäŋ bi jiäk kɛ kɔn kɛ kuäär ɛnɔ. Ram mi jiök ji̱n tɛmɛ ram mi ci li̱w yɛ wä ro̱o̱l nhial yɛ jiäk kɛ kuäär ka̱y. Ɛn täämɛ nɛy diaal yi li̱w liɛc kɛ liɛp ni jiɛc li̱th ɛmɛ ca lat. Kä nɛy diaal i̱ tëk bä ti la̱tkɛ ti gɔw bä liɛc kɛ ni ɛn jɔc kuäär. Cäŋ ɛ jɔc kɛ kuäär ɛ jɛn cäŋ ɛ bi kɔn wä rum kɛ kuäär rɛy jɔam. A lo̱ kuäär bɛ täŋ piny. Kuäär bɛ täŋ piny cieŋ mi la raan ɛ täŋ piny ni gua̱a̱ bëë thi̱n ɛ yɛ mi bä guurun kä cia tim gua̱a̱ cɛ wä ja̱l thi̱n ɛ kiɛ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n ɔ. Cäŋ cɛ cop a thok cieŋdun. Ba yɛ la lɛ ri gaat jiac rɔ̱dun ci guurun ben. La yɛ rɔ a puur kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɔŋ yɛn. Mi cia kuɔ jiäk kɛ jɛ bia rɔ kulɛ ri̱t loc yɛn gua̱a̱th ɛ bëë thi̱n ɔ. Kiɛ bia rɔ kulɛ ri̱t luny yɛn gua̱a̱th bä yɛn thi̱n ɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ ta̱a̱ nyuɔth ɛ wanɛ mɛ mi go̱o̱rkɛ ɣöö bi kɔn rɛydɛ kulɛ guic. Kɔn a mɛn ɛ ruac kä mi ca lar kä Isaiah cio̱kä 66 kɛ jiɛc nath li̱th. Kɛ ɣöö ruac gua̱a̱ndan a jälɛ ni kɛɛl kä kɛ kɛn tin ca lar i̱ ca kɛ tëëk kä nɛy ti pɛl pɛɛl. Kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ bä nyuɔ̱th ruɔri mi cup kä lɔɔcdun ti̱ti̱. A jɛn ɣöö te gua̱nan kɛ plan kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut. Kä nɛy ni ba rɔ rialikä kɛ nɛy ni ŋääth jɛ ti ca lat ti bikɛ ben ɛ la gua̱a̱thdiɛn. Nɛy ti ca cieŋ kiɛ rialikä kä cikɛ rɔ commit kɛ ɣöö bikɛ Kuoth lätikä. Ce̱tkɛ nɛy tëë kɔn tëë ci tëkdiɛn thok Kuoth cukɛ Kuoth lätikä. Kɛ ɣöö ŋääth kɛnɛ ɣöö bi ti̱ti̱ bikɛ ben ɛ la gua̱a̱thdiɛn. Isaiah cio̱kä 66. Bäth 19 a wäkä bäth 21. Laarɛ jɛnɛ. Kä bi nɛɛku tin ci li̱w rɔ nyɔk kɛ tëk. Bi pua̱nykiɛn rɔ jiɛc li̱th. Yɛn nɛy tin cieŋ rɛy tuɔɔr. Jiacɛ rɔ kä kɛtdɛ diit tɛthä lɔaac. Ce̱tkɛ mi la thiec juaac ɛ këër wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Inɔ bi Kuoth Nhial nɛy tin ci li̱w jiɛc muun. Bia nɛɛkä bia wiaa duelikun. Ga̱a̱kɛ thiekni dueli. Tɔ̱ wä rɔ kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Amäni mi ci ŋɛɛnydɛ cɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ Kuoth Nhial bëë raar gua̱a̱th ciɛŋädɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ben duec. Kɛ kui̱ dueerikiɛn. Bi mun riɛm in ca wä thi̱n lat cɛ nɛy tin ca näk thi̱n bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Nɛmɛ ɛ ruac mi ɣööŋ. Ɛ ruac mi ɣööŋ. Mi go̱o̱ri ɣöö bi thiecni gua̱nan kɛ ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ cuɔ̱p lɔaac kä kɛn ti̱ti̱. Isaiah cɛ ruac lat ɣöö bi nɛɛku tin ci li̱w bikɛ rɔ nyɔk kɛ tëk. Ruac ci gua̱nan ɛ lat kɛ thok Isaiah. Ɛ jɛn ni nɛɛku la ji̱ cuŋni bikɛ rɔ nyɔk kɛ tëk bi pua̱nykiɛn rɔ jiɛc li̱th. A cuɛ cu di̱l ɛ laar ɛ jɛn ni yɛn nɛy tin cieŋ rɛy tuɔɔr jiacɛ rɔ kä kɛtdɛ diit tɛthä lɔaac. Yɛn nɛy tin cieŋ rɛy tuɔɔr la riet ëë ca lar ɛ bi loc ni tuur ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ. Tämɛ Isaiah lat ni ɣöö kɛn nɛy dee ba diit kɛ tɔ puɔ̱ny kɛ Kuoth kɛ cieŋ bä kɛ jɛ cieŋ bɛ ben duec ni ji̱ nyuɔɔn mɔ. Cieŋ kä rɛy tuɔɔr wen. Ala wä cikɛ te ro̱o̱l nhial, duŋ tekɛ ro̱o̱l nhial ca dee lɛ wä gat ran bi ben yɛn kɛ ja̱a̱ŋ nhial diaal. Dee wä bi ben yɛn kɛ ciɛ man kɔn diaal ɛ li̱w rin te ro̱o̱l nhial. Ŋäc jɛ mɛmɛ la do̱o̱ naath ro̱o̱l nhial, jɛ ŋäc jɛ wä cikɛ däkä kɛɛliw. Ɛ ŋäc mi go̱o̱rɛ ɣöö bi gua̱n a läŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ ka̱m raar thi̱n kɛ ɣöö ciɛ kɛl ci gua̱ŋɔ. Rɛy ŋäc jɛ min te ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal thi̱n. Ŋäc jɛ te ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal thi̱n wä cikɛ däkä. Täämɛ ja̱a̱n thi̱n kä Islamic wä luk ni jɛn i̱ bi wä ro̱o̱l nhial i̱ ti kɛ män 7 ri liɛp kɛ ji̱. Kac in bo̱r. Tin ca lat ɛ göök gua̱nan tin thuɔ̱k kɛ kɛn iliŋ yɛn ŋäti. Kuoth ɛ cak naath kɛ tur piny ɛ jɛ lat ɣöö nɛɛku tin ci li̱w ɛ ba rɔ̱ɔ̱diɛn nyɔk ɛ jiɛc li̱th. Kɛ nɛy ti cieŋ ni rɛy tuɔɔr bikɛ rɔ jiɛc. Kuoth i̱ ta̱a̱m bɛ keri kɛ bɛ kɛ keri ce̱tkɛ mi la thiec la juaac ɛ keri. Mi ci wee guic i̱ juaac la ka keri di. Kɛ mey juaac ti kɔn diaal mi ca kɛ waŋ ɛ a ɣɔw cuath ɛn ɛ col ɛ cuc. Biɛ nɛn ɛ piny cɛ path ɛ tec. Ciɛ dee mɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ juaac ti ci kɔn tɛ̱̈ɛ̱̈ wanɛ mɛ. Kä kɛ gua̱a̱th in ci nhial cɛ diam in cɛ pi̱w cikɛ wä piny. Bi juaac bɛ raar. Bikɛ bɛ raar nikɛ ji̱th ti tɔ̱ɔ̱c. Bikɛ yo̱o̱ pi̱i̱th. Ɛ ram mi pi̱i̱th kɛ mi ti ji̱th tiɛn kɛ käm kɛ raar. Ɛŋa? Raan kä kɔn. Ɛ kumɛ. Kɛ lät Kuɔth ti ga̱a̱c kɛ naath. Bɛ waŋ mi ca ŋäc mi te piny wanɛ mɔ. Bɛ wä rial lä kä mäni ɣöö bɛ wä teth, bɛ wä teth, bɛ tiecni raar, bɛ mucni kɛ to̱ŋ. Ɛ mi ga̱a̱c naath. Thilɛ ram mi dee jol waŋdɛ wä pur nɛnɛ, bɛ wä yuɔn ni raar wee ti̱c kä moc jɛ kɛ ji̱th, bɛ mucni kɛ taŋ ba mi di̱i̱t. Ɛ bɛ cɛ ni kɛ puɔ̱ny man ni ku waŋ ɛmɔ lɛ ben thi̱n. Thilɛ ram mi dee ɛ la̱t. Ɛ la̱t mi ga̱a̱c naath kɛnɛ mɔ la̱t Kuɔth. A jɛn kua Isaiah lɛ wee Kuoth bä jɛn ta̱a̱m bɛ ker nɛy diaal in te muun. Nɛy tin te muun kɛn diaal bi Kuoth kɛ ker ci ni kɛ ta̱a̱ la ker ɛ juaac. Thilɛ ram mi bi ruëëc. Ram mi ci ti gɔw la̱t ba jiɛc wëë tëëkɛ. Ram mi ci ti jiäk la̱t ba jiɛc wëë gua̱a̱th luɔk in di̱i̱t ba ji̱ kɛ yuɔr bar mac. Ɛ jɛn cia liŋɔ. Ɛ ɣöö cieŋ bä kɛ kuäär, ɛ jɛn cieŋ i̱ ker kɛ naath. Kä ka̱m kɛ naath raar rɛy tuɔɔr. Tëë riet i̱ ca lar gua̱a̱th ɛmɛ. Ca wee ba jɛ lar i̱ bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun. Mi na̱a̱ŋ i̱ kɔn ɛ kuɛn ɛ wec Mɛthia jɛ lar ɛ ɣöö te rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ duël ti ŋuan. Kɛ kɛn duël ɛ lat kɛ ti bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun. Kɛn ɛ rɛy cieŋ gua̱a̱r in latkɛ ɛ nyin Jerusalem cieŋ nhial. Wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth in kual ɛ lar i̱ liep Abraham ni wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Abraham cɛ li̱w ca kony, David cɛ li̱w ca kony, Isaac, Jacob, göök diaal. Kɛn nɛy diaal tëë ŋa̱ckɛ kɛ ŋa̱thdiɛn, cikɛ li̱w kä ca kɛ kony kɛn rɛy tuɔɔr. Kɛ kɛn lat kɛ ti ɛ ruac gua̱a̱r nan bikɛ rɔ jiɛc kä tekɛ. Ɛ jiök Kuoth kɛ bia nɛɛkä, bia wiaa duëlikun. Wiaa duëlikun kä yɛn ɛ tɔ̱ wä rɔ ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Amäni mi ci ŋɛɛnydä mi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ cɛ thɔk. Gua̱a̱th mi tɔt, ɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ni̱n ti̱i̱ŋ gua̱a̱th tɔt ɛ lar kä mɔ. Ɛ mi bi kɔn ɛ wä nyɔk kɛ guec bä. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt mi dee a 1 day, dee a 1 year, kiɛ 1 month, kiɛ 1000 years. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ni̱n di. Canɛ bi conclude ni jɛ ɛn i̱ diɛ ɛn dɔ̱ŋ dara mi ni̱n da̱ŋ 5 kiɛ ŋu. No. Banɛ wä kä Bible banɛ lɛ wä guic bä ɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ɛn ŋɛɛny ɛ lat kɛ mɔ ŋɛɛny mi lɛl ŋu. Ɛ jɛn. So gua̱a̱th ɛmɛ ci ri mɛ canɛ liŋɔ. Ɛ ɣöö cäŋ dan ɛ bä kɛ Mɛthia. Ɛ jɛn cäŋ wä kɛ naath rɛy duëli tin ci Kuoth kɛ car kä cɛ tɛth. Kɛ ɣöö bi ram kɛl ji̱ jiök cäŋ wa na wä jiɛc li̱thä ba naŋ ina kä Jerusalem ɛmɛ mɛ rɛ thi̱n ɛn täämɛ. Thilɛ tëë ti ci Kuoth kɛ lar i̱ ba na yɛ naŋ thi̱n. Ti Jerusalem ti ba kɛ wä jek ni kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Ɛn ɛmɛ group kɛl mi ci confuse jälɛ kɛ jal mɔ. Kɛ group ɛ lat ɣöö bi na wä ro̱o̱l nhialɛ bi na wä tek runi ba dhɔr kɛl jälɛ kɛ jal mɔ bä. Ɛ mi go̱o̱r ɣöö ba ri̱c bä. A jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱r ɣöö banɛ Bible kuɛn banɛ jakä nyuuth kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn. Ɛn bok ɛmɛ nyuuth kɔn ɣöö cäŋ jiac kɛ na li̱th jiac kɛ na rɛy tuɔɔr. Kɛ nɛy ti la ji̱ cuŋni jiac kɛ rɛy tuɔɔr kä bikɛ cu wä jiök ni kɛ bia wiaa duëlikun. Alɛ ɣöö wä naath ŋuan ɛmɔ bi jaak nhial ba na wä nyuɔ̱th duël. Kɛ ɣöö ɛn duël in ca la̱t ci bi riŋ ni ji̱n ja̱cdɛ duël yɛ wä riŋ thi̱n i̱ yur. Ba ji̱ jiök i̱ duël in bi cieŋ thi̱n for eternity jɛn ɛn ŋak bɛ cieŋ kä duwanɛ mɛ bi ŋak cieŋ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ɔ a jɛn ta̱a̱ ba orientation la̱t ɛn gua̱a̱th ɛ kuan a lɛ nyuɔ̱th kä ruumnikiɛn ɔ. A jɛn gua̱a̱th ɛ la̱t kɛ mɛ ɣöö i̱ ŋɛɛny Kuɔth i̱ wëëk ɛmɛ lät rɔɔdɛ. Ŋɛɛny Kuɔth i̱ jɛ kɔn thɔk. Ɛ gua̱a̱th mi tɔɔt wä naar tɔ̱ wɛ cɛ rɛ mi la yɛ raan jiök ɛ cuni bɛ li̱m ni wanɛ mɛ nɛ mɛ ni a wanɛ mɛ kuanɛ lɛl. A jɛn kualɛ bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun tɔ̱ rɔ ɛ gua̱a̱th mi tɔɔt ɛ mi a wanɛ mɛ kuanɛ lät kä ji̱ nyuɔɔnɛ ti ya riɛm wuɔth piny ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn. So ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th mi bi na wä rɛy duëlikiɛn. Wä ta̱a̱rä tɔ̱ kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Amäni mi ci ŋɛɛny no̱o̱ŋ gua̱ndanɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ ŋɛɛny nuŋ gua̱nan ɛmɔ ɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn focus thi̱n ɔ. Mi ci kɔn wä kä Nyuuth. Ɛ Nyuuth cio̱kä 16. Kɛ dee kɔn kuɛn Nyuuth cio̱kä 15 bɛth in 1iɛn. Cɛ lar ɛnɛ. Cua nyuuthädiɛn mi di̱i̱t mi gääy naath nɛn nhial. Tëëkɛ ja̱a̱k nhial da̱ŋ bärɔw kɛ rik da̱ŋ bärɔw ti la rik tin jɔak. Kä bi waŋ lɔaac Kuɔth bɛ yo̱o̱ thuuk kɛ kɛ. Riet ɛmɛ riet ɛ bumbum. Ja̱a̱k nhial da̱ŋ bärɔw ti ba rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak ba kä nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi waŋ lɔaac Kuɔth bɛ yo̱o̱ thuuk kɛ kɛ. Mi naan ca wee bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun ta̱a̱ wä rɔ ɛ gua̱a̱th mi tɔɔt amäni mi ci ŋɛ̈ɛ̈nydɛ cɛ thuuk. Kiɛ amäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw cikɛ thɔ̱k. Ala ɣöö nɛ naŋ kɛ naath ni naŋ kɛ naath ɛ thilɛ rik ti ci ben i̱ wen. Ma naŋ kɛ naath ɛ rik da̱ŋ bärɔw thilɛ rik ti ci ben thi̱n i̱ wen. Kä ɛnɔ wä naath jɛ kɛ kuäärä, kuäär bɛ ben kɛ riɛk ŋa̱a̱diɛn. Ɛ riɛk nämbär i̱di rɛy rik ni da̱ŋ bärɔw. Kɛ ɣöö riɛk nhiam bɛ na käp kɛ jiööri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy ni pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛn tämɛ. Riɛk rɛwdɛ kɛnɛ riɛk diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba pi̱w ba kɛ loc ni riɛm pi̱w bäp di̱i̱ni kɛnɛ pi̱i̱ loli pi̱i̱ni. Kä ba kɛ jakä kɛckɛ ba nɛy di ŋuan näk ɛ kɛc pi̱i̱ni. Riɛk ŋuandiɛn bi cäŋ bɛ leth bɛ na näk kɛ leth mi di̱i̱t. Riɛk in dhiecdiɛn ba na cam ɛ kɔr yɔamni. Nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ nɛy tin thil biɛl tha̱a̱ny ɛ Kuɔth nhiam ka̱a̱ndiɛn. Riɛk in bä kɛliɛn ɛ ko̱r in ba Israel mak ɛ UN kiɛ ɛ do̱r wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ jɛn ko̱r ɛ lat kɛ bi Mɛthia bä rɛydɛ. Kä in ben Mɛthia nɔmɔ in jɛ lat kɛ mɔ in bi kɔn wä rom kɛ kuäär ɛ jɔm. Mi luni ɣöö bi yio̱w dɔ̱ŋ ni riɛk in bärɔwdiɛn. Kɛ ɣöö mi ci wä kä Nyuuth cio̱k 16 kä bäth 12. Cɛ wee cu jääk nhial in bäkɛliɛn min te rɛy thaak dɔ̱wɔc kiɛ riup rɛy tith in di̱i̱t. Kä cuɛ do̱n kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ kui̱ kua̱ri tin bëë kä käny ca̱ŋ. Cua yiëë da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk ti ce̱tkɛ guëëk nɛɛn bäkɛ raar thok nya̱a̱ŋ in di̱i̱t kɛnɛ thok lɛ̈ɛ̈r kɛ thok gök ɛmɔ gua̱n kacä. Kɛn yiëë ti jiäk ti lat kɛ nyuuthni ti ga̱ykɛ naath kä räth kɛ näk kä kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bakɛ dol kɛ kui̱ köör kɛ cäŋ Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal in di̱i̱t. Nɛnɛ ɣän ba ce̱tkɛ kuëël. Path a kɛ ram mi te ji̱n ɛ mi yo̱o̱ bi̱i̱dɛ kɛ ɣöö cɛ bi ja̱l Juda a bi puɔ̱c kɛ naath. Cukɛ rɔ dol gua̱a̱th mi cua la Armagedɔn kɛ thok Ibru. Ala gua̱a̱th in bi kuääran ben ce̱tkɛ kuëël thi̱n. Ɛ gua̱a̱th in ruɔl kɛ yiey da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Ɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ köör. Ala mi ken ɛ cop lɔɔcdu bä kɔn nyɔk kɛ rep. Kä Nyuuth cio̱kä 19, bäth in 11 ɛ wä kä bäth 21 cɛ lat inɛ. Kä ɛnɔ cua nhial nɛn cɛ rɔɔdɛ lɛp. Kä nɛnɛ tëëkɛ jiök ti rɔ̱k mi bo̱r kä ram mi kɔt jɔkdɛ cɔalɛ ram mi gɔaa kä thuɔ̱k jɛ la lukä kä tɛɛrɛ ko̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ nyin kɛ kɛ bul maac. Te wi̱cdɛ kɛ kuɔ̱m ni kuäärä ti ŋuan. Kä tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r jɛ mi thilɛ ram mi ŋäcɛ ɛn i̱ jɛn kärɔa. Ca jɛ rony kɛ bi̱i̱ mi ca cuath rɛy riɛm kä cual kɛ ciötdɛ bɔ i̱ ruac Kuɔth. Cu riɛm nhiali ca rɔ rony kɛ bi̱i̱ ni path pua̱a̱th ti bo̱o̱r ti gɔw kɛ jiök ti rɔ̱k ti bo̱o̱r jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä bä thɛp mi moth moth raar thokdɛ mi bɛ näk ni döör kä bɛ kɛ ruac kɛ kɛɛt yiëëthä. Bɛ kɔaŋ nhiac raar gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal kɛ ŋɛ̈ny waŋ luaac Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r puɔ̱ny bieyda kɛnɛ ɣämdɛ kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. A jɛn cäŋ in bä kɛ Mɛthia. Cäŋ dan in banɛ wä rum kɛ jɛ rɛy pua̱a̱ri. Täämɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛn ben ɛmɛ bi ben jɛ mɔ bɛ ben kɛ rɛm nhial, lɔ bɛ ben kɛ jaak nhial. Nɛy tin kula nɛɛkɛ bɛ kɛ kul ben jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛkɛ tin ci li̱w kɛnɛ nɛy tin bɛ jek tëëkɛ. Ɛ jɛn ɛn ɛ bëë kɛ jaak nhial ɔ. Tëëkɛ mi ba la̱t kä bäth 17 cɛ wee di. Cɛ wee cua jääk nhial nɛn cuŋä rɛy ca̱ŋ. Cɔɔlɛ di nhial nɛn pär kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ bia duɔl rɔ kɛ kui̱ mi̱eth Kuɔth in di̱i̱t. Kɛ ɣöö bia ri̱ŋ kua̱ri ben cam, ri̱ŋ kua̱ri rɛm kɛ ri̱ŋ wäni köör, ri̱ŋ joŋ kööri kɛnɛ ji̱kiɛn, ri̱ŋ nɛɛni diaal, nɛy ti lɔr kɛnɛ kua̱ny, nɛy tin tɔaani kɛnɛ nɛy tin di̱t. Cua ley kɛnɛ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn ɛn ca rɔ dol kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛr kɛ ram in kɔt jiök jiök ti rɔ̱k kɛnɛ rɛmdɛ. Kä cua ley käp kɛɛl ɛ gök in gua̱n kacä min ci nyuuthni la̱th nhiamdɛ tin mɛ̈t kɛ nɛy ti ca bi lɛ̈ɛ̈cä kɛnɛ nɛy ni pal kɛ cätdɛ. Kɛ rɛw ti̱ti̱ cua kɛ yuɔr yiër maac mi waŋ kɛ wäl mi kec ŋuɛ̈nydɛ a tëkɛ. Kä ca tha̱a̱ŋkiɛn i̱ duɔth ŋuɔ̱t kɛ thɛp raam in kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k, ɛ jɛn thɛp in bä raar thokdɛ. Cuɛ diit diaal riäŋ kɛ mi̱eth ri̱ŋkiɛn. Nɛmɛ a jɛ riɛk in bä kɛliɛn. A jɛ riɛk in bä kɛliɛn gua̱a̱th in bä kɛ kuääran. Gua̱a̱th in bä kɛ kuääran kä jiök kɛ kɔn bia nɛɛkä bia wi̱i̱ a duëlikun. A jɛn gua̱a̱th in nan in mak kɛ Israel kɛ ko̱r thi̱n. A lɛ ɣöö Mɛthia bi gua̱a̱th köör Armagedon. Bi gua̱a̱th köör mak kɛ Jerusalem ɛ nɛy diaal through United Nation. A la nɛ dɔlɔ kä UN ɛ. A jɛn in bi ko̱r in ba Israel makä do̱r diaal i̱ cɛ na liŋ. Ɛn jɛn in bi ben. Bi Mɛthia cu wä ben in cäŋ ko̱r ɛmɔ. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ Mɛthia ɛ cäŋ ko̱r ɛ bä kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn cäŋ in cual kɛ di̱i̱t nhial i̱ bia ben mi̱th. Cɛ rɛ mɛ cia liŋ ɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ bɛ rɔɔdɛ cu rialikä kɛ ɣöö bɛ dööri bɛ kɛ bɛ ruac. Mɛthia ciɛ jɛ ruac dööri in tämɛ. Ram ruac dööri cɛy-tan. A jɛn ku kɔl a pal i̱ ciaŋ i̱ gua̱a̱r ɛmɔ ti nhial ɛ ciötdu luɔ̱thkɛ a kuäär bëë. Ɛ ɣöö kän kuäär Kuɔth ken ni ben. Mɛthia cɛ wä ro̱o̱l nhial. Tëë cäät mi ɛ la̱t kɔn i̱ ci wut mi luɔ̱thkɛ jiɛɛn wëë ro̱o̱l mi na̱n kɛ ɣöö bɛ lua̱ŋ kuäärä wä jek kä bɛ luny jɔk. Mɛ tekɛ diit i̱ ca mat ila ɛ lar inɛ. Kuäär cɛ wä cieŋ nhial cɛ luaŋ wä nööŋ. Bɛ ben kɛ buɔ̱m mi ŋuɔ̱n kɛ jɛ. Ram mi wä tiɛm bi jal ni kɛn kɛɛl kɛn Yacua rɛy kuäärä bi buɔ̱mda mi ley rɔ. Mi ciɛ go̱o̱r bi ji̱n ni kuäär wi̱i̱ni da̱ŋ wäl. Ri lɔcdu kä ciaŋ wa bi cu cieŋ kɛ luaŋ i̱ ca kam jɛ. Alo wanɛ mɛ ca kɔn nyuɔth ɣöö cäŋ bä kɛ kuääran. A jɛn cäŋ ba diit nhial ba kɛ la lär ba kɛ jiök in dee ji̱ di̱t ya dol. Ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bia mi̱th thi̱n. Ala ruacɛ mɛ mi ci wä kä Mɛthiu a cio̱k kä 24. Kuɛ la bäth 25. Kuäär cɛ ta̱a̱ benädɛ cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cieen ɛmɛ. Bäth 25 a wä kä 31. Cɛ lar inɛ. Cɛ wä nɛn ɛ ɣän lar jɛ yɛ känɛ ni tuɔɔk inɔ mi jiɔk kɛ yɛ jɛn ɛ dee dɔaar cuarɛ wä thi̱n. Mi ɛ kɛn jɛn rɛy duëël cuarɛ jɛ ŋäth. Ce̱tkɛ mi la nhial ɛ yiël nhial ni kä käny ca̱ŋ kä bi pua̱a̱cdɛ mäni kuɔny ca̱ŋ bi ben gat ran te inɔ bä. Gua̱a̱th mi te puɔ̱ny mi ci li̱w bi cor rɔ dol thi̱n. Ɛ kɛn cor rɔ pay kɔn kɛ kuɛn i̱ la̱rä di nhial lär kɛ ɣöö bia kɔaar wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben cam. Ɛ jɛn kuɛl ala dɔ̱ŋ gua̱a̱th bi ben kɛ gat ran nɔ. Ɛ gua̱a̱th bi nɛy ti ŋuan rɔ dol thi̱n kä bi cor bikɛ pɛn kɛ ɣöö bikɛ mi̱th. Ɛ jɛn wanɛ mɛ cɛ wee kɔr cuc inin tɔ̱tɔ̱ kɛɛl bi cäŋ muth. La cäŋ bä kɛ Mɛthia cäŋ la kɔn anɛnɛ. Bɛ wee cuat bɛ cuɔl. Cɛ wee kä bi pay a cɛ bi lɛp bi ciɛr nhial. Bikɛ pen nhial ba buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial ba kɛ yɔk. A jɛn bi nyuuth ben ɛ gat ran cu jɔɔc nhial. Bi döör wec muɔ̱ɔ̱n diaal bikɛ yop pa̱r. Kä bikɛ gat ran nen bëë rɛy pua̱a̱r nhial. Kɛ buɔ̱m kɛnɛ gɔɔy puɔ̱nyä mi di̱i̱t. Bɛ jaakɛ jäk raar kɛ ciöt kaaŋä mi di̱i̱t. Bikɛ nɛɛkɛ tin cɛ mɛk ruɔ̱ɔ̱l kui̱ny da̱ŋ ŋuan ni kä pek kɛl. Amäni min dɔ̱ŋ. Ala ruac ɛnan ni kuɛn kɔnɛ kä Thessalonica ikɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w kuäär bɛ ben. Kɛ jɔw ciöt jääk nhial in di̱i̱t kɛnɛ jɔw kaaŋä Kuɔth. Kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy kua̱rä ba rɔ jiɛc. Ɛ jɛ lat kuäär wanɛ mɛ. Cɛ lat kɔn ɛ ɣöö cieŋ ɛ bä kɛ jɛ. Ɛ jɛn cieŋ ɛ yuak kɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial. Ɛ jɛn cieŋ ɛ wä kɛ cieŋ muth. Ɛ jɛn cieŋ ɛ col kɛ pay. Kä jɛn cieŋ ɛ pen kɛ kuɛl i̱ cien kɛ dee ŋɔak. Cieŋ ɛmɔ ɛ jɛn cieŋ ɛ bi kuäär bɛ jaakɛ jäkä raar ba nɛɛkɛ ba kɛ wä ruɔl pekni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan diaal. Ɛ jɛn cieŋ ɛ ruɔl kɛ kɔn ɛ wä kɔ rum kɛ kuäär kɛ jɛ. Ɛ jɛn cieŋ ɛmɔ. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ la̱tkɛ ni kɔn ɣöö cieŋ ɛnan in ba yɔk ni buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m nhial. Ɛ jɛn cieŋ ɛnan in bi kɔn wä rum kɛ kuäär. Cieŋ ɛmɔ ɛ jɛn cieŋ in cual kɛ diit nhial kɛ ɣöö bikɛ mi̱th. Ɛ jɛn täämɛ canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱a̱th in bä kɛ kuäär. Ɛ jɛn ka̱a̱ŋ in bä kɛliɛn. Ka̱a̱ŋ in bä kɛliɛn cɛ lat i̱di? Ka̱a̱ŋ in bä kɛliɛn cɛ lat inɛ. Kä bäth, kä Nyuuth cio̱o̱k kä 6, bäth 12 a wä kä 17. Nyuuth cio̱o̱k kä 6 bäth 12 a wä kä 17. Cɛ lat inɛ. Mëë cɛ di̱i̱l in bä kɛl yɛ lɛp. Cua guic kä nɛnɛ cuɛ tekɛ lath piny mi di̱i̱t. Cu cäŋ cuɔl ce̱tnikɛ bi cualä mi ca̱r. Cu pay kɛɛliw tiɛth ce̱tkɛ riɛm. Cu ciɛr nhial pin ce̱tnikɛ dee ŋɔa̱a̱ mi ca yɔk. Kä cu pua̱a̱r riaw ce̱tkɛ ko̱l gɔ̱rä mi ci rɔ ri̱i̱. Kä cua pääm kɛnɛ dhɔli diaal woc gua̱thnikiɛn. Kä nɔ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ruëëc kɛ bööth rɛm kɛ nɛy ti ria̱ŋ kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m amäni nɛy diaal kuanykiɛn ram mi lɔr. Bikɛ rɔ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɔakni päämni kɛnɛ kam päämni. Bikɛ pääm cɔl i̱ pɛn ɛ wi̱i̱da kä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɔ nhiam raam inyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä kɛnɛ waŋ lɔaac rɔ dhɛɛl kɛ ɣöö ci cäŋ waŋ lɔaacdiɛn i̱ di̱i̱t cɛ cop. Ɛŋa mi dee jɛ rut? Ee, mänikä nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th luɔt rɔɔdɛ ɣöö bi maar kɛ gua̱ndan. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ Kuoth cɛ kɔn nhɔk. Cɛ kɔn nhɔk ɛ cɔl ɛ kɔn inɛɛkɛ tin te da̱k la̱a̱ni. Cɛ kɔn nhɔk kɛ ɣöö cɛ thuk kuäärä Kuɔth cɛ kɛ jakä cuk kä kɔn. Ɛn nyuthɛ kɔn tɛ̈ɛ̈nikɛ tɛ̈ɛ̈ni ti̱ti̱. Mi naan ciɛ liŋ ɣöö ci Mɛthia ji̱ kɔaarɛ jiök i̱ puɔth a kɛ wäŋ ti nɛn kɛ mi nɛn yɛnɛ. Kɔn ti̱ti̱ ci nɛy ti pɛl pɛɛl ti ŋuan a go̱ri dee kɛ liŋ kä ca kɛ liŋ. Ɛn täämɛ ji̱n ci tekɛ ŋäc. Ci tekɛ ŋäc i̱ ɣöö Israel jɛn ɛ ko̱r kɛ naath. Israel cɛ lät ɛ la ɣöö thil ram mi liŋɛ. Nɛy diaal kä UN duɔlkɛ ni ɣöö Israel i̱ cɛ jiääk. Ɛn gua̱a̱th ɛ nɛm nɛm min ci duɔth kärɔaadɛ ɛ United States. Kä ciɛ United States as a nation as a whole. Ɛ administration duŋ Trump in te wi̱i̱ kɔam. Ɛn jɛn ŋot kɛ mi lat ɣöö cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Israel. Ɛ mi luni ɣöö gua̱a̱th ɛ bi Trump bɛ lɛ jiɛɛn thi̱n kiɛ mɔ ci lɛ käny wi̱i̱dɛ mɔ. Mi wëë rɔ wä gɛr. Israel ba duuni ri̱t ɛ duur diaal. Ɛ riet ɛ jɛ la guut ɣɔaa. Ɛ jɛn kual wä yɛn i̱ cia te rɛy muɔ̱ɔ̱th dee yɛn bä päär kɛ ɣöö ci wä wä yɛ guut. Kuɔ yɛn gaat buɔyɛ. Kä kuäär puɔ̱nydɛ jɛ kɔn jɛ lat ɣöö tëëkɛ ti bia guic mi wä yɛn ŋuak tɔ̱tɔ̱ wä nɛn bia cu ŋa̱c i̱ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ tɛmɛ ɣöö guut ɣɔaa yɛ cop. Ɛn payɛ ben ɛ ben tiw cieŋ i̱dan lɔcdɛ yɛ jiath kɛ ta̱a̱ nan i̱ pi̱w ca dhɔran ca mac wi̱ni mi. Tɛmɛ jɛ nan ŋä ma thia̱a̱ŋ. Wa mi rep kɛ ni rɔ. But lɛn lɛ guic kä India kä guic Pakistan. Everywhere wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɔk ni thɔr biɛli. Ciɛ gua̱a̱k kɛl. Ɛ jɛn guut ɣɔaa nɛmɛ. Rik ti ŋuan wäni kɛn kɛ mi bɔ̱kɛ. Min go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ gua̱nan ɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ ŋäth ɣöö ti a lat ɛ Kuoth ikɛ gua̱thkiɛn. Cu nyuur baŋ. Rial rɔɔdu kä. Rial rɔɔdu kä ri̱i̱t rɔ kä lätni kä tin jiäk diaal lo̱k Kuoth kɛ. Guuri ŋuɔ̱t Kuɔth. Guuri ŋuɔ̱t Kuɔth kä lätni lät ti gɔw ri dee Kuoth ji̱ kulɛ ben tim kɛ kɛ. Cu mi wi̱i̱ li̱em ni jɛ ya ŋa̱c jɛ ɣɔw cɛ thiak guut pucdun ɣöö ɛn tëë nyin in latdä. Ya ben Mɛthia bi go̱o̱ri ɣön mi cot ni rɔɔdu thi̱n ci bi wee ji̱ kuäär a ben kɛ ɣöö cɛ bia kuääru. Kɛ ɣöö duŋ mi ji̱n mi ŋääth yɛ i̱ kuääru. Di̱t tin la kuäär ran ka go̱o̱r di̱t kɛ lat. A jɛn kua kɔl ɛ la ruac ɛmɛ ɛ ɣöö banɛ rɔ rialikä. Kɔn laŋ ni bieyni kɔn lat nɛ car nɛ ni ti gɔw. Kä wä kuäär Yawɛ ɛ tuk kä pek rɛl gɔɔydɛ rɔ ɛ duŋ di̱i̱t ɛ mi ci nhial kä piny kɛ bar thiäŋ. Thilɛ duɔɔr mi ca tɛm mi ca bi nyoth mi te muth ba no̱o̱n ni buɔyä kɛ ɣöö ca Yawɛ dee kaŋ gui̱cɛ li̱ŋɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kiɛ mi jiääk kɛn diaal jɔɔc kɛ nhiam ya. Ruacdɛ leny ɛmɔ thɛɛpä Yeth ɛ kui̱ni diaal rɛy cäri. A gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn lat ɣöö cieŋ in bä kɛ kuäär ɛ jɛn cieŋ in yak kɛ buɔ̱m buɔ̱m nhial. Ɛ jɛn cieŋ in riɛy kɛ mɔ yiël ɛ la kɔn a nɛɛn nhial ɛ yiël ɛmɔ mɔ ku kɔn ɛ da̱a̱k kɛ nhial ɛ mi mɔ ku Kuoth ɛ te thi̱n. Ɛ jɛn cieŋ in riɛy kɛ jɛ ce̱tkɛ ko̱l gɔ̱rä nhial ɛ bi jɔɔc ɛ ba nhial mi dɔ̱diɛn ba thur mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn cieŋ nan in bi kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä bi na wuur wä na rɔ tɔ̱. Ɛ jɛn cieŋ ɛmɔ. Kä ɛ jɛn cieŋ nan in rom kɛ kɔn kɛ kuäär. Ca kɔn nyuɔth ɣöö ɛn ka̱a̱ŋ in bä kɛliɛn kiɛ di̱i̱l in bä kɛliɛn. Ɛ jɛn di̱i̱l in lät kɔn ɣöö wä na rom kɛ Mɛthia kɛ cäŋ ko̱o̱r Armagedon. Ɛn täämɛ riɛk in ci duɔth ɛ riɛk in bärɔwdiɛn. Ɛn in lat kɛ jɛ mi nan ɣöö i̱ bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun. Ɛ tɔ̱ wä rɔ jɛn ni ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛmäni mi ci ŋɛɛnydɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɔ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ liɛpkɛ liɛpkɛ ni ɣöö ɛ riɛk in bärɔwdiɛn ɛ jɛ kɔn thuɔ̱k. Bi na kulɛ ben piny kɛ kuäär. Ɛ jɛn mi ci kɔn wä kä ɣöö riɛk in bärɔwdiɛn ɛŋu? Riɛk in bärɔwdiɛn dee kɔn kuën jek kä Nyuuth cio̱k kä 16. Kɛ nhiam bi kɔn Nyuuth cio̱k 16 bäth 17 kuɛn a wäkä 21. Ala riɛk tɔt kualɛ wee i̱ wiaa duëlikun wiaa rɛy wec kä Jerusalem te ro̱o̱l nhial tɔ̱ wä rɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn nɔmɔ kɔn lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala bia kulɛ luny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ɛn ɛ riɛk in kɔn lat. Ca wä cu jɛ nhial in bärɔwdiɛn min te rɛy thaat ɛ wuɔc rɛy jɔm. Kä cu jɔw mi di̱i̱t ben raar luaak Kuɔth. Bëë kä kɔm kuäärä wëë ca jɛ la̱t. Cuɛ tekɛ yiël kɛnɛ wuɔ̱w mi di̱i̱t kɛ maar nhial kɛnɛ lath piny mi di̱i̱t. Mi ken kɔŋ te thi̱n mëëku na te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu lath piny cu di̱t inɔ. Ala ɣöö cuɛ yo̱o̱ lɛl jiɛ rip rip ɛ thilɛ käp cuɔ̱ŋ. Cu wec in di̱i̱t rɔ da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Cu wi̱i̱ döör tith. Cu Kuoth Babilɔn in di̱i̱t tim kä cuɛ jɛ jakä mäthɛ kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth in te rɛy li̱i̱r ɛ ŋɛnyädɛ. Cu dhɔl diaal rɔ bar, cuɛ thil päämdɛ dee jäk. Kä cuɛ tekɛ nhial guiini ti di̱t ti cä thiakdiɛn kɛ kilogramni ti 50. Cukɛ pen kä naath amäni mëë wakɛ kuth kuth. Kɛ kui̱ riɛk kä nhial guiini kɛ ɣöö riɛk guiini mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ ala riɛk in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ lath piny di̱i̱t ɛmɛ mɛ cut naath pinyɛ. Kä min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ nhial guiini. Nhial gui̱i̱ni ala ɣöö kɛn gui̱i̱ ti lat kɛ ti. Ɛ jɛn ti lic ɛmɔ, ti lic ɛ yiël ɛmɔ ba cuar piny. Gua̱a̱th cuar kɛ jɛ piny ci nɛ Kuɔth wä rɛy wec kä Jerusalem nɔ. Ɛ jɛn riɛk in bärɔwdiɛn in lar kɛ bia nɛɛkɛ bia wiaa duëlikun. Ɛ nɛmɛ kɔn nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö cä ben. Cä ben ɣän gua̱n gɔaa, cä ben rɛy ɣɔaadä. Ɣän ta̱a̱ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi la̱t ti ga̱a̱c kɛ naath kɛ jɛ. A jɛn lat kɛ wanɛ mɛ ɣöö bɛ yo̱o̱ tekɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t mi pen i̱ cuali te licä kɛn gulɛ pen wä ni nath. A lo̱ ɣöö nɛy tin ba näk cakɛ bi luäŋ kɛ kuën, cakɛ bi par kä cakɛ bi ma̱a̱t. Duŋni ɣöö bɛ tekɛ naath ti bi kään bä. Kɛ ɣöö ci Kuoth go̱o̱r ɣöö mocɛ ni jɛ kɛ guut completely. Mi ci kɔn guɔ̱k kä Nyuuth cio̱kä 11. Nyuuth cio̱kä 11, kuɛ la bäth 15. A wä kä bäth 19. La̱t kɛ kɔn mi bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th bi jääk nhial in bärɔwdiɛn a Kuoth ni ka̱a̱ŋ. Cɛ wä cu jääk nhial in bärɔwdiɛn ka̱a̱ŋdɛ Kuoth. Cuɛ tekɛ jɔw mi di̱i̱t nhial wëë i̱, ci Kuäär wa a Kuäär Kua̱ran ni Kuoth kɛnɛ Mɛthia-dɛ. Kä jɛn bɛ ruëëc amäni cäŋ kɛl. Kä cu di̱t 66 ti nyuur wi̱i̱ kɔam ni kuäärädiɛn nhiam Kuɔth wuɔ̱thkiɛn yiath piny. Cukɛ Kuoth pal, cukɛ wä, cukɛ di̱t kɛt i̱, la̱r kɔ ji̱ tɛ̈th lɔaac, ji̱n Kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ji̱n mi te thi̱n kä ci kɔŋ te thi̱n. Kɛ ɣöö ci buɔ̱mdu mi di̱i̱t ka̱n kä ci ruec tok. Cu döör ŋɛ̈ɛ̈ny kä cu waŋ lɔaacdu ben. Gua̱a̱th in bi luŋni nɛy tin ci li̱w. Ci gua̱a̱th ben mi bi col ni ja̱a̱ŋku ni göök. Nɛy tin ci lɛy. Nɛy diaal luɔth kɛ ciötdu. Nɛy tin tiɛɛni kɛnɛ nɛy tin di̱t. Ci gua̱a̱th ben min ba däk ni nɛy tin ca ɣɔw däk. Kä cua luaak Kuɔth in te nhial lɛp. Cua thanduk mat ruac Kuɔth nɛn rɛy luaadɛ. Cuɛ tekɛ yiël kɛnɛ ɣɔw mi di̱i̱t kɛ maar kɛnɛ lath piny kɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t. A jɛn. Tɛmɛ ruac ɛmɛ ca lat wanɛ mɛ ɛ ruac mi ɣööŋ. Gua̱a̱th bi jääk nhial in bärɔwdiɛn a Kuoth ni ka̱a̱ŋ. Ba läär ɛmɛ thöp bi lar kɛ jɛ ci Kuäär ɣɔaa, ci ruec ɣɔaa mɛ cɛ pɛn tetdä Kua̱ran ni Kuoth. Kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛ kɛnɛ Mɛthia-dɛ. Alɛ ɣöö wanɛ mi lar kɛ jɛ ci Kuäär ɣɔaa cɛ pɛn tetdä Kuɔth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛ. Ca lat ni ruec ro̱o̱l nhial, lat kɛ ruec wec muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ca lat ni ruec ro̱o̱l nhial, lat kɛ ni ruec wec muɔ̱ɔ̱n, kɛ ɣöö ro̱o̱l nhial mi ruac kɔn ɛ nɛmɛ. Te ni Kuoth thi̱n kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. Nikɛ mëë ya Cɛytan nyuɔ̱ɔ̱r piny nikɛ cieŋ ɛ dan nɛ pua̱t kɛ Mɛthia wi̱c jiaath. Cɛ thuɔ̱k ro̱o̱l nhial te ni Kuoth thi̱n kɛnɛ gatdɛ kɛ kɛ ruec tɔ. Ɛn gua̱a̱th ruec Cɛytan thi̱n kuɛ ɣɔw nyɔt thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th ku kɔl ɛ thi̱n te thi̱n ɛ. Kamɛ lɛɛr ɛmɛ kua thuk kuäärä Kuɔth lɛ latdɛ. Ɛn täämɛ kua lat ni ɣöö mi wä jääk nhial ɛ bärɔwdiɛn ka̱a̱ndɛ wä Kuoth. Ba läär cu thöp ɣöö ci ruec wec muɔ̱ɔ̱n cɛ pɛn tetdä Kuɔth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. Kä kɛn bikɛ cu ruec a thil pek. Mi ci wee guic ruac ca lat ɛ di̱t in 66. Cikɛ wee la̱r kɔ ji̱ tɛ̈th lɔaac, ji̱n Kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kɛ ɣöö ji̱n ci buɔ̱mdu min di̱i̱t ka̱n kä ci ruecdu ciɛ tok. A jɛn gua̱a̱th mi tok Kuoth in ruec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th mi ci na rɔ bi lɛ nyɔk ɛ pal i̱ gua̱a̱r ɛmɛ te nhial lɔ ciötdu luɔ̱thkɛ a kuäär bi kɛ ɣöö ci kuäär ɛ cɛ ben. A jɛn kumɛ mi la na pal kɛ kui̱dɛ. A jɛn gua̱a̱th in ba declare thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ a jɛn gua̱a̱th in lar kuäärɛ bɛ cu tekɛ lath piny mi di̱i̱t. Täämɛ cia liŋ ɛ ɣöö gua̱a̱th in an kän Kuoth in i̱ kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. A gua̱a̱th mi bi kɔn ŋɛ̈ɛ̈c ni döör. Gua̱a̱th mi bi kɔn ŋɛ̈ɛ̈c ni United Nation. Nation ni diaal nɛmɛ la duɔlɛ kä UN General Assembly. Ɛ ɣöö Israel lätdɛ Palestine jiɛk. Ba garar nɔmɔ ka̱m raar bi US ɛ wä veto. A täämɛ cɛ na cuël, cɛ na cuël. Garar ni diaal kä UN gaŋ kä United States. Cieŋ na ni ciɛ nɛm nɛmɛ mɔ cɛ thɔk kɛ ɣöö go̱o̱r gua̱ndan ɛ la̱t ɛmɛ kuan la̱t. Kɛ la̱t, la̱t kɛ mɛ la̱t mi bi nɛy ni ŋuan kään ɛmɛ ni ji̱n bä mi nhɔk wi̱c jɛ bi te rɛy känä. Mi kin ruac ɛmɛ kulɛ jek di̱i̱t rɔ kulɛ rial kään nɛy. Kä jɛn ni kuan la̱t ni jɛ ba thuk kuäärä Kuɔth ci ti la̱t kä bi guut ɣɔaa cop ɛn. Jɛn guut ɣɔaa dɔ̱ŋ. Guut ɣɔaa bëë kɛ ɣöö ci döör ŋɛ̈ɛ̈c. Täämɛ Israel jɛn ɛn nyɛ wä kä Gaza. Mac di jɛn ala wä ni yɛn thiee kä TV guic kɔn ni. Cɛ lɛ la mi lat kɛ ni jɛ i̱ tëë i̱ cärädɛ guic kɔn ni jɛ la news live right now. Kän jɛn lat kɛ kä UN ɣöö ko̱ mi lat kɛ ji̱ Gaza lat kɛ ni ɣöö ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n biakä kua nɛy bä ɣɔr. Nɛmɛ cɛ dee mi thuɔk baŋ bɛ thuɔk ala ɣöö ca nɛy mi ka̱m mi yual i̱ Palestine, free, free Palestine. Ɛŋa kɛnɛ mi liŋ ɛ kɔn ɛ täämɛ? Ɛn free, free Palestine mɛ cual kɛ ni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bia luakä nɛy kɛ ɣöö bia Israel bä woc bi Palestine bɛ yua̱ duunda. Ɛn jɛ ruac lat kɛ mɛ Baibol ɛ cu döör ŋɛ̈ɛ̈ny kä cu waŋ lɔcdu ben. Alɛ ɣöö ɛn täämɛ döör ti ŋuan cɛ lɔcdiɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan ka̱a̱ŋ kueth ni Israel nyieth nyieth ɛmɛ Israel cɛ nɛmɛ cu lɛl ɛ Israel tënɛ jɛn ciöt Israel every day. Ɛn nɛmɛ gɔaa kɛ ji̱ määtdä mi liŋä kɛ kɛn ti̱ti̱. Kɛ ɣöö lat kɔn i̱ ti tëk ti diri wä nɛn kɛ waŋdu ti liŋ kɛ Yecu. Kɛ ɣöö di rɔ rialikä. Mi jiök kɛ kɔn i̱ la̱nɛ lät ti gɔw in täämɛ kɛ ɣöö banɛ gɔaa kɛ Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee puc. Kɛ ɣöö Kuoth ca bi pɛl. Ca bi pɛl i̱ cɛ wä ka̱n rɔɔdɛ thi̱n. Mi cɛ i̱ nyuɔ̱th tɛ̈ni ti̱ti̱. Lɛr ni jɛ tɛth lɔaac. Wä ni ji̱n aleluya. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ waŋdu lɛp. Ɛ ken guut ɛ ken ni ben. Ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bi rɔɔdu kän. Kɛ ɣöö ken a rɔɔdi. Ken rɔ kɛ ɣöö ri̱t rɔ kä jiäku. Bia maar lat yɛn a Kuoth bi Kuoth bi luɔth. Bi lueek kɛ bikɛ luɔth. Kɛ lueek lat yɛ cu kuël cu dhom tit cäŋ lɔŋ cu kuth guey ni pal cu ŋu lɛl. Kɛ kɛn lueek. Kɛ kɛn ɛ lat Mɛthia mɛ ya thiec i̱ ŋi̱i̱c mi gɔaa ŋu bä lat kɛ ɣöö dee tëk mi do̱raar jekɛ. Cɛ wä käm ni lueek. Ɛ jɛn alä ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ɛ läär kä kɔn kä ɣöö gua̱a̱th ɛnan in wä naar ɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ gua̱a̱th mɛ tɔɔt kɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱th in wuɔc kɛ riɛk in bärɔwdiɛn. Riɛk in bärɔwdiɛn ɛ jɛn kulɛ tekɛ nhial gui̱i̱ni mɔ. Nhial gui̱i̱ni ci bi yo̱o̱ dɛm ni yɛn forever. Gua̱a̱th in cɛ wee juuc. Ɛ jɛn gua̱a̱th in bi na kulɛ luny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wec kɛɛl. Ba kulɛ wee kua tuɔk ni ruec Kuɔth. Ta̱a̱m bi ku tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tämɛ ni bi Kuoth ɛ ku nyuɔ̱th kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ ku ben ni kɛ ciëëni. Ɛ jɛn banɛ wä kä Dhɛkaria. Dhɛkaria ciök kä 14. Bäth 1 a wä kä bäth 9. Ca ben Mɛthia kɛnɛ jiec naath li̱th ca lɛni lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Banɛ kuɛn Dhɛkaria ciök 14. Bäth 1 a wä kä 9. Ca wee Jerusalem kɛnɛ döör, la Jerusalem te thi̱n täämɛ. Jerusalem kɛnɛ döör. Nɛnɛ ci cäŋ Kuɔth Nhial thia̱k kɛ ben. Gua̱a̱th in ba pɛɛc tëë ka̱n kɛ kä yɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö ɣän bi döör diaal jakä mak kɛ Jerusalem kɛ ko̱r. Ba wec käp, kä ba thol, a ba män ka̱n kɛ buɔ̱m, kä ba tha̱a̱ŋ ji̱ wec naŋ ala pɛɛc kä bi duɔth in kɔ̱ŋ duɔth wi̱c. Kä bi Kuoth Nhial wä nyieny kɛ döör tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mëë cɛ ko̱r kɔn tɛr. Ala puɔ̱ny jɛ nɛn cäŋ ɛ danɛ ci ji̱ Gaza bɛ raar. Mëë ca Israel yiɛth rokädɛ. Ɛn ŋäc yɛn mëë ca la̱t. Cikɛ män ka̱n kɛ buɔ̱m kä ca tha̱a̱ŋ naath naŋ ala pɛɛc. Te kualɛ cɔl ti cɔl kɛ di. Hostage ni. Hostage ni te kä Gaza ti. Kɛ kɛn pɛɛc ti ca naŋ ti. Ɛn ta̱mɛ lat kɛ jɛ cieŋ in danɛ ba Jerusalem mak do̱r diaal. Bɛ te hostage ni ti ŋuan ti ba naŋ ɛ kɛn ni ti mak kɛ Jerusalem. Kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ wä use ɛ la bargain chip. Gua̱a̱th ba Israel kulɛ wä jiök ɛ okay. Kuan ruac kɛ ɣöö wec ba ku da̱a̱k di. A jɛ lat kɛ wanɛ mɛ. Ɛ nɛn jɛ ci cieŋ Kuoth Nhial cak kɛ ben. Gua̱a̱th in ba pɛɛc Israel ti kɛ Kuoth cɛ lat ba ji̱ Israel näk kɛ thɛp kä ba kɛ naŋ ɛ la pɛɛc rɛy do̱r diaal. Ji̱ Israel ti ci luny jɔk rɛy do̱r in te wi̱c ɛ nɛmɛ. Kɛn cual kɛ tɔ̱ settler. Ɛ jɛn kɛn settler in kɛn lat kɛ di bak lɛ nyɔk ɛ naŋ rɛydun. Kɛ ɣöö ɣän bä do̱r diaal jakä mak kɛ Jerusalem kɛ ko̱r. Mi lat kɛ ɣöö do̱r diaal, do̱r diaal ɛ walɛ cual kɛ kɛ United Nations. United Nations. Nations kɛ ŋuni kɛ do̱r. United ɛ mat. Mat do̱r diaal. Do̱r diaal bikɛ rɔ mat kɛl. Ɛ kɛn do̱r diaal a duɔl ciaŋ tämɛ. Cikɛ rɔ mat kɛl. Duɔl kɛ duŋ Jerusalem. A jɛn ku kanan wee ci gua̱a̱th thok kɛ ɣöö bä do̱r diaal kiɛ bä United Nation bä kɛ jakä mak kɛ Jerusalem kɛ ko̱r. Cɛ kulɛ wee bi Kuoth Nhial bɛ wä nyieny kɛ do̱r tɔ̱tɔ̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ ko̱r kɔn tɛɛr. Ko̱r ëë cɛ kɔn tɛɛr nikä. Ɛn ŋäc yɛn ɛmɛ naŋ ɛ gaat Israel raar kä Egypt cɛ kɛ naŋ baŋ. Naŋ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Mëë näk ɛ dec Pɛro ni dec ɛ di̱i̱t ɛ mɔ a yiëër ni ciɛ Israel ni näk na. A Kuoth ni näk do̱r tɔ̱. Amäni nɛy tëë kɔn tëë joc ɛ mun. Kɛ tet Joshua. Jeriko mëë teth puɔ̱nydɛ. Cɛ tɛth kɛ Israel, tɛth kɛ Kuoth. A jɛn kualɛ wee bi Kuoth bɛ wä nyieny kɛ do̱r tɔ̱tɔ̱. Gua̱a̱th ca Israel buɔ̱k kä ca Jerusalem käp. Bi Kuoth bɛ ben la jɛn bi ko̱r ben tɛr. Ca wee ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlib mi luni Jerusalem kui̱ känyä ca̱ŋ. Kä bi pa̱a̱m Ɔlib rɔ da̱a̱k kä rɛɛw. A kɛn ɛ jɛn ɛ kui̱ känyä ca̱ŋ, a wän ɛ kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ kɛ lo̱l mi di̱i̱t. Bi kui̱ kɛl wä kui̱ caam kä bi mi nɔŋ wä kui̱ cuëëc. Bia rɔ bar kɛ rɛy lo̱l pa̱a̱mdä kɛ ɣöö räthɛ ni ka̱a̱thɛl. Bia rɔ bar ce̱tnikɛ mëë bar rɔ kɛ lath piny mëë Ɣɔthia kuäär Juda. Bi Kuoth Nhial Kuoth dee ben kɛɛl kɛ nɛy diaal in a ley. Ɛ cäŋ ɛmɔ bɛ thil kɔc kä ci naath bi ko̱n. Bi te ni cäŋ mi bi ŋa̱cni Kuoth Nhial thi̱n. Thilɛ cäŋ däär kiɛ wäär thi̱n. Kɛ ɣöö ci cäŋ ɛ muth. Ɛ jɛn kɛ thiaŋ bɛ tekɛ buay. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi pi̱w ti tëk lo̱ny kä Jerusalem. Bi tha̱a̱ŋkiɛn lo̱ny yiëër kui̱ kuɔnyä ca̱ŋ. Bikɛ lo̱ny kɛ mäc ce̱tnikɛ tɔt. Kä bi Kuoth Nhial a kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi Kuoth Nhial a kɛl kä ciötdɛ kɛl. Tëë kɛ riet ti gɔw ti go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ leny lɔɔcdan. Rɛy ruacɛ ca lat wanɛ mɛ. Kɛ nhiam ca kɔn jiön Jerusalem ba makä döör. Ba makä döör bi Kuoth bɛ ben intervene. Ci kɔn ɛ kuɛn mi nan ci Messiah jɛ lat ɛ ɣöö bi nɛy diaal ba rɔ dol gua̱n päm ni Megiddo. Nɛnɛ ɛn bi cuɔ ben ce̱tkɛ kuëël. Nɛ bee ce̱tkɛ kuëël ɛ bee bi ŋɔɔr ɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö Messiah ɛ kuäär Jews. Ciɛ mi ba luäŋ ɛ cɔth ɛ nɛmɛ. Ni mëë dap kɛ yɛ nɛy di pɛl cikɛ ben thiec jɛn ɛ ni ni̱n ca dap min bi a kuäär Jews in di̱i̱t. Mëë pua̱t kɛ jɛ wi̱c jiaath ca gɔ̱r wi̱i̱dɛ Yahshua of Nazareth kuäär Jews in di̱i̱t. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ puc. Kɔn ca kɔn mat kɛ Jews rɛy ŋäthä. Cualkɛ ni kɔn rɛy matdä. Nɛy diaal nyier kɛ Jews bakɛ tuk kɛ gua̱nan. Ɛ jɛn li nyier ɛ nɛy diaal lukɛ Zion ɛ kä luɔc kɛ jɔk kɛ puc. La kɔn a kuɛn kɛ diit ci wä 144 nɔmɔ. Ɛ nɛy diaal lukɛ Zion ɛ kä luɔc kɛ jɔk kɛ puc. Ɛ kä ku ce̱tnikɛ juaac ti wi̱i̱ duëël la waŋ. Ɛ ken kɛ kɔn ciɛk. Ɛ jɛn cäŋ nɛɛni kɛ kɛ naath tin ca rɔ jek i̱ lo̱k kɛ Israel bikɛ rɔɔl ce̱tnikɛ juaac. Kɛ ɣöö ca wee Jekɔb i̱ puɔth a kɛ nɛy te ba ji̱ puɔth kä lamɔ kɛ nɛy te lam kɛ ji̱ tɔ. Kɛ ɣöö gua̱nan cɛ ruacdɛ bi gɛr, cɛ ma ruacdɛ kɛ Israel cɛ bi däk. Cɛ ruacdɛ bi gɛr, ma ruacdɛ kɛ Israel. Ɛn ɣöö mi wä gat kɛ ŋuɔ̱t kä pa̱r wee. Ba dueec kɛ kɛɛt kɛ kui̱ dueeri gan kɛ cä nhök däk woc. Ɛn cien jey bi̱i̱t bi kac ka. Tɛmɛ bäk rɔɔl pek tuɔ̱ŋ ni wa däŋ wan bäk moc kuäär kɛl kɛ rua. Bä yiëë nhök dee wuɔc gaat David. Bäkɛ puɔth bäkɛ reep bä luaadä la rɛydiɛn ba do̱raar. Cɛ ruacdɛ bi gɛr. Ɛ jɛn ɔ täämɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëë riet ti go̱o̱rä bi kɔn kɛ li̱ny. Riet in nhiam ca wee i̱ cäŋ ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Kä bi pa̱a̱m ɔli bi bɛ rɔɔdɛ rɛɛt däär. Bi pi̱w ti tëk bikɛ cu lo̱o̱ny kä Jerusalem cäŋ. Ala Kiir la cual kɛ Kiir tëëk ɛmɔ mi la kɔn a kuɛn kä nyuuth rɛy wec kä Jerusalem cieŋ nhial. Ɛ Kiir mi bi tuɔɔk wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Kä bɛ tuɔɔk kɛ cäŋ cuŋ kɛ kuäär wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Kuäär mëë wëë nhial, wëë nhial nikä. Mi ciɛ kuɛn kä Lat Jaakni cio̱o̱kä 1, bäth 6 a wä kä bäth 12. Ca wee cukɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli bikɛ ja̱l mi ciɛk kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Mëë ci Mɛthia cɛ wä wä nhial wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Cu jaakɛ cukɛ loc kä Jerusalem. Gua̱a̱th ɛ ken kɛ ni jiɛɛn cukɛ nhial guic ɛlɔ̱ŋ kä cu jaak Kuɔth da̱ŋ rɛw päl kä kɛ. Cu kɛn kɛ jiök kä wuni Gɛlili. Yɛn ɛŋu cuŋ yɛn ɛ guɛc ɛ nhial ɛlɔ̱ŋ ɛnɔmɔ? Yacua ca naŋ nhial waandun ɛ bɛ luny jɔk cini kɛ wädɛ mɔ cia nɛn. Ɛn gua̱a̱th ëë wëë nhial thi̱n ɛ wi̱c pa̱a̱m ɔli. Ɛn jɛn wi̱c pa̱a̱m ɔli bɛ nɛ lat kɛ wanɛ mɛ Dhɛkaria bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Kä bi pa̱a̱m ɔli rɔɔdɛ rɛɛ däär. Ca yi wä kuäär puɔ̱nydɛ yɛ bi ben kä ruaadɛ bɛ ben kɛ ni diaal tin ca lɛy. Ci kɔn ɛ kuɛn mi nan ɛ ɣöö i̱ bɛ jaakɛ jäkä raar i̱ bikɛ nɛɛkɛ wä nööŋ pekni ɣɔaa diaal. Nɛɛkɛ mi wakä nööŋ ɔ bikɛ wä röm ni banɛ wä röm rɛy pua̱a̱ri kɛ kuäär. Mi ci kɔn wä röm rɛy pua̱a̱ri kɛ kuäär ɛ jɛn kua lat wanɛ mɛ i̱ bi na wä nyɔk kɛ wä na wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Gua̱a̱th mi pa̱a̱m ɔli bi bɛ rɔɔdɛ cu rɛɛt däär. Kuäär bɛ yop ben kɛɛl kɛ ni diaal tin ca lɛy. Thiec inan in ci thiec mi nan ɣöö bi na yut te rɛy jam ɛ wanɛ mɔ ci bi te ni na rɛy jam forever kä ci na bi loc nhial. Ɛn ɣöö dhan kɛ li̱w ba wä ri̱t ɛlɔ wä na wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. Gua̱a̱th ëë wä kuäär nhial thi̱n. Ɛ jɛn täämɛ wanɛ mɛ ca riet ti kɔ̱ŋ bä ca kɛ lɛn lat wanɛ mɛ. Ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bi Kuoth Nhial cua kuäär wec muɔ̱ɔ̱n ɛ cäŋ mɔ. Nɛmɛ ɛ puɔ̱ny mi go̱o̱r ɣöö bi liŋ ɛ gɔaa. Bi Kuoth Nhial cua kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn cäŋ mɔ. Mi nyuuth ji̱ ɣöö before cäŋ mɔ Kuoth Nhial ci jɛ la kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ku kɔlɛ te pal mɔ Kuoth i̱ ber ɛ kuäär ruc jɛ bee. Kɛ ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ cua ruecdu te thi̱n dee cu la̱t ni mi nhɔk lɔcdu jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ tëë piny bum mi gua̱n jiäkni. Mɛthia mëëdan mëë wankɛ jɛ cɛy-tan ca wee cuɛ jɛ naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m mi di̱i̱t mi bäär. Cuɛ jɛ wä nyuɔ̱th kuääri ɣɔaa diaal kɛnɛ wuɔ̱diɛn. Cuɛ jiök ji̱n mi käm rɔ muaal ɛ palikä ɛn dee ji̱ ka̱m ruec kä ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ca ka̱mä ɛ la kuäärä. Dee lɛ ka̱m ram mi göörä bä. Cuɛ jiök wec rɔ cɛy-tan. Riet ɛ wi̱i̱ lar ɛ dee wä pal ji̱ mɔ ken yɛn nɛn ɛ wee ca gɔ̱r bi pal kä kuäär ni Kuoth kärɔa. Ɛ yɛn gua̱a̱dɛ. Täämɛ ruec cɛy-tan bɛ cuɔ̱ŋ bi Kuoth Nhial ɛ kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Mi tëëk ram mi jiök ji̱ cieŋ nan wä na rum kɛ kuäär ni Mɛthia bi na jiɛɛn wä na rol diɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ lɔ dɔth kɛ ta̱a̱m ca ŋäc bi lɔ ruëëc ni cɛy-tan thi̱n. Ruec cɛy-tan cɛ ŋɔɔk. Bi ruëëc ni Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ kua lar ɛ bi Kuoth Nhial cua kuäär wec muɔ̱ɔ̱n in cieŋ mɔ. Kuäär bɛ yua kɛl kɛ ciötdɛ kɛl. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ nɔ. Cuɔthä wi̱i̱du ɣöö i̱ cieŋ bä kɔn Mɛthia wä na rum kɛ jɛ mɔ i̱ bi na jiɛɛn bi na wä gua̱a̱rdiɛn ëë jɛn ci liŋɔ bi na ben wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn. Bi na ben wi̱i̱ pa̱a̱m muɔl. Bi Kuoth Nhial yua kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn bi kuäär cua kɛl kɛ ciötdɛ kɛl. Ɛ jɛn cäŋ tuɔɔk kɛ ruec wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlip. Mi ci kɔn wä kä Nyuuth. Cio̱k 12. Cɛ lɛn ruac kɛ ta̱a̱ mi ce̱tkɛ nɛmɛ, kɛ ta̱a̱ mi ben kɛ Mɛthia, kɛ ta̱a̱ jiɛc kɛ naath li̱th, kɛnɛ mi bi tuɔɔk kä Cɛy-tan, kɛ ruec inan wä naath thi̱n. Nyuuth cio̱k 12. Dee kɔn ɛ kuɛn kä bäth nhiamdiɛn, ɛ wänɛ kä bäth 6. Cɛ lat inɛ. Run ti ba dhɔr. Kɛ run ila lat kɛ, bi na wä run nhial. Ɛ kui̱ nɛ dɔ̱ŋ yakɛ tok, dɔ̱ŋ ji̱ kɛ thuɔ̱k, mi kuakɛ nyɔt. Run ti ba dhɔr. Liɛŋnɛ kɛ gɔaa, run ti ba dhɔr ɛ lat kɛ ti, kɛ run ti ba ŋu lɛl thi̱n. Cɛ lat inɛ. Cɛ wä cua jiääk Kuɔth mi bëë piny nhial nɛn, ɛ tetdɛ kɛ lëëp kɔ̱kä mi thil piny. Kɛnɛ kuat mi dhök dhök. Cuɛ nyaŋ käp ɛ la thɔl ëë wal, mi la gua̱n jiäkni kiɛ Cɛy-tan. Cuɛ jɛ yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Cuɛ jɛ yiɛn. Kɛnɛ yɔr mac. Cuɛ yiɛn ni jɛ. Ala wä Cɛy-tan mi ba kɔn lät kä jɛ, ba kɔn yiɛn ni jɛ. Cuɛ jɛ yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Cuɛ jɛ yuɔr i̱ kɔ̱kä, cuɛ jɛ gäk kä thany ɛ wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛnni, kiɛ dil ɛ wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ döör. Cɛ kɛ bi nyɔk kɛ mɛnni, amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl thuɔ̱k. Kɛ kɔr kä mɛmɛ, ba jɛ dhil lony kɛ gua̱a̱th mi tɔt. La ruac ɛmɛ ruac mi ɣööŋ. Luɔt yiɛn kɛ Cɛy-tan ni ɣöö jɛn ni cɛ döör cɛ kɛ bi nyɔk kɛ mɛnni. Lo̱o̱ mi ka̱n yiɛn derɛ ŋuɔ̱t mɛt döör. Mi lar kɛ jɛ i̱ mɛt döör ɛ ɣöö tëëkɛ döör ti tëk. Tëëkɛ döör ti bi tëk. Kɛ kɛn döör ilat kɛ te ni jiök kɛnɛ tit kɛ lër kɛ nɛy diaal mɛ kɛ ciaŋ kacä raar wec, raar wec Kuɔth. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ɣöö ci Cɛy-tan kɛ bi mɛt. A jɛn kua la la dee ba Cɛy-tan ba ji̱ yiɛn kɛ ɣöö ci döör ɛ tɔ̱ cɛ kɛ bi nyɔk kɛ mɛnni. Amäni mi ci runi ba dhɔr kɛl thuɔ̱k. Mi lun ɔ mi runi ba dhɔr kɛl thuɔ̱k, ba lony yiɛn ɛ kä bɛ kɛ ben mɛt. Döör ti lat kɛ ti. Kɛ döör in jɛ kɛ tëëkä ɛ ben Mɛthia. Kuɛ canɛ liŋ ɛ ɣöö ben Mɛthia ba na jiɛc li̱th. Lun ɣöö ca bi jiɛc nɛy diaal, jiɛc kɛ ni nɛy in wä tëëkä. Mɛn ɛ wä wä nhiam. Cɛ wä cua kɔm ni kuäärä nɛn. Nɛy ti nyuur thi̱n ca kɛ ka̱m lua̱ŋ luɔ̱ŋni. Cua tiey ni nɛɛni tëë ca näk kɛ kui̱ nɛɛnidiɛn kɛ Ya̱cua kɛnɛ nɛy ti ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth bä kɛ nɛy tin ka̱n ley pal kiɛ ce̱tdɛ kä ka̱n biɛl ala nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tenikiɛn. Cukɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kiɛ bikɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kɛ bikɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti ba dhɔr kɛɛl. Kɛn duɔth nɛɛni tin kɔ̱kiɛn rɔ nyɔk ɛ tëk. Kɛn duɔth nɛɛni tin kɔ̱ŋ rɔ nyɔk ɛ tëk kiɛ ci duɔth nɛɛni tin kɔ̱kiɛn rɔ bi nyɔk ɛ tëk. Amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛɛl thuɔ̱k. Mɛmɛ ɛ jɛn jol jiec ɛ nath li̱th, ɛ jɛn tuk kä ɣöö bi naar ku jiec li̱th. Tɛ̈th lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛn in te rɛy nɛɛni tin ca rɔ jiec li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ. Bikɛ a bööth pal ɛ Kuɔth kɛnɛ Mɛthia. Kä bikɛ ruëëc kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti ba dhɔr kɛɛl. A canɛ nyɔk lieny. Jiec nath li̱th in ca lar ɛ Mɛthia gua̱a̱th ɛ ben in bi nɛy tin ca kony bikɛ jɔwdɛ liŋ kä bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Nɛy tin ca ti gɔw lat bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Kä tin ca ti jiɛk lat bikɛ rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t. Mi naan in cɛ lat inɔ jɛn kual alat wanɛ mɛ. A täämɛ ca wee gua̱a̱th in ba Cɛy-tan kä ba yiɛn. Ba gak kä thi̱ji̱ndɛ rɛy puɔlɛ. Kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛɛl ruëëc kɛ nɛɛ Kuɔth cikɛ kɔn thuɔ̱k. Kä nɛɛ Kuɔth bi ruëëc tɔ̱ kɛ run ti ba dhɔr kɛɛl kɛɛl kɛ Mɛthia. Kɛ ŋa̱a̱ni ca wee nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Mi guiy tim yɛn ɛ Elija mëëdan wëë rɔ tɔ̱w ni dɔɔr ni rɛy ko̱k ɛ pa̱a̱m. Kɛ ɣöö ya na thuk rɛɛk na̱k kɛ göök Kuɔth ɛ kuäär Israel kɛnɛ ciekdɛ ni Jezebel. Ciɛ Elija kärɔa göök Kuɔth diaal i̱ ŋuan cakɛ näk. Ɛ nath Ɛbɛli, Ɛbɛli nɛ ciɛ näk ken. Ca näk. Kä ciɛ jɛn kärɔa kɛn ji̱ ŋäthi diaal i̱ li̱w ciɛɛl i̱ ŋunan i̱ Abraham ca kony, David ca kony. Ɛ kɛn i̱ lat kɛ ti ba kɛ jiec li̱th. Ca bi nyɔk kɛ wee nɛy tëë kɔn i̱ a bi näk kɛ latdiɛn kɛ nendiɛn ɣöö Ya̱cua ɛ nyɛ Mɛthia. Ɛ la jaakɛ kɛn nɛy dee na̱kɛ kɛ nendiɛn kɛ ɣöö lat kɛnɛ Ya̱cua Mɛthia. Gua̱a̱th ɛ lo̱k ji̱ Pɛrithii li̱eŋdɛ mëë la jiökɛ ni kɛ cuarɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt wut nɔmɔ. Ci nɛy go̱r Mɛthia da̱ŋ ŋotdɛ wut ɛmɛ ciɛ Mɛthia. Ku tha̱a̱ŋ in la thiec gaar ɛmɛ la yɛn wee ciɛ Mɛthia mɛ. Ɛ lät buɔ̱m buɔ̱m ɛ lät ti gaar tëë raardiɛn bikɛ lɛ bä la̱t Mɛthia mɛ la̱t yɛn ɛmɛ wee ben bɛ lät ti ba̱a̱ŋ kɛ lät ti bɛ kɛ bä la̱t. Ɛ ram mi lɛp ciöör wäŋkiɛn kä jiɛc dua̱cni lɛp ɛ ji̱th mi̱eŋni. Kä jiɛc ɛ nɛy ti ci li̱w. Ram ɛ lo̱nyɛ nɛy diaal te piny bumä jiäkni. So nɛy tëë ca näk Stephen ŋäc yɛn ɛ bökɛ ni jɛ kɛ ɣöö latdɛ jɛ Ya̱cua nyɛ Mɛthia. Ca wee bakɛ jiec li̱th. Bakɛ mat kɛɛl kɛ nɛy ti ca bä näk kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö bikɛ ley pal kiɛ cätdɛ kiɛ ba biɛl ɛ lath nhiam kandiɛn. Nɛmɛ ɛ käth mi ken tuɔɔk. Ɛ ɣöö ba na jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk kä thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔk. Ɛn ni mi ya tetdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ nhiam ka̱a̱ndɛ. Ɛ käth mi ken kɔn ni cop thi̱n. Ɛ käth mi bi kɔn kulɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱a̱ cɛ rɔ jiac cuɔ̱ŋ nɛmɛ. Ba na kuɔk duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ mëë pay na kuɔk tuɔ̱ɔ̱m mëë pay la̱t. Ba kuɔk naath. Nɛy diaal ɛ bi cɛ lo̱k tɔ ba kɛ näk. Ɛn täämɛ thilɛ ram mi ca ni näk i̱ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö i̱ bɛ mɔ kuɔk kɛ naath ɔ bɛ nhɔk. Ɛ täämɛ ca kulɛ wee nɛy dee ba näk tɔ kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö ba bi lɛ̈ɛ̈l lɛ nhiam ka̱a̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Kɛn bikɛ te rɛy nɛɛn ɛ ba rɔ jiɛc li̱th ti kɛn jiɛc li̱th nhiamdiɛn. Kä kɛ kɛn nɛy dee bi ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run di ba dhɔr kɛl. Ca kɔn ji̱ jiök in Baibol i̱ duɔth nɛɛni tin kɔ̱ŋ ala ŋa̱a̱ni. La nɛy di a jiäk la̱t tin ba jiäk li̱th ɛ ben Mɛthia cikɛ rɔ bi nyɔk kɛ tëk amäni mi ci run di ba dhɔr kɛɛl ɛ ti cikɛ kɔn thɔk. Ɛ nɛy di bi na diëël kɛ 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 nɛy di te teekä. Nɛy di la̱t kɛ jiäk di te teekä kɛ kɛn ba kulɛ ruac tɔ. Bi na cu ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti ba dhɔr kɛɛl. Täämɛ cia liŋ ɣöö i̱ ruëëc na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci na wä ruëëc gua̱a̱thdädiɛn, ruëëc na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn nɛmɛ mi ken yɛ liŋ directly, deri yɛ jek bä kä Nyuuth ciök 5, bäth 9 kɛnɛ bäth 10. Ɛŋu mi ca lar kɛ kui̱ nɛɛni tin ca luɛl kɛ riɛm Mɛthia? Ca lar ɣɔn ɛmɛ cukɛ dit mi pay cak kɛt wä kɛ ji̱ ro̱ŋ kɛ ɣöö bi ko̱l gɔ̱rä ka̱n kä bi di̱i̱li kɛ lɛp. Kɛ ɣöö ca ji̱ näk kä kɛ riɛmdu ci naath luël Kuoth kä thuk duëli diaal kɛnɛ ji̱ thukni kɛ döör. Amäni ji̱ röli diaal cikɛ jakä kua̱r kɛnɛ bööth palä ti lat kɛ Kuothda̱ŋ kä bikɛ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi na ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn kual lar ɣöö i̱ ci kuäär ɣɔaa ca kuäär kua̱rä ni Kuoth kɛnɛ Mɛthia dɛ kä jɛn i̱ bikɛ ruëëc a thil pek. Ala ɣöö ruëc in wä naath ɛ ruëc mi thil pek. But run ti ba dhɔr kɛ run ti ca rialikä kɛ ɣöö bi gua̱n jiäkni te yieenä. Bi nɛɛ Kuɔth bikɛ kɔn ruëc rɛy nɛɛni ti ba gua̱n jiäkni pen ɣöö bɛ kɛ mɛt a ba gɔɔy ruëc ɛ Kuɔth a ba kulɛ nɛn. Mëë la la̱t kɛ naath i̱ tëëk wec mi gɔaa mi ba nööŋ ba kulɛ nɛn. Ba Jerusalem nɛn ɛ nɛy tin ji̱ nyuɔɔni tin ka̱r ruaacni Kuɔth ŋäth. Määtdä ba puɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi liŋi kɛ kɛn ti ri̱i̱k kä di̱i̱t ben pa̱k. Ɛ bi kulɛ te raar rɛy wec. Ɛ bi kulɛ anɛɛni ni kɛn nɛy riaar ruaacni di̱i̱t ŋäth wäkɛ rɛy wec kä bɔkɛ raar. Bi kulɛ ɛn duŋ mi ya yo̱ŋ ŋäth ni kɛɛl kɛ nɛy tin täämɛ cä dee yo̱ te rɛy gɔɔyä nɛmɛ. Wanɛ mɛ rɛy ca lat ɛ wanɛ mɛ. Dee kɔr inyɔk rep. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö bi na ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia. Mi ci wä kä Diit cio̱k kä 110. Diit 110. Ɛŋu mi ca lat kɛ kui̱ li̱pä Mɛthia te di cuëëc Kuɔth kɛnɛ ta̱a̱ bi ben kɛ jɛ gua̱a̱th bɛ bä ruëëc. Cɛ lat inɛ. Cɛ wä kä cu Kuoth Nhial Kuäärä jiök nyuuri kui̱ cuëëcdä. Amäni mi wa̱c ji̱ tɛɛru jakä te pinydu. Ni kä Dhayɔn bi Kuoth Nhial ruëcdu jakä wä raar. Bikɛ ruac amäni ji̱ tɛɛru. Kä bi nɛɛku rɔ ma̱t ji̱ kɛ cäŋ in bi tɛɛr ni ko̱r. Bi ŋuɛ̈tni ku ben kä ji̱ wi̱i̱ pa̱a̱m rɛl gɔɔydɛ rɔ. Cɛ ni kɛ thec ruɔ̱n waŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Dhayɔn. Ɛ jɛn. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca Mɛthia jiök ji̱n ci Kuoth jiök bɛ nyuuri kui̱ cuëëcdä. Täämɛ ja̱ŋ kui̱ cuëëc Kuɔth. Li̱pɛ amäni mi ca kulɛ jiök ci gua̱a̱th kɛ cop kɛ bi ko̱r ruëc. Ɛn wanɛ mɛ ca wee mi wä gua̱a̱th ɛmɔ mi kuɛ wä cop. Ruëcdu ba jakä wä raar kä Dhayɔn wec ëë ruëcdɛ i̱ bi̱t thi̱n kä Jerusalem. Kä ji̱n bikɛ wä ruac amäni ji̱ tɛɛru. Kɛn ji̱ tɛɛr kɛn kɛn ɛ lat iti ba gua̱n jiäkni yiɛn kɛ ɣöö jɛ kɛ bi mɛt. Amäni mi ci run i̱ ba dhɔr kɛl cikɛ thɔk. Ala duɔth nɛɛni diaal ɛ ko̱k kɛ ɣöö ɛ Israel makiti. Nɛy diaal ɛ bi rɔɔdiɛn cuut kä rɛy kɔakni kɛ ɣöö mi nɛn cia liŋ bi naan rɔ cuɔt rɛy kɔakni piny. Bikɛ ben raar kɛ ciök kɛl. Ben yɛ raar kɛ kɛn nɛy ni ba ruac kɛ kɛn nɛy ti cial kɛ jiök kɛn tit kɛ nɛy diaal nhɔakɛ ciaŋ kacä ti lat kɛ bi te raar rɛy wec. Ɛ jɛn. Mi ci kɔn wä kä Luk ciök kä 13. Luk ciök kä 13 kɛ la bäth 48. Ɛŋu mi ca lar kɛ kui̱ wec Jerusalem? Kɛnɛ ta̱a̱ in bi tekɛ naath raar rɛydɛ. Luk ciök kä 13 bäth 48 a wä kä bäth 31. Lar ɛ jɛnɛ. Bɛ tekɛ wiee kɛnɛ muɔ̱th lɛc mi wä yɛn Abraham kɛnɛ Isaac kɛ Jacob kɛnɛ göök diaal wä nɛn cäŋ kuäärä Kuɔth kä ca pua̱nykun jɔt raar. Kɛ bi naath ben kui̱c känyä ca̱ŋ kɛnɛ kuɔny ca̱ŋ kɛ kui̱ cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa. Kä bikɛ mi̱th cäŋ kuäärä Kuɔth. Mi naan ɛn ɛ kuɛn kä Ibru ɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ cikɛ li̱w rɛy ŋäthä. Abraham liipɛ ni wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Abraham kɛnɛ göök diaal David ni ti lat kɛ i̱ David i̱ kenɛ wä nhial. Duŋni ɣöö ca kuny i̱ tëë kɛɛl ɛ kɔn te kɔak kunyädɛ kɛɛl ɛ kɔn mäni walɛ. Kɛn i̱ ti ca kuny ti kɛ kɛ lat kɛ ti. Bɛ tekɛ wi̱i̱ mɔ yɛn Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob kɛ göök diaal mɔ yɛn kɛ bä nɛn cäŋ kuäärä Kuɔth kä ca pua̱nykun yɔ raar. Alɛ ɣöö ba naath yɔ raar. Bɛ te naath bi te raar kɛn i̱ ti lat kɛ ba gua̱n jiäk yɛn kɛ ɣöö cä kɛ bi mɛt. Bi naath wi̱i̱ raar. Määtdä mi wëë wä kään in ti̱ti̱ i̱ cikɛ liŋ ɛ gɔaa kä bi kään rɛy rikni da̱ŋ bärɔw tɔ bi ben tɔ. Bia nɛɛni ni gɔɔydɛ ɛn wec Kuɔth kä bi te raar kɛ ɣöö bɛ tekɛ jaak da̱ŋ 12 ti gaŋ ɛ thok kal. Täämɛ bä kɔn moc kɛ lua̱ŋ mi tɔt. Banɛ ku bä ruac kɛ kui̱dɛ ɛn wec Kuɔth. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛ ɛ jɛn ɛ bɛ ɣöö ben ikɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Mi bi naath kulɛ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ thilɛ puɔ̱nydɛ ɛn wec ba kulɛ wä nööŋ ɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Kiɛ kɛ naath bikɛ wä ɛn thɔŋ bi Mɛthia duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Banɛ kɛ ku bä nyɔk kɛ guec kɛɛl. Täämɛ bä kɔn moc kɛ lua̱ŋ mi tɔt. Few minutes bäth banɛ loc thi̱n. Ala kä math. jɔm in ci dee cɔŋ thaŋ. Bi ɣän gɔɔydu man nhiamduni. Ci puɔ̱nydu bi mi luäk Sudan lo̱cä jɛn kɛ jɔm in ci dee cɔŋ thaŋ. Bi ɣän gɔɔydu man nhiamduni. Ralɔŋ. Welcome back. Nɛmɛ a gua̱a̱th mi gɔaa ti̱ti̱ kɛ ni̱n ti gɔw määtdä. Kɛ ni̱n ti gɔw kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi la̱t kɛ ni jɛ gɔɔy mi bi ben. Ti̱ti̱ kɛ news ti gɔw. News ti la̱t kɛ ni ji̱ ɣöö ci kuäär ɣɔaa mɛ cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ pɛn tetdä Kuɔth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. News ti la̱t kɛ ni ji̱ ɣöö ji̱n bia do̱raar. Tëk in tëk kɛ Kuoth bi te rɛy nɛɛni te bɛ ben ka̱m kɛ tɔ. Min go̱o̱r kɛ kä ji̱ ɛ ɣöö ji̱n bia ram mi gɔaa kɛ ɣöö tëk kɛ wä naath thi̱n ca go̱o̱r ba na wä nyɔk kɛ nyuɔ̱n thi̱n. Ca ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n cakɛ ɛ jɛn kual lar jɛ ɛ nɛy ti mal muaal cakɛ poth kɛ ɣöö bi piny ɛmɛ duɔth ala duundiɛn. Nɛy tin bi lɔ cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth ɛ puc ci ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n bi ŋoth thi̱n ɛ jɛn kual ɛ kɔn lat nɛ thuk kuäärä Kuɔth kɛ ɣöö bi naath bikɛ rɔɔdiɛn lɛy. Bi nɛy ti lat nɛ Kuɔth bikɛ yi̱k jɔɔc ɛ puc rɛy nath. Ɛn täämɛ mi kin rɔɔdɛ ri̱t ɛn täämɛ kulɛ wä bi rɔɔdɛ wä ri̱t inɛy. Bi rɔɔdɛ ri̱t jiɛc inath li̱th ɛ jɛn bi kulɛ wä raan Kuɔth. Kä kua ilɛ wä lɛl ŋu wi̱ni mi ɛ jɛn jiɛc li̱th in ci liŋ ɛ ɣöö nɛy tëë ca ti jiäk la̱t. Ba rɔ jiac luɔ̱k in di̱i̱t nɛy ti ca ti gɔw la̱t kɛ kɛn bi rɔ jiac tëëk. Alɛ ɣöö mi wä ben Mɛthia ji̱ jek ala ci li̱w ken yɛ leny. Mi ciɛ ji̱ jek ala ci li̱w ni rɛy nyuɔɔn iku. Ba wä lep ni ji̱ luk ba wä nyuɔ̱n ji̱ tëë ci la̱t ba ji̱ jiök jɛ mbar mac inɔ. Kä mi wi̱i̱ rɔɔdu wä ri̱t ɛn täämɛ ca dueerku diaal i̱ la̱t kɛ ni̱n tëëkdu diaal i̱ wä jɔk ca kɛ bi lɛ kuɛn. Ba ji̱ moc kɛ tuk tëëkä jɛn kulɛ tekɛ ɣöö ba ji̱ wä lak ni yiër kɛ ciöt Yacua ciöt dee ci Kuoth ŋun ba kän ni naath. Ba ji̱ lak ba dueerku pälikä ba ji̱ jiök kɛ kuɛ toŋ yɛn täämɛ cu dueer lɛ nyɔk kɛ toŋ ni ja̱l rɛy ciɛŋä cuŋni rɛy tëëkä mi wic wic. Ɛ ji̱ ca lɛ wä jɛ gua̱a̱th in kual kɛ nyin naath thi̱n gua̱a̱th in tɛ̈r kɛ ko̱ri thi̱n. Ɛ jɛn täämɛ Jerusalem wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Lat kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ bɛ wä ben ni kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr. Especially ji̱ Adventist Church lat kɛ nɛ ɣöö Jerusalem bɛ wä ben ni kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Bi na wä ro̱o̱l nhial ba mer nyin nath ba kɛ wä poc ro̱o̱l nhial. Ɛ ruac ɛmɔ dee rac ɛ ruac ɛ lat Baibol ɛ kiɛ ruac kɛl kä tin ca lar i̱ bi duɔ̱ɔ̱p mi kac na raar bɛ kɔŋ ben. Banɛ wä kä Nyuuth cio̱o̱k kä 21. Gua̱a̱th in ca ben Jerusalem ca lat thi̱n. Kɛnɛ tin bi tuɔɔk. Kä Nyuuth cio̱o̱k kä 21, bäth in 1 a wä kä bäth 4. Cɛ lat inɛ. Cɛ wee nhial kɛnɛ piny ti pay cak. Kä ɛn ɔ cua nhial kɛnɛ piny mi pay cak nɛn kɛ ɣöö ci nhial kɛnɛ piny tëë nhiam cikɛ thuuk kä ci bar thil. Ci nhial kɛnɛ piny tëë nhiam cikɛ thuuk go̱r ɣöö banɛ guic i̱ yɔ̱ŋ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔc kɛ nhial kɛnɛ piny mi pay cak ɣöö cɛ täämi ci tuɔɔk kä nhial in te thi̱n in täämɛ kɛnɛ piny in te thi̱n in täämɛ. Cɛ wee kä cua wec Jerusalem rɛl rɔ min pay la̱t nɛn bëë piny nhial kä Kuoth a ca rialikä ce̱tnikɛ kaw mi ci rɔ pik kɛ yio̱w kɛ kui̱ cuaadɛ. Kä cua jɔw mi di̱i̱t mi bëë kä kɔm kuäärä liŋ wëë i̱, nɛnɛ te gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth kɛɛl kɛ naath. Bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ala Kuothdiɛn kä bikɛ a nɛɛkɛ. Bi Kuoth puɔ̱nydɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Bɛ mer nyinkiɛn diaal puc. Bɛ cu thil lia̱a̱ kɛnɛ pa̱r kɛ wiee kɛnɛ bɛc pua̱a̱ny kɛ ɣöö ci ŋɔaani tëë kɔn cikɛ thuuk. Ɛ ruac mi ɣööŋ. Ɛ ruac mi ɣööŋ ɛ ruac ɛmɛ. Ca kɔn lat ɣöö nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n ɛ täämɛ bikɛ kɔn thuɔ̱k. Question ni ɣöö bikɛ thuɔ̱k inɛy. Bikɛ thuɔ̱k kɛ ben Mɛthia kiɛ bikɛ wä thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛɛl. Ci bi loc ni ɛ kɛ däru ɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛɛl kiɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ tuk runi ti ba dhɔr kɛɛl. Banɛ Baibol nyɔk kɛ guec gua̱a̱th ca lat thi̱n bi nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n ɛmɛ bikɛ thuɔ̱k thi̱n ɔ. Thuɔ̱k bi thuɔ̱k kɛ bikɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k mi tëëdi. A täämɛ cɛ wee min cikɛ thuɔ̱k i̱ cua nhial kɛnɛ piny mi ji̱ di̱t cu nɛn. Ɛ nɛn ɛ kɛ nhial kɛnɛ piny mi ji̱ di̱t. Cua wec Jerusalem rɛl rɔɔdɛ cua cu nɛn bɛ piny nhial. Ce̱tnikɛ kaw mi ci rɔ pik kɛ yio̱w kɛ kui̱ cuaadɛ. Te ni yɛn ɛ ŋäp ŋäpɛ ni. Kä cu jɔw cu ben kä kɔm Kuɔth jɔw mi laar ɣööni. Laarɛ jɛ nɛn ɛ gua̱a̱th la cieŋ Kuoth thi̱n. Nɛn ɛ gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth. Jɛ nɛn i̱ cɛ ben. A täämɛ Kuoth i̱ cɛ ben i̱ bɛ ben cieŋ kɛɛl kɛ naath. Kuoth i̱ ci ben i̱ puɔ̱nydɛ kuɛ ben cieŋ kɛɛl kɛ naath, cɛ ben ni kɛ gua̱a̱th ciɛŋädɛ, cɛ ben ni kɛ dhɔrɛ. A jɛn cieŋ lat kɛ mi naan i̱ te rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ duël ti ŋuan. A jɛn rɛy cieŋ gua̱a̱r naan ɛ lat kɛ ci cieŋ Kuɔth i̱ cɛ ben. Cɛ ben ɛn tämɛ nɛy diaal ëë la wiee ɣä ci wiee thuɔ̱k thil ram bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ wiee. Ala ɣöö puɔc kä mer nyin nath ka̱n wee naath yik jiɛɛn yik wä. Kua mer nyin kɛn la wä puɔc ro̱o̱l nhial. Latkɛ ni ɣöö ci cieŋ Kuɔth cɛ ben. Tëmɛ bi naath ku cieŋ kɛɛl kɛ Kuoth bɛ mer nyin nath bɛ kɛ ku puɔc kɛ ɣöö ci cieŋdɛ cɛ ku ben. Tëë la tuɔɔk mëëdan la dan tekɛ juey bɛ tɔ̱ɔ̱cɛ. Ba lan ni yɛ kɛ tëë kɔn ɛ tɔrɔ mëë ken Jerusalem ni ben ni. La raar a nɔŋ ni piny ɛ patan li̱wɛ la ɣöö näk juey. Tɛmɛ mi Jerusalem bänä thil ram bi lɛ tɔ̱ɔ̱c bɛ rɔ tɔ̱ɔ̱c duëël ɛn cä wä tɔ̱ɔ̱c duëël puɔ̱nynɛ lɛ jɛ kɛ thiɛk walɛ. Thilɛ jɛ kɛ ɣöö te na kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛ jɛn in lat kɛ wanɛ mɛ. Tɛmɛ kɔl wä kä ɣöö Jerusalem bɛ ben piny kɛ tuk run ti ba dhɔr kɛl kiɛ kɛ thuɔ̱kdiɛn. Bɛ ben piny kɛ ben bä kɛ Mɛthia mɛ kiɛ bɛ wä ben ɛ ci Mɛthia lɛ kɔl lɔ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ruac mɛ ruac mi go̱r ɣöö bi kɔn rɛy di cuɔp lɛɛr. Kɛ nhiam banɛ wä kä Peter. Peter in rɛwdɛ ciök kä 3. Lat Peter ɛ di. Peter ɛŋu mi ŋäcɛ kɛ kui̱ nhial kɛnɛ piny mi pay cak. Cɛ lat i̱ bikɛ ben ni nɛy. Kä ŋu mi ŋäcɛ kɛ kui̱ nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n täämɛ. Kɛ ɣöö jɛn Peter i̱ jiök kɔn mi naan i̱ cuarɛ bi wee i̱ ram mi ci li̱w i̱ cɛ wä gua̱a̱th tëë gua̱a̱th mi yɛ wä thi̱n. David cɛ li̱w jɛn ɛ kɛɛl ɛ kɔn wanɛ tëë gua̱a̱th yɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn ŋäc i̱ kua kɔl i̱ cual thi̱n. Ɛŋu mi ŋäc Peter i̱ kɛ kui̱ nhial kɛnɛ piny ni pay cak mi dee kɔn rɔ kul i̱ nyɔk ɛ mat thi̱n. Kä Peter rɛwdɛ ciök kä 3. Dee kɔn i̱ yɔ ka̱n kä bäth 7. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee kä kɛ jɛ riet Kuɔth ɛ kɛl ɔ ca nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n ɛ täämɛ kuëŋ go̱lä kɛ ɣöö bakɛ däk kɛ mac. A dee yot tuɔɔk kä bäth 3ɔ. Cɛ wee bia nɛmɛ dhil ŋa̱c kɛ nhiam ɛ ɣöö bi ji̱ bo̱o̱r ɛ ben kɛ ni̱n in jɔak. Nɛy tin guɔ̱ɔ̱rkɛ ni di̱t lɔaacdiɛn kɛ tin go̱o̱r pa̱nykiɛn kɛ. Bikɛ wee ruac ëë la lat kɛ kui̱ ben Yacua ja̱a̱nikä. Kɛ ni mëë i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔ li̱w ŋot ti diaal ni kɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ ni mëë tuɔɔk kɛ ɣɔw kɛ cak. Ka ŋäc kɛnɛ cukɛ thuɔ̱k ɛmɛ lo̱k ɛ ɣöö mëëdan kɛ ruac Kuɔth cua nhial cak kä cu piny pa̱ raar rɛy pi̱i̱ni kä cua jɛ da̱a̱k kɛ pi̱. Kä kɛ pi̱ cua ɣɔw gua̱th ëë wal. Cua ɣɔw gua̱th ëëdan cua jɛ luɔ̱ny pi̱ny ŋa̱c kä cua jɛ däk. Kä kɛ jɛ riet Kuɔth ɛ kɛl ɔ ca nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n ɛ täämɛ kuëŋ go̱lä kɛ ɣöö bakɛ däk kɛ mac. Ca kɛ tɔ̱w kɛ kui̱ ca̱ŋ luɔk kɛ di̱i̱t kɛnɛ däk nɛɛni tin thil luth kɛ Kuoth. Nɛmɛ ɛ riet nhiam bi kɔn wee wä mäni bäth 13. But gua̱a̱th ɛmɛ mi wee guic yɛ lɛɛr Peter cɛ ruac ɛ ɣöö mi wä gua̱a̱th wä cop kɛ ɣöö ci na thia̱k kɛ guut ɣɔaa. Nɛy tin kɔn wä däkɛ tin ba yuɔr maac. Bikɛ naath tin kɔn ɛ lat kɛ ɣöö ruac Kuɔth i̱ ɛ thuɔ̱k ɛ puc i̱ ɣɔw wä guutdɛ bi kɛn kɛ dɔl. A bikɛ naath ɛ bo̱o̱r yɛn ni ɣöö a guɛ ka̱ny ni a lat ni wanɛ ɛ tëë ɣɔw mi guut. Mëë ku ŋuak diaal i̱ thi̱n wal gua̱ndɔɔŋni ɣöö ni yik li̱w ni wal jɛn cieŋ ɛ la keny bɛ kuny. Thilɛ ɣöö mi yal i̱ guut ti ri kɛ ka̱ny ni baŋ bɛ wä ni kɔn däni kɔn gat gɔ̱a̱r. Kɛ kɛn in ba lat naath ɛ tɔ̱. Ci Peter wen ɛ ti bikɛ naath dɔl ɛ kop kop cɔlɛ kɛ ji̱ bo̱o̱rä. Ɛ walɛ kɛ kɔn nin kɛn thi̱n ji̱ ɣɔw thia̱ŋ ni in dal kɛ ruaacni ti̱ti̱. Cɛ kulɛ wee kɛn ŋäc kɛn ɛ ɣɔw tëë Kuoth ci kɛn ɛ kui̱c. Ɛ ɣöö kɛn ca kɛ käp ɛ guur ɛ di̱t lɔaacdiɛn kɛ tin go̱o̱r pa̱nykiɛn kɛ. Ɛ lo̱ nɛy ti ŋuan ɛn tämɛ ci kɛn ɛ kui̱c ɣɔw guutdɛ. But ci lɔcdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni kɛnɛ kuak diaal ɛn go̱o̱r kɛ bä te thurbil bä tekɛ nɛmɛ nɛnɛ. Wurɛ ruac Kuɔth ɛmɛ pen ɛn a car ɛ gɔaa wurɛ mi wi̱i̱ wä la̱th wi̱i̱ thi̱n. Bɛ i̱ pen ɣöö bi nyin wurɛ go̱o̱r bi go̱o̱r. Ɛ jɛn kɛn ɛ ti ci kɛn ɛ mi nhɔk lat kɛ jɛ guut ɣɔw kɛ ɣöö ɣɔw mi wee guut. Bɛ kɛ ŋak kɛ kɛn tin go̱o̱r kɛn kɛ jek. Ala tha̱a̱ŋ nath a lat gak ɣɔw derɛ yɛ guut i̱ ti̱ti̱ garɛ kɛn in enjoy gat den in kɔn te nɛnɛ. But kɛn tin jiäk lat rɔɔdiɛn tin lo̱k Kuoth kɛ lat kɛ rɔɔdiɛn. Cä guut ɣɔw bi pen ni nɛmɛ ku nyin ku niɛn bëëkɛ. Lɛ bi nyin ku bä bëëkɛ. Ɛ bi kulɛ ŋuan i̱ ɣöö nyin ku lɛp. Kä bi min duɔ̱ɔ̱p i̱ wee ji̱ biɛ kulɛ ŋa̱c. Täämɛ Peter cɛ ruac mi gɔaa lat wanɛmɛ. Cɛ wee mëëdan mëë da̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k kɛ jɛ kɛ pi̱w. Ca luɔ̱ny piny a jɛ ɣɔw wee wal ɛ te naath ɛn jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ da̱k kɛ pi̱w. Cɛ wee ɛn jɛ riet Kuɔth ɛ kɛɛl ɛ bä ɛn Kuoth ëë laar wee bä ɣɔw däk kɛ nyɔc. Nyɔc jɛ nɛn tämɛ ɛn ya nɛn ɛn mi lätdɛ. Kä bi jɛn cuɔ̱ŋ mi cɛ laar riep bi nhial ɛn tämɛ thil ram mi dee wä jiök a ji̱th. Cɛ tämɛ duɔl ni ji̱ dɛmɛ thi̱n ɛn tämɛ. Wee ni naath mɔ yɛ ca ba wä thiec kɛ tany thi̱n. Gaarɛ ŋui̱ nhial dɛm kɛ dɛm di̱i̱t mɛ ji̱ pi̱w ni ŋuan ɛ benɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn tëë mi yal global warming ɛn canɛ ɣɔw jakä leth kɛ ɣöö tëë di ŋuan ni lɛl kɔn kɛ do̱k kɔn kɛ tëë kɛ gas ni ti ŋuan ni lath kɛ rɛy jam ɛn tämɛ cɛ ɣɔw cɛ ler. Aywa, ci kiɛr kɛ tit pɛɛr, tit pɛɛr mëëdan la ma bä bi pɛɛr kɛ thiec cɛ teti bikɛ wa nɔmɔ tënɛ kɛ tënɛ kɛ tënɛ. Mɛni mëë yɛ kɛ käp pua̱nykiɛn kɛ ŋa̱t kɛ jiööri. Yɛn gua̱a̱ cuk kɛ lɔ liɛŋ ɣöö cɛ ku kɛn ɛ la thil gua̱a̱ wä na thi̱n. Mɛni ɛn ɛ kɔn ɛ ti ri̱w naath bikɛ wä liɛŋ Ɛ ci rik da̱ŋ bärɔw yiëë kulɛ ben bi kɛn wä lɛ wä ɣöö ga̱a̱c ɛ kɔak guut ɣɔaa puc. Cɛ wä yi guut ɛ puc ɣɔw. Ŋäcnɛ ni ɛn ɛ bɛ guut dun ɣöö tɛt i̱ go̱o̱r nɛy kɛn ni. Täämɛ Peter cɛ lat inɛ. Cɛ wee kɛ jɛ riet Kuɔth ɛ kɛl ɛ ca nhial kɛnɛ piny ni ti thi̱n täämɛ ca kueŋ go̱lä kɛ ɣöö ba kɛ däk kɛ mac. Ɛn ɛ ba kɛ däk ɔ a thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl kiɛ tukdiɛn. Ɛ ben Mɛthia mi bëë kɛ mɛ ku kɔn ɛ lɛ liepɛ. Ben ɛmɛ kuɛl ɛ latdɛ ɣöö bi cäŋ kuaar ben ɛ kuëël ɛ kiɛ ben indiɛn. Mi ci kɔn wä kä bäth 8 wä nhiam. Cɛ wä dun ɣöö yɛn nhöökä cuarɛ thuɔ̱k ɛmɛ pär wec. Ɛn ɣöö cä cäŋ kɛl kɛ run ti ba dhɔr kä kuäär ni Kuoth. Kä cä run ti ba dhɔr kɛ cäŋ kɛl kä jɛ. Ci kuäär ni Kuoth ɛ nɛy ni kɛ min cɛ lar ɛ bɛ la̱t ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in caar tha̱a̱ŋ naath ɛ nɛy ni. Ɛ jɛn ɔ. Kä bäth 10 cɛ wä kä dun ɣöö bi cäŋ kua̱r ni Yacua ben ce̱tkɛ kuëël. Mi naan cia liŋ mi naan nyɛ wee nɛn ɛ ɣän ba ce̱tkɛ kuëël. Cɛ wee bi cäŋ kua̱r ni Yacua ben ce̱tkɛ kuëël. Kä bi pua̱a̱r cu thil kɛ wow mi di̱i̱t. Bi pua̱a̱r cu thil kɛ wow mi di̱i̱t. Kä bi nyin nhial diaal waaŋ kɛ mac. Kä bi piny kɛnɛ tin diaal in ca la̱th thi̱n bikɛ pɛt. Kɛ ɣöö bi ŋɔaani diaal ti̱ti̱ da̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ bi yɛn kula nɛy ti teti. Ɛn i̱ canɛ liŋ ɛ Peter jiök kɔn nhial kɛnɛ piny ti thi̱n tɛ̱̈mɛ ba kɛ dee kɛ cieŋ bä kɛ Mɛthia cieŋ jɔc kɛ jɛ ce̱tkɛ kuëël in pär naath kä. Ɛ jɛn cieŋ bi ti diaal ti bikɛ cu wä. Ɛ mi jiök kɔn nhial kɛnɛ piny ti thi̱n tɛ̱̈mɛ cakɛ nɛn jiök kɔn wä cu nhial mi ji̱ di̱t kulɛ jɔɔc. Ɛ jɛn in luɔt kɛ nɛmɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn lat Peter ɛmɔ. Cɛ wee kɛ ɣöö bi ŋɔaani ti̱ti̱ da̱k kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔ bi yɛn kula nɛy ti teti. Ci bi gɔaa ni ɣöö bia cieŋ kɛ ciaŋ mi rɛl rɔk kä tekɛ luth Kuɔth. Liɛpɛ cäŋ Kuɔth kä jakɛ jɛ kä bëë kɛ pɛ̈th. Ɛ jɛn cäŋ ba ŋɔaani di ba nhial kɛɛliw dɔp ɛ bɛ waaŋ kä bi nyin nhial diaal cu leer. Kä duundɛ ɣöö ce̱tkɛ ruacdɛ min cɛ la̱r liɛpnɛ cieŋ nhial kɛnɛ piny tin pay cak. Gua̱a̱th in cieŋ cuŋ thi̱n. It's very clear. Peter cɛ kɔn jiɔk i̱ di̱t nhial kɛnɛ piny ni te thi̱n tɛ̱̈mɛ ba kɛ däk kɛ cäŋ jɔɔc kɛ Mɛthia. Cäŋ jɔɔc kɛ Mɛthia ɛ jɛn cäŋ pen kɛ kuɛli. Ɛ bikɛ ri̱i̱ŋ waw ni kɛn inɛn mɛn ɛ te wäär la kɔn anɛn mi cɛ wä bet inɛ tëë mi la kɔn anɛn ba wee ɛ mut Kuɔth tha̱a̱ŋ ŋɔth in banɛ lɛ cɔl i̱di ɛ cier. Ɛ cier, cier ɛŋu ɛ singular form of cier. Cier kɛ ŋu kɛ kuɛli. Mi ɛ kɛl ba cɔl i̱ cier. Mi kɛ ti ŋuan ba kɛ cɔl i̱ cier. Kɛn cier tɔ̱ kɛ kɛ lat kɛ tɔ̱ bi cier bikɛ pen. Kɛ i̱ pen diɛn ɛmɛ jɛn ku Peter lɛ wee kɛn bikɛ ben ni ŋuan. Bikɛ wä la dɔp ni kɛn ɣɔw ɣɛl bi nɛn jɛ mi yɛ waw wala ɣöö bar kuɛli rɔɔdiɛn nhiam ben Mɛthia kɛ ɣöö yak kɛ ɣɔw. Ɛ jɛn. A jɛn kuɛ lat ɣöö kɛ ɣöö bin ti̱ti̱ bikɛ dak duɔ̱ɔ̱p mi cieen nɛmɛ. Kɔn bananɛ i̱ teti kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ŋäc yɛn i̱ ci Mɛthia jɛ lar ben gat ran bɛ yiëë kɛ ni̱n lɔt. Cieŋ ɛ jiɛn kɛ lɔt kä Sodom kɛnɛ Gomora. Cu mac kɛnɛ wäl mi kɛc ŋuɛ̈nydɛ dɛm nhial. Jɛn i̱ bɛ tɛn nɔk kɛ cäŋ bi jɔɔc kɛ gat ran. Ɛ jɛn ɛ kuɛ jaak lɛ jiök i̱ wiaakɛ. Gua̱a̱th ɛ bia ruac Kuɔth ɛ lat thi̱n mi tëë wec i̱ cia cop thi̱n jiök ɛ ji̱ kɛ maalɛ. Mi wa yɛ wä jiök i̱ ɣä maalɛ. Bia yɛ nyuur ɛ wanɛ mɔ kä bia kɛ la̱th thuk kuäärä Kuɔth. Kä mi wa jɛ wä lo̱k nyuɔɔr kɛ yɛ. Tɛŋ ɛ tur ciöknikun ɛ la nyuuth kɛ kui̱ wec ɛmɔ. Kɛ ɣöö ɣän lar ɛ jɛ yɛn wec ɛmɔ bi ŋuani rɛk Sodom kɛ cäŋ wä jɔɔc kɛ gat ran. Kɛ ɣöö rɛk Sodom ca nɔ, ca Lɔt jek thi̱n kɛnɛ nyi̱t i̱ da̱a̱r rɛw. But wec mi ka̱n thuk kuäärä Kuɔth liŋ thi̱n bɛ wä cɔt cäŋ ram kɛl yɛ bi kään thi̱n. A jɛn gɔaa ɣöö banɛ ruac Kuɔth liŋ ɛ gɔaa Kuoth cɛ na bi ben kään kɛ ŋuan nath. Cɛ na bi kään kɛ ŋuan nath cɛ wee gat ran. Wec ɛmɔ yɛn jek ni Nɔwä kɛnɛ Daniel kɛ Iyop. Dee kɛ kän rɔɔdiɛn kɛ cuŋkiɛn. Ala ji̱n mi ci rɔ bi jakä gua̱n cuŋni in tämɛ ci bi kään ɛ puc bi li̱w. Bi li̱w ɛ puc ala ɣöö mi la wa bɛ rɔɔdɛ wä ka̱thi̱n tämɛ mi wä rɔɔdɛ ka̱thi̱n. Ɛn ɣöö bi kään ɛ mi bi tok ɛn täämɛ. Ɛ lɛ ɣöö bi rɔ ri̱t wi̱i̱ ri̱t kun tämɛ bi ɛ lar ɛ ɣöö no ɣän göörä tëk mi do̱raar. Ci ciaŋ leer ɛn ɛmɛ kɛnɛ ciaŋ kuëth kɛ ŋut ɛ kɛɛlɛ bɛ rɔɔdɛ woc thi̱n bɛ tëk ɛn go̱o̱r Kuothɛ bɛ rɔɔdɛ commit kɛ ɣöö cä bi lɛ pak rɛy känä mi ci jɔɔc ce̱tkɛnɛ. Ɛ decision du but mi ciɛ bi la̱t bi li̱w ɛ puc. A jɛn kualɛ wee ɛ cieŋ ɛ jɔc kɛ cieŋ ɛ jiɛn kɛ lɔt kä Sodom yu mac diam thi̱n bɛ tɛn nɔ bä kɛ cieŋ jɔc kɛ gat ran. Wi̱i̱ ti ŋuan ba wa nɛn kɛ ni kɛ yiëk guec la wa guic ni Sodom ɛn täämɛ ko̱mi wä kä Israel ɛn täämɛ. La wi̱i̱ kä Sodom ba inaŋ wi̱i̱ yiëër kɛ kɛ bar in tekɛ katɛ. La bar in kual lat bi kiir tëëk kɛ jɔw luaar kɛ pi̱w ti ŋɔw. La yɛ wa nyuɔ̱th kɛ kɛn ŋa̱t i̱ kɛ ɛ ŋa̱th Sodom. Cɛ luuc cäŋ ɛ jiath mi pi̱i̱th thi̱n in Sodom kɛnɛ Gomora kɛ Adma kɛ Zeboyim kɛ Zoar. Wi̱i̱ diaal i̱ Kuoth kɛ cua̱th. Mundiɛn cɛ tuak mäni piny i̱ ɛŋ ɛ waŋ juac ɛmɛ duny thi̱n. Ɛn täämɛ la tourist ni diaal la kɛnɛ wä biɛ wä guic inɛ. Wee mi bumɛ tet kɛ ti ti Kuoth kɛ la tɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔk bä kɛ cieŋ ben ɛ gat ran. Wi̱i̱ ti ŋuan ya jiäk la̱th thi̱n, especially mɛ di̱t ni diaal i̱ ciaŋ leer na mac thi̱n. Kɛ kɔr kä mi wä nhial mac wä ji̱i̱th. Kä wä Jerusalem wä ben piny kuraam bä raar rɛy wec kä Jerusalem wi̱i̱ jal. Wec dɔ̱diɛn baba nyɔɔth i̱ ɛ jɛn Jubɛ mëëdan nɛmɛ, Jubɛ mëë la liŋ mëëdan tɛm i̱ yɔal Jubɛ, jɛn i̱ duɔth la ŋɛthɛ. Jɛn i̱ mac dee ci mac ɛ ben dɔp ni yɛ tɔk, mun ni yɛ tɔk. Ciɛ jɛn ɛ rɔ, Los Angeles ni kiɛn ti kulu. Bikɛ waŋ. Kɛn ti lat kɛ ti bikɛ ben la gua̱a̱rdiɛn. Peter cɛ cu wee kɛ wä bi ŋuani ti̱ti̱ dɔp kɛ duɔ̱ɔ̱m yɛn ɛmɛ. Gua̱a̱ni wee yɛn bia cieŋ ciaŋ mi rɛl rɔ kä tekɛ luth Kuɔth. Duundɛ wee ce̱tkɛ ruacdɛ mi cɛ lar, kuanɛ lim ni ɛn cieŋ nhial kɛn piny di cɛ lar rɔ bi na bi ruec thi̱n kɛ ciaŋ cuŋ ni mɔ. Ala ɣöö ruec runi ti ba dhɔr kɛl, ruackɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ di̱t, kä ruackɛ jɛ kä nhial mi ji̱ di̱t. Nhial mi ji̱ di̱t i̱ di̱t i̱. Ɛ ɣöö ko̱ mi ci kɔn loc kä nyuuth cio̱o̱k bä kɛl inan. Ca description in bi tuɔɔk nhial ca lat kä cio̱o̱k bä kɛl bäth 12 wä 17 nan. Cɛ wee mëë cɛ di̱i̱l bä kɛl yɛ lɛp. Cua guic kä nɛnɛ cuɛ tekɛ lath piny mi di̱i̱t. Cu cäŋ cuɔl ce̱tkɛ bi cualä mi ca̱r. Kä cu pay kɛɛliw tiɛth ce̱tkɛ riɛm. Kä cu ciɛɛr nhial pen ce̱tnikɛ dɛy ŋɔ̱a̱ mi ca yɔk kɛ jɔm. Kä cu pua̱a̱r riaw ce̱tnikɛ ko̱l gɔ̱rä mi ci rɔ riɛy. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱k in thuk kɛ nhial in te thi̱n in täämɛ. Bi nhial mi ji̱ di̱t bɛ yo̱o̱ jɔɔc gua̱a̱th mi Jerusalem kulɛ ben piny. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ben Mɛthia, ɛ jɛn tuk ben Mɛthia mi kula tuk runi ti ba dhɔr kɛl. Ɛ mi jiɔk ɛ ji̱ Jerusalem mi bɛ wä ben ni kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Ɛ ram ɛ kayɛ ken ɛ liŋ ruac ɛmɛ. Kɛ ɣöö nhial kɛnɛ piny mi ji̱ di̱t kukɛ lɛ tuɔɔk kɛ ben Mɛthia. Kä Jerusalem ben dee jɛn kual ɛ lat ni ɣöö mi wee wä ben i̱ ba yɛ lar ɣöö kua wi̱i̱ ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal tëë la wi̱i̱ ɛ. Täämɛ Kuoth jɛn ɛn cɛ ben kɛ ɣöö bɛ ku cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Thil ram bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ wi̱i̱ ɛ. Ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut. Gɔaa ni ɣöö ji̱n bi ca̱r ni kɛ ca̱ru la ji̱n. Cu ca̱ru, cu jɛ läth jɔɔk cär raardiɛn. Kɛ ɣöö tëëk ram mi bi yio̱w jɔɔk i̱ ji̱n i̱ cu wi̱t i̱ cu i̱ yuuth i̱ bɛ lɛ, wä kul i̱ yuuth i̱ wi̱t i̱ tëëk i̱ ti liɛŋä. Ala Mɛthia cɛ lar mi buɔth cɔr cɔr bi kɛn da̱rɛ wä pɛn kɔk. So ji̱n lɛni kɛ min ci ŋa̱c ala ji̱n. Cu lɛt kɛ min ca ŋa̱c raardiɛn ɛ gi Caesar dɔ̱ŋ ɛ jɛ bi raan ji̱ wa. Tɔ diaal i̱ yɛ kɛn gua̱thkiɛn ca ni ŋi̱eec kä theology. Ca ŋi̱eec kä theology ŋu ci kɛn a lat ɛmɛ a ŋi̱i̱c ni kä mɔ. Ɛ ŋi̱i̱c kacä ɛ jɛn ŋi̱i̱c jɛ danɛ tekɛ nɛy rɛɛ kɔn ɛ te thi̱n kɛ ni̱n Mɛthia te la wee kɛ kɔn gɔ̱a̱rä kɛ kɔn ŋuni. Ku kuak la jiök ɛmɛ yɛn gɔaa ŋu yɛn a lät ruac mɛ ci yɛn a lat ciɛ lat a lat kɛ jɛ rin ɛ yɛn dee rɛc kɔn. Kɔn Peter i̱ wakä nööni dee rɛc. Kä kɛn ti lat kɛ ni na thip i̱ tuɔɔk ti lat kɛ ni na ta̱a̱m bi guut kɛ ɣɔw. Ɛ ŋäc ɛmɛ ci kɛn ɛ jek duel kɔrä. So ŋa̱th nath i̱ wee i̱ bia raan ŋäth ram ɛ yɛ thuɔ̱k i̱ theology kua jɛ päl. Kuoth puɔ̱nydɛ ca ŋäcdɛ ca jek kɛ pɛl nath. Ɛ muc mi kämɛ nɛy diaal tin ca rɔɔdiɛn luɔc piny. Ji̱n thiec ni Kuoth ɣöö gua̱di̱n muɔcä kɛ cuɔp lɔaac rɛy ruaacniku kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ rialikä. Kɛ ɣöö Kuoth thilɛ ram mi lo̱kɛ. Kɛ kɔn bi jɛ lo̱k tɔ cɛ kɔn invited. Tëëkɛ do̱raar cɛ kɔn invited ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɛ tëëkɛ do̱raar jɛ lɛ kɛɛl kɛn ɛ luth. Mëë tuɔk kɛ yɛ nhiamdɛ ɛ thil luthä. Mɛ bi yɛ luɔc jɔk ɛ luth. Täämɛ lat ni yɛ thaap thaap ɛ Kuoth ɛ kɔc lɔcdɛ Kuoth ɛ päl naath kɛ kɔc lɔcdɛ lɛny ɛ dɔɔr. Coth ɛ wi̱i̱du kɔc lɔcdɛ lɛny ɛ dɔɔr kɛ ram mi ci rɔ ri̱t dueeri. Ram mi kä rɔ ri̱t dueeri thilɛ kɔc lɔc. A jɛn a lo̱k ɛ cuanɛ bi confuse ɣöö ji̱ Sodom kɛ naath yɛ kɔn mëë waŋ ɛ kɛn i̱ dee Kuoth wee kɛ cien waŋ. Ɛn ŋäc nɔk ciɛ ci nɛ di̱t ëë ci Abraham ɛ la̱t. Cɛ Kuoth läŋ ɛlɔ̱ŋ mi wi̱i̱ nɛy da̱a̱n ɛ wä jek kä wi̱c ciɛ bi päl mi wä nɛ wä tënɛ ci wec bi päl. Mëë cɛ wec wä jek ala yɛ thiɛn a thiɛn lɔt thi̱n cɛ jiɔ̱ŋ lɔt i̱ jiɛn i̱ ji̱n. Wec ca bi luäŋ ɛ päl kɛ kui̱du ji̱n ŋä ruaadu. A jɛn ta̱a̱dɛ. A lɛ ɣöö Kuoth mi lätdi nyuɔɔn thilɛ päl päl. A jɛn ɣöö either banɛ rɔ ri̱t banɛ Kuoth luɔ̱th kiɛ banɛ li̱w. Nɛmɛ a jɛn gua̱a̱th or ba too late kɛ ɣöö rik da̱ŋ bärɔw ri a lat. Wan ca kɛ introduce ca too late already. Banɛ wä kä Ezekiel. Ezekiel cio̱kä 37. Ca ruac lat kɛ kui̱ ben Israel jɔk rɛy dööri. Kɛnɛ ta̱a̱m bi ben kɛ Mɛthia kɛ nɛ guut ɣɔaa. Ti̱ti̱ kɛ ti ca gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱dan kä ɣöö banɛ bi ŋa̱c ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop. Mi wä kɔn kɛ wä kuɛn kä wä kɔn kɛ wä nɛn. Ezekiel cio̱kä 37. Dee kɔn ɛ cu ka̱n kä bäth 15. Cɛ wee cu ruac Kuɔth Nhial ben kä ɣä ci wee gat ran. Kɛn ni kɛɛt jiaath gɔ̱rä kuäär Juda kɛnɛ ji̱ kɛ diaal. Kɛn ni kɛɛt jiaath mi dɔ̱ŋ gɔ̱rä kuäär Israel kɛnɛ ji̱ kɛ diaal. Ku kɛ tuɔɔm kɛɛl ala kɛɛt kɛl. Kɛ ɣöö bikɛ jɔɔc ala kɛl te deedu. Kä mi wä nɛɛku ji̱ wä thieci a ci nɛy bi ku la̱r mi lotdä kɛ kɛn ti̱ti̱. Lɛri jɛ kɛ ɣöö ci Kuäär ni Kuoth Nhial mɛmɛ la̱r wëë, ɛn cä thia̱k kɛ no̱o̱ŋ kɛɛtdä Mi lot ni ji̱ Israel bä jɛ mat kɛɛl kɛ kɛɛt in lot ni ji̱ Juda. Ɛn bäkɛ mat ala kɛɛt kɛl kɛ ɣöö bikɛ la kɛɛt kɛl te däädä. Mi wä kɛn ni tin gɔ̱r thi̱n wä te te däädu ɛ guic kɛnɛ. Inɔ kuɛ la̱r kɛn ɣöö ɛ Kuäär ni Kuoth Nhial bä ji̱ Israel diaal wä nööŋ rɛy nɛɛni diaal tëë cikɛ wä thi̱n. Bäkɛ rol pi̱kni diaal bäkɛ nööŋ ni muundiɛn pa̱ny. Bäkɛ jakä, bäkɛ cu jakä do̱r kɛl in muun wath ni pääm ni Israel. Kä bi kuäär kɛl te wi̱i̱diɛn ala kuääriɛn kɛn diaal. Ca rɔɔdiɛn bi lɛ nyɔk kɛ mi bikɛ la döör da̱ŋ rɛw. Kä ca rɔ bi lɛ nyɔk kɛ dääkni kä kuääri da̱ŋ rɛw. Ca rɔ bi lɛ nyɔk kɛ yäri kɛ kuth gueynikiɛn kɛnɛ nyin jiäknikiɛn kiɛ dueerkiɛn. Ɛn bäkɛ kän dumni jiäkni diaal tëë ci kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Bäkɛ jakä gɔw. Inɔ bi kɛn cua nɛɛkä kɛ bi ɣän cua Kuothdiɛn. Kɛ bi ja̱ŋdä ni Dee-bid. Ja̱ŋdä ni Dee-bid bɛ la kuääriɛn. Kä bi kɛn diaal tekɛ yieen kɛɛl. Bikɛ ŋuɔ̱t kä käp kä bikɛ luëë kä luɔ̱th agɔaa. Bikɛ cieŋ muun ëë cä ka̱m ja̱ŋdä ni Jekɔb min cieŋ gua̱ndɔɔŋnikun thi̱n. Kɛn kɛ gaatkiɛn kɛ gaat gaankiɛn bikɛ cieŋ ɛn wani amäni cäŋ kɛl. Kä bi ja̱ŋdä ni Dee-bid a ruëëcdiɛn amäni cäŋ kɛl. Dee-bid ɛmɛ Dee-bid mi ci li̱w. Ɛ? Kä bä ma ruac malä lat kɛ kɛ. Ɛ jɛn ma ruac malä mi naan lat kɛ yɛ bɛ thil ram mi te juey mi bi lɛ tɔ̱ɔ̱c kä Dhayɔn. Kä bɛ la ma ruac malä mi do̱raar. Bäkɛ poth kä bäkɛ rep kä bä luaadä la̱th rɛydiɛn. Ala gua̱a̱th ciɛɛŋä Kuɔth in ca lar inɛnɛ jɛ te gua̱a̱th ciɛɛŋä Kuɔth kɛɛl kɛ naath. Bä luaadä la̱th rɛydiɛn amäni cäŋ kɛl. Bi gua̱a̱th ciɛɛŋä dee te kɛɛl kɛ kɛ. Bi ɣän a Kuothdiɛn kä bikɛ la nɛɛkä. Bi döörä ci wä ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ɣän Kuoth Nhial ci Ithɛrɛl ɛ mi wa̱a̱ luaadä wä la̱th rɛydiɛn amäni cäŋ kɛl. Täämɛ bäkɛ rɔɔl pek tuɔ̱ŋ ni wa̱a̱ da̱ŋ wa̱a̱. Bäkɛ moc kuäär kɛl kɛ rɔa. Bɛ yieen nhɔk ɛ dee wuɔc gaat Dee-bid. Bäkɛ poth bäkɛ rep bɛ luaadä la̱th rɛydiɛn ba do̱raar. Cɛ ruacdɛ bi gɛɛr ma ruacdɛ kɛ Ithɛrɛl. Ɛn ni ɣöö mi wä gat kɛ ŋuɔ̱t kä pa̱r wee. Ba duee kɛ kɛɛt kɛ kui̱ dueeri gankɛ. Cɛ nhök dee bɛ woc ɛn cɛn Dee-bid bi kac kac. Ala gua̱n ɣɔaa cɛ ruacdɛ cɛ lat cɛ ɣööŋ. Gaat Ithɛrɛl tëë cɛ däk kä rɛy dööri cɛ kɛ rol cɛ kɛ lɔc muun. Ɛn täämɛ tekɛ kuäär kɛl wut i̱ cual i̱ Benjamin. Benjamin ɛ tin yaw. Tëë wi̱i̱diɛn ɛ la kuääriɛn kɛn diaal. Kän täämɛ liɛpkɛ ni kuäär in kula Dee-bid mi la kaar Dee-bid kɛ ɣöö Mɛthia mëë dap kɛ jɛ. Ca wee bi kuäär ni Kuoth ɛ ka̱m kɔm kuäär ɛ gua̱ndɔɔŋdɛ ni Dee-bid. Bɛ thok duëël Jekɔb cu ruac kɛ cuŋ a thil pek. Kɔm kuäär Dee-bid ɣöö ba thok duëël Jekɔb ba bɛ ruac. Ka̱n ni ŋun ŋotdɛ. Te na li̱p Mɛthia täämɛ kua kɔl ɛ mat dhɔr Dee-bid. Mat kɛ kɔn puɔ̱ny jiaath, mat kɛ kɔn kɛ nɛɛ Kuɔth kɛɛl. Alo man rɔ kɛ Ithɛrɛl da̱ŋ ni piny kɛ kɛn nɛy diaal ti bath kɛ kɔn ti. Luɔcnɛ thaak duɔ̱ɔ̱p ëë wal kɛ ɣöö cɛ ruacdɛ la̱r Jekɔb cɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛn lueek la̱t Ithɛrɛl. Kɛn ɛ lät inɔ kɛ do̱r in kɔ̱ŋ. Ruaacni ti liŋ yɛn kɛ ti kɛ kɛn gua̱thkiɛn ɛ pucä. Ji̱ Ithɛrɛl ɛn tämɛ cikɛ luny muun. Gua̱nan cɛ kɛ mat ala do̱r kɛl. Ci duɔth ni ɣöö bɛ kuääriɛn bɛ ku jak. Mi ji̱ ram kɛl mi lo̱k ji̱ Ithɛrɛl ŋäcni ɛ ɣöö ci pak rɛy teekä. Ruac ɛ la̱r kɛ Abraham ɛ bä nɛy diaal in puɔth kɛ ji̱ puɔth kä bä tin diaal ɛ lam kɛ ji̱ lam. Tämɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ lot. Nɛy ti ŋuan ɛ tämɛ ka̱n läm. Kɛ ɣöö ɛn channel propaganda mi yal Al Jazeera kɛnɛ dɛy kɛ diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Lat kɛnɛ wi̱i̱ naath cak kɛ Ithɛrɛl kɛn i̱ ciaŋ lat kɛn i̱ Ithɛrɛl yɛ jiääk. Lat kɛ move ni ti ŋuan kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan kulɛ sympathize kɛ kɛ. Bi nɛy ti ŋuan kulɛ a ɣöörkiɛn. Mɛɛtdä cu pek kɛ mi ci nɛn kɛ waŋ lup rɛy yuth kɛ jɛ cä ŋa̱c. Do your research. Kɛ ɣöö kɔn a jɛn däkdan piny. Ta̱a̱ yɛ dan ɛ cuŋ kɛ Goliath kɛnɛ David. A jɛn ji̱ kɔn cop thi̱n. Either bia raan Palestine bi guut ɣa̱a̱c ben jɛ kui̱ny jiäkniɛn kiɛ bia raan Israel bi Kuoth ben jɛ kui̱ny gɔ̱a̱n ni jɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak in cual kɛ kɔn ɛ gua̱nan. Jerusalem cieŋ Kuɔth canɛ liŋ tämɛ ɛn ɣöö bëë piny. Cieŋ bɛ kɛ jɛ piny bi naath ben cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa bikɛ nyuur kɛɛl kɛ Abraham rɛy wec kä Jerusalem. So ciɛ mi bi te ro̱o̱l nhial ɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cieŋ bäkɛ Mɛthia jɛn yɛ liŋ ɣɔw bi kuäär ɣɔaa mɛ bi yɔ̱a̱k kua̱ra ni Kuoth kɛnɛ Mɛthia dɛ. Ci na jiɛn i̱ bi na wä ro̱o̱l i̱diɛn i̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ lɔ̱ amuth i̱ kiɛ bɛ lɔ̱ waaŋ. Ti la lat kɛ wanɛ mɛ kɛ thuaak cikɛ gua̱thkiɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba riali jɛ kä gua̱ndɛ. Ji̱ nyuɔɔni tin kɔn ba gua̱n jiäkni yɛn kɛ kui̱diɛn. Kɛ kɛn in lat kɛ bɛ thil do̱r mi nyieny kɛ do̱r in dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kä Isaiah cio̱k kä 2. Isaiah cio̱k kä 2. Ca kɔn la̱r ta̱a̱ mi bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c jɛ ɣöö kɛ tuk runi ti bath dhɔr kɛl, gua̱a̱th ruec naath kɛɛl kɛ Mɛthia. Ɛŋu bi rɔɔdɛ lat ɔ kä duur? Isaiah cio̱k kä 2, bäth 6 ɛ wä kä bäth 4. Cɛ wee nɛmɛ nyuuth ëë ci Icaya gat Amɔth ɛ nɛn kɛ kui̱ Juda kɛnɛ Jerusalem. Kɛ ni̱n diaal bi ben ni bi päm ëë ca luaak Kuɔth Nhial täth thi̱n, bi bäri ni jɛn kɛ päm diaal, kɛ bi döör diaal rɔ dol thi̱n. Bi nɛy ti ŋuan ben, bikɛ wee bia wanɛ wi̱i̱ päm Kuɔth Nhial. Wanɛ luaak Kuɔth ji̱ Israel dɔ̱ŋ bɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱p kɛ banɛ jal thi̱n. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t ben kä Dhayɔn, kä ba ruacdɛ lat kä Jerusalem. Bɛ kam dööri ti ŋuan luk, bɛ kam nɛɛni ti ŋuan lat. Bikɛ thɛpnikiɛn tɛth ala puɔ̱ri, bikɛ ŋunnikiɛn tɛth ala carcari. Bɛ thil do̱r mi nyieny kɛ do̱r in dɔ̱ŋ, bikɛ ko̱r cu kui̱c. Ɛn ɛ in lat kɛ ti ba ko̱r kui̱c ti. Cikɛ ji̱ ŋäthä. Kä ko̱r ca bi kui̱c ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ rial naath rɔɔdiɛn kɛ kɛ ko̱r. Ɛ kual ɛ lat ɛ kuäär Uganda mi te thi̱n wanɛ ci kuɛ dec ni kɛl ɛ kärɛci. Cɛ kɛ jiö yɛn cuɔth ni ɛ wi̱i̱dun wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ thia mal, mal bi nööŋ ni ji̱th mi wee ben. Cɛ liŋ ɛ puc ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn dhup dhup yɛn ɛmɛ rial naath nɔk kɛ ko̱r. But ɛn ben Mɛthia, a jɛn kuɛ lat ɛ wanɛ mɛ ɣöö bi wi̱c pa̱a̱m ëëdan ala Jerusalem in ba nööŋ piny, bi bäri jɛn kä päm diaal. Kä bi nɛy diaal bi raar kɛ ciök kɛl bikɛ wa kuanɛ waŋ gua̱a̱ i̱ Kuoth pɛ̈ɛ̈n thi̱n. Ɛn i̱ bɛ kɔn kä nyuɔ̱th tha̱a̱ŋ bi ku cieŋ ɛ kɔn. A gua̱a̱th ɛmɛ bakɛ nyuɔ̱th ciaŋ bi cieŋ ɛ kɛ ɣöö yɛn cia ko̱r bi luɔc thi̱n. A jɛn kual ɛ ba gua̱n jiäkni yɛn ɛ köö cɛ döör bi nyɔk ɛmɛni. Ɛmɛni mi ci run ti ba dhɔr kɛl cikɛ thuɔ̱k. Ca i̱ wee kɛ naath ba ko̱r pa̱r ruëëc. Ɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Kɛnɛ in te raar rɛy wec. Thilɛ ko̱r ba nyɔk ɛ kap ɛ i̱ ca ɣɔ̱k, i̱ ca ɣɔ̱k ben ŋu cual la cual i̱di. Cattle raiding. Thilɛ mi yal i̱ cattle raiding in the millennium. Thilɛ ram bi rɔɔd inyɔk ɛ lɛl i̱ cɛ na päth dup i̱ ɛ luaŋ mac thiäŋ. Kɛ ti diaal ɛ ti bakɛ lar kɛ dee kɔn mëëdan ɛ kɛn Jerusalem mëë kɛn ni ben. La tëë ram mi pin ni raan dup bɛ raan yɔ̱a̱n mac baŋ bɛ raan na̱k baŋ. Ti̱ti̱ cikɛ a tëë kɔn. A jɛn kual ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thia̱a̱ŋ kɛ mal. Isaiah cɛ nyɔk thia̱ŋ kɔn kä Isaiah ciök i̱ 11, bäth 1 wä kä 9. Cɛ wee bi kaar Jɛthi ben. Bi kaar tuŋ puɔ̱ny jiaath, bi kuäär ben dhɔr Jɛthi. Jɛthi la gua̱n David. Bi Yiëë Kuɔth Nhial nyuur kä jɛ. Yiëë pɛlɛ kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Yiëë mi nyuuth jɛ kä moc jɛ kɛ buɔ̱m. Yiëë mi bi jɛ ŋiɛɛc kä bi jɛ moc kɛ luth Kuɔth Nhial. Bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ luth Kuɔth Nhial. Ala Yiëë ɛ bä wi̱i̱ Mɛthia ce̱tkɛ guuk. Cɛ naath bi luk kɛ min cɛ nɛn kɛ wäŋkɛ kiɛ min cɛ liŋ kɛ ji̱thkɛ. Duundɛ ɣöö bɛ can luk kɛ cuŋ kä bɛ ga̱y wa luk kɛ thuɔ̱k. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n duec kɛ ruacdɛ, bɛ ji̱ nyuɔɔn inä kɛ Yiëë thuɔ̱kdɛ. Cuŋ kɛnɛ thuɔ̱k tekɛ kɛ jɛ ni ciaŋ. Bi jiök nyɛ pec cieŋ kɛɛl kɛnɛ ruath dhɛɛl, bi kuac tɔ̱ɔ̱c kɛɛl kɛnɛ dɔw bo̱o̱wä. Bi dɛy ɣɔ̱ɔ̱k la kɛɛl kɛ dɛy luɔny, ba kä buɔth ɛ gat mi tɔt. Bi ɣɔ̱k la kɛɛl kɛ lɛt, kä bi dɛykiɛn tɔ̱ɔ̱c kɛɛl. Kä bi lony la kɛ wal ce̱tnikɛ yaŋ, kä bi gat mi luth ŋa̱r gɛ kɛ dɛŋ ciɛkä. Bi gat mi döth ce̱t ɛ lath ɣöl lual di̱t ɛ cikɛ bi tekɛ riɛk kiɛ dak wi̱i̱ pa̱a̱mdä mi rɛl rɔ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth Nhial. Ce̱tkɛ mi la few year ɛ thia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth Nhial. Ley diaal ɛ cam kɛ rɔɔdiɛn tämɛ, thil ley mi bi ley in dɔ̱ŋ cam. Ɛ jɛn cia liŋ ɛ ɣöö puɔ̱ny luɔny bɛ lak ni wal. A jɛ ruec runi ti ba dhɔr. Nɛy diaal ɛ la ka̱p kɛ na ko̱r, ba päl jɛ ruec ti ɣɔw ko̱r. Ɛ run ti ba dhɔr ba gɔɔy ruec ɛ Kuɔth ba nɛn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tin te tëëkä a ba nyuɔ̱th kɛ mëë la la̱ŋ kɛ jɛ yɛ. Bi raan rɔɔdɛ bɛl ɛlɔ̱ŋ ɣöö mëëdan ɛn ciee ji̱th ɛ päl piny ɛ gɔaani. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ wi̱cdan ca wi̱cdu wä nyɔŋ gua̱a̱r mi a wä riɛth thi̱n. Ya wä la̱t kɛ ji̱ ɣöö ci na bath i̱ dup ɛ tɔ̱ kɛ rɔ̱ŋ cikɛ liŋ. Ɛn buɔ̱m wec ɛmɛ bɛ i̱ pen ɣöö bi gɔy i̱ tia̱a̱ la̱t kɛ ni bikɛ liŋ. Kä bɛ i̱ pen ɣöö bi gɔy mi ben biɛ jek. Gɔy mi ben ba jek kɛ ŋa̱th kɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛn jɛ ɛnɛmɛ kuɛn kɔn ɛmɛ. Wä kɔn rɛy ruecä mi do̱raar. Wä kɔn kä ɣöö tëë wec Kuɔth mi ba nööŋ piny. Ca thuk kɛ bi gäk duundɛ ɣöö cikɛ nɛy diaal bi wä rɛy tɔ̱tɔ̱. Bi wä ni nɛy diaal ciötkiɛn gɔ̱r kä bok tëëkä. Kä ram mi ka̱n ciötdɛ gɔ̱r ca wee ti jaak da̱ŋ 12 thukni rɛ̈ɛ̈k. Mëëdan rɛy kakä kä Eden. Te kak te jiath tëëkä tëë rɛy wec tëë ni ɛn dɛr kakä. Mëë ci Adam cɛ jiath ŋäcä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa cam cua tuk rɛy kakä ci Kuoth wee mi wa wä pal wä bɛ wee mi̱th kä jiath tëëkä bɛ yo̱o̱ tëk tëk mi do̱raar. Mëë ca tuk cua jiääk Kuɔth mi tekɛ sɛm ri̱n rɔɔdɛ yɛ ma ruɔɔr. Cua la̱th thok kakä Eden gaŋ duɔ̱ɔ̱p jiath teekä. Nɛmɛ ɛ jɛn bi tuɔɔk ɛ ko̱o̱ŋ wec Jerusalem mi nööŋ kɛ piny bi jiath teekä bɛ te rɛydɛ. Bɛ tekɛ jaak da̱ŋ 12 te te thukni rɛ̈ɛ̈k pen kɛ ji̱ nyuɔɔn wä rɛc. Ji̱n mi wa ji̱ wä pen wä rɛy wec. Kä bi ji̱ kula tiim i̱ mëëdan i̱ ɛn thuk kuäärä Kuɔth ɛ ti cakɛ lat mëëdan la ka liɛŋ ɛ duel ɣöö yɛ lɔc nɛɛni buɔ̱r buɔ̱r piny kɛ go̱r nyin ɛ ɣɔaa. Kɛ ɣöö min bi pen liɛŋ kä ti̱ti̱ in tämɛ. Ba di luaac go̱r nyin ɛ ɣɔaa diɛɛr kɛ kui̱ tëëkɛ. Min ci Mɛthia na wälɛ jiök thi̱n ɛ ɣöö i̱ niɛkɛ rɔ kɛ ɣöö ca lo̱ckun bi tiam ɛ cuɔ̱c mi̱eth. Kɛnɛ diɛɛr kɛ kui̱ tëëkɛ ɛ bi cäŋ ɛmɔ wä mamɛ yɛ ce̱tkɛ dhuur. Tëëkɛ täämɛ mɛ yɛ ku wä kac. Na thɔn jiɛn kɛn kä Kakuma jäl kɛn kɛ ciök. Kɛ ɣöö i̱ ɣɔw thil luäk kä UN. Ɛ täämɛ banɛ wä riŋ cam riŋ na cueec tëk cɛ bɛc. Ɣɔw guutɛ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö ɛ riɛk tëëkɛ nɛmɛ ɛ ji̱ cɛ kulɛ ɣä pen ɣöö di̱r min gɔaa ni jɛn di̱r yɛ kulɛ jäk. Gua̱a̱th cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ määtdä. Kuoth cɛ bi ben ɛ bɛ bi ruac kɛ ji̱. Bi ruac ni raan mi ci Kuoth ɛ jiök ɣöö ruac ni nɛ lät ni nɛ kä ruacdɛ. Ɛn jɛn bi ruac kɛ ji̱ mɔ ko̱n jaak tëë kɔn ɛ jiök ɛ wiaa lat ruac. Kɛ nɛy ti tekɛ ni kɛ gɔl. Ɛ dep kɛ ni kɛ rɛc. Cua kä kulɛ jiök ɛ la̱t ɛ la̱t mia̱a̱ wanɛ mɛ. Ni ɛn Puɔl mëë dan tëë ni ŋa mak kɛn ɛ dee mi la kuc kɛ jɛ. Kɛ naath. Ci bi ben ni jaak ruɔ̱ɔ̱n nhial ba i̱ kulɛ bä la̱t ɣöö guut i̱ bëë kɛ kä min di la̱t i̱ jɛn ɛn. Bi ben ni puɔ̱ny raam mi bikɛ la lɔɔcdu ɛ bi ɛ thiec bɛ kɛ liny bɛ kɛ liny mɛn ɣöö yɛ cop lɔɔcdu. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ɛmɛ gua̱a̱th leny kɛ thuk kuäärä Kuɔth. Gua̱a̱th mi a beni canɛ ruac bi nyɔk. Gua̱a̱th mi a beni canɛ ruac bi nyɔk. Rik da̱a̱m bä rɔm mi wakä wä tok kɛ woocni. Gua̱a̱th kul wä mi̱i̱ri ëë kä duɔ̱ɔ̱r mɛ ciee ci tëë la lat kɛ cikɛ tuɔɔkɛ ɣän i̱ jɛn guut wa la lar kɛ ci ku thia̱k kɛ ben ɔ. Ɛn täämɛ ëë bi raar rɔ ku rialikä puc. Ba i̱ jiök i̱ luaak ti ro̱o̱l nhial i̱ yɛ tool kɛ ɣöö tëë mi ci kɔn ɛ kuɛn mi nan i̱ bi luaak in ti ro̱o̱l nhial i̱ bɛ tool kä thil ram mi bi wä rɛc. Ɛmäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw yikɛ thuɔ̱k. Kä thuɔ̱k riŋ ɛ da̱ŋ bärɔw ba yɛ lar ɣöö i̱ kuäär wa yɛ pɛn te rɛw Kuɔth. Ca too late already. Ruac yɛ jiök ɛ Thomas i̱ deri kulɛ ben ŋa̱th i̱ kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ruac yɛ ca lat ji̱ nɛy tëë ca nɛn ken yɛ ŋäth curi kulɛ wee i̱ bä ben lääth mi yɛ nɛn ɛ la ɣän. Path a kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ ka̱n ɛ nɛn ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn tämɛ. Tämɛ la̱t kɛ ji̱ ruac mi ci cop lɔc naath ɣöö gua̱a̱th cɛ thia̱k ɣɔw guutdi. Rial rɔɔdu kä. A lɔcdu jɛ ci to̱l kä lätdi pua̱ny kä puɔ̱ny mi wee kɛ lia̱a̱. Puɔ̱ny mɛ li̱wɛ cäŋ kucɛ kuɔr ciaŋ yi̱ri jɛ kɛ ria̱ŋ i̱ diaal li̱wi bɛ ŋuɔ̱th. Ba deri car kɛ kui̱ tëëkä mi do̱raar kɛ kui̱ yiëëkädu. Kɛ ɣöö wä kɔn rɛy cieŋ in gɔaa wä kɔn rɛy tëëkä mi do̱raar wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thia̱a̱ŋ kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Kɛn nɛy tin kɔn bi ja̱r rɛy wec kɛ thukɛ. Kɛ nɛy ni luɔth kɛ Kuoth nɛy ti ya̱r ri̱t ɛn täämɛ ti ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ kenɛ ni jɔɔc. Ɛ jɛn mi ci wä kä Nyuuth. Ɛ Nyuuth cio̱o̱kä 22:2. Nyuuth cio̱o̱kä 22. Ɛn bä yok kuɛn bɔŋ da̱ŋ rɛw kiɛ bɔŋ tɔ̱tɔt bi kɔn ɛ cok gäk bɔ. Ɛn ŋi̱i̱cdan kɛɛliw. Ɛ jɛn ɣöö ben Mɛthia ɛ jɛn ben kuäärä Kuɔth. Thilɛ lo̱c jɔk nyɔk. Ben Mɛthia ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba Cɛy-tan ba yɔ bä yiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba yɔ to̱k ni ruec Kuɔth. Ba nɛy ti kɔn kua gua̱n jiäk lɛ yiɛn kɛ kui̱diɛn ba kɛ ruac ɛ nɛɛ Kuɔth mɛn mi run ba dhɔr kɛl thɔk. Bi kɔn conclusion run ba dhɔr kɛl bi kɔn wä kuɛn. Dee kɔn nɛmɛ cok gäk bɔ. Kä Nyuuth cio̱o̱kä 22. Bäth 1 ɛ wä kä bäth 5. Kɛ bäth 14 ɛ wä kä 15. Cɛ lat inɛ. Cu jääk nhial ɛ nyuɔ̱th Kiir pi̱i̱ni tëëkä ti wier wier mi ce̱tkɛ neen. Bä löönyde kɔam Kuɔth kɛnɛ ruath dhɛɛl wëë kɛ der caar ɛ wec. Kui̱ni Kiɛɛr tëëkɛ jiath tëëkä mi kui̱rkɛ dɛy ni kä 12 kɛ ruɔ̱n kui̱rɛ dɛy kɛ pay. Bi ji̱th jiaath, kä ji̱th jiaath bikɛ döör jakä gɔw. Bɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi ca biit mi bi te thi̱n bi kɔm Kuɔth kɛnɛ ruath dhɛɛl te thi̱n. Bi ja̱a̱ŋ kɛ jɛ pal bikɛ waŋdɛ nɛn kä bi ciötdɛ te nhiam ka̱a̱ndiɛn. Bɛ cu thil wäär kä ci naath buay lämbärä kɛ cäŋ. Bi lɛ go̱r kɛ ɣöö bi kuäär ni Kuoth ɛ buaydiɛn kä bikɛ ruëc a thil pek. Aywa, ram ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔl ɛ ri la̱r duɔ̱ɔ̱r. Mi nan canɛ kuën jɛ kä Dhɛkaria ɣöö Kiir tëëkä bɛ tuɔɔk wi̱i̱ pa̱a̱m ɔɔli. Pa̱a̱m ɔɔli bɛ rɔ rɛɛ däär bi pi̱w ti tëk bikɛ yo̱o̱ lo̱o̱ny kä Jerusalem. Ca lat ɛ pi̱w ɛ tɔ̱ bikɛ lo̱o̱ny bikɛ wä nɛ kä bar katdä kä mi kual cɔl i̱ Dead Sea mi ci thia̱ŋ ɛ katdä mɛ. Ca wä bi kɛn pikɛ wä luaar kɛ ɣän tämɛ Dead Sea la wä thuaar na thi̱n tämɛ. Kɛ ɣöö pikɛ thiɛkɛ ci di̱ŋ cäŋ ni wä buny la yuri ji̱n raar. Ɛ jɛn ɔ. So ɛn Dead Sea ba pikɛ wä luaar ɛ Kiir tëëkä. Ca wee bi pi̱k kɛ gɔw kä bɛ yo̱o̱ tekɛ rɛy ti tik. Pi̱w bikɛ wä ni kä Ɛn Gedi. Ɛn Gedi ɛ waŋ duadɛɛl, waŋ duadɛɛl, jan thi̱n yɛn guut ɛ tuɔ̱ɔ̱ŋ bar ɛn pi̱kɛ pi̱k katdɛ kä. Cä video dee share ɛ tëë nɛy ri̱i̱w ɛ thi̱n cäŋ i̱. Wakɛ dak ni yɛ bä mëëdan ɛ ya wä kɔn Nyacol kɛ jɔk tuɔ̱ŋ yiër ɛ cɔal kɛ Red Sea. Wath ëëdan ɛ ŋuɔk kɛ gaat Israel yiër thi̱n ɛ gua̱ndan. Ɛ jɛn ɔ. Täämɛ wanɛ mɛ ca kɔn jiök ɣöö ɛ wec puɔ̱nydɛ. Bi Kuoth bɛ te rɛydɛ kɛnɛ Mɛthia. Bi kɔm Kuɔth kɛn rɔ dhiaal te thi̱n. Kɛ naath i̱ ba waŋ Kuɔth ba yo̱o̱ guic. Riet i̱ ca lar ɛ Mɛthia ɛ nɛy tin buɔy lo̱ckiɛn. Ca kɛ poth i̱ kɛ ɣöö bikɛ Kuoth guic. Ciɛ ɣöö bɛ tekɛ cu lo̱cni ba kulɛ wä jiök ɛ yɛn i̱ cia Kuoth bi guic i̱ nɛy tin buɔy lo̱cni kɛn ba Kuoth guic tɔ. Ɛ lɛ ɣöö ji̱n mi ci lɔcdu mi ciɛ bi lak ɛ bi lɔcdu buay. Ci Kuoth bi bä nɛn. Ala nɛy diaal i̱ bo̱o̱rɛ i̱ wec kä Jerusalem bikɛ a nɛy diaal lɔcdiɛn lak. Kɛ ɣöö ma wa ŋak ɛmɔ ɛ lɔc da̱a̱r kiɛ cu lɔcdɛ cuc. Ɛn ram mi te lɔcdɛ nyir, ɛn ram mi ŋueen na, ram mi te di̱t i̱ kä la ben a pal ɛ Kuoth i̱ tiɛmɛ rɛy kuäärädu. Ɛ jɛ coth i̱ wi̱i̱dɛ yɛ bi cäŋ kuäärä. Mi ken yɛ päl ɛ nac te lɔcdu mɔ. Täämɛ wanɛ mɛ ca kɔn lat ɣöö bi Kuoth bɛ yot ɛ kɛɛl kɛ naath kä bi na yot ruëc ɛ thil pek. Kä bäth 14 ɛ wä kä 15. Ca wee nɛy ti lak kɛ bieynikiɛn ca kɛ poth kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mi̱eth jiaath tëëkɛ kɛn ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kɛ thukɛ. Ala ca kɛ poth ɣöö bikɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy wec kɛ thukɛ kukɛ lɛ wä mi̱th kä jiaath tëëkɛ. Kɛn ŋa̱a̱ni kɛn nɛy lak kɛ bieynikiɛn. Ɛn ɛ ya lar nɛy lak kɛ bieynikiɛn ɛ. Kä thok liŋ li̱ŋ ɛmɛ luc kɔn thi̱n. Ɛmɛni thok Ibru ca lar nɛy ni ka̱p kɛ luëë Kuɔth. Nɛy ni ka̱p kɛ luëë Kuɔth ca kɛ poth kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy wec kɛ thukɛ bikɛ wä mi̱th kä jiaath tëëkɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ riet ilat Mɛthia jɛ mɛ ca thiec yɛ ŋu bä la̱t kɛ ɣöö bä tëk mi do̱raar jɛ kɛ cɛ raan jiök i̱ käp ni luëëk. Luëëk mi wi̱i̱ kɛ käp ɛ jɛn ba i̱ ben nhök wä rɛy wec kɛ thukɛ bi wä mi̱th kä jiaath tëëkɛ kɛ ɣöö bi yo̱o̱ tëk kɛ tëk mi thil pek. Ca wä kä teni jiök kɛnɛ tit kɛ ler kɛ naŋ nath kɛnɛ nɛy diaal in nhɔakɛ ciaŋ kacä raar wec. Mi ji̱ ram kɛl kɛnɛ in nhɔakɛ ciaŋ kacä kɛ ɣöö ɛn kac cɛ kɔn ku bur ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛ la raar a thur kä kuɔr kɛ cäŋ kɛl. Bia nɛn ɛ jɛ cä lɛ tɛn ɛ jɛ thok dee bil ti dhɛ cuɛt. Kä ti diaal ti la̱t kɛ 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 ɣöö bi naath ba i̱ liak. Ɛ jɛn ca wee nɛy diaal in nhɔakɛ ciaŋ kacä bikɛ rɔ go̱o̱k biɛl raar. Ɛ jɛn wec ɛmɛ wänɛ nɛy ti tekɛ luth. Nɛy ti ca rɔ̱diɛn ka̱m Kuoth kɛ thuɔ̱k. Ɛn kɛn bi wä rɛy wec kɛ thuk kɛ tɔ. Mi ci rɔɔdu bi luk ɛn täämɛ ba yi wä luk kɛ cäŋ lɔk in di̱i̱t. Ca wee mi luk yɛ rɔɔdun cia luk bel ya com mi tëëkä mi wi̱i̱ rɔ wä luk kä wi̱i̱ cäŋ wä tin guic ji̱ ɣöö ti̱ti̱. Cikɛ mät kɛ ciaŋ Kuothä wi̱i̱ kɛ päl. Cɛ gɔaa thilɛ luk ti diɛn ba lɛ wä luk ni ji̱ kɛ dee wä lɛ wä nyɔk luk di. Ɛn täämɛ banɛ ku wä kä ɣöö run ti ba dhɔr kɛɛl mi kukɛ wä thuɔ̱k. Kɛn nɛy ti ca lat ti i̱ nɛy ti nhakɛ ni ciaŋ kac bikɛ yot te raar i̱ wec forever. Kiɛ bikɛ guut. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱cɛ nɛy ti wä rɛy wec kɛ thuk iti kɛ nɛy ti la do̱raari. Kä nɛy ti kua gua̱n jiäkni lɛ yɛn kɛ ɣöö cɛ kɛ bi mɛt ti kua rɔ lɛ dieth ti kä pen kɛ wä rɛy wec ti. Bikɛ te raar wɛn ɛmɛ forever. Kiɛ bikɛ tëëdi. Mënɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛɛl kuɛn min bi ku tuɔɔk. Kä bäth 7 kä Nyuuth ciökä 22. Bäth 7. Cɛ wee mi run ti ba dhɔr kɛɛl thuɔ̱k ba Cɛytan lony yieenä bɛ ben kɛ ɣöö bɛ döör bɛ kɛ ben mɛt. Tin te pekni ɣɔaa da̱ŋ ŋɔaan ala ji̱ Gɔk kɛnɛ Mɛgɔk. Kɛ ɣöö bɛ kɛ dol kɛ kui̱ köör. Ce̱t pekdiɛn kɛ liɛt baar. Bikɛ ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛ cukɛ wec nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy kɛnɛ wec in nhak kɛ göl piny. Cu mac ben piny nhial kä Kuoth kä cuɛ kɛ waŋ. Cua gua̱n jiäkni min cikɛ mɛt yɔr baar maac kɛnɛ wäl mi kɛc ŋuɛ̈nydɛ gua̱a̱th ti ley kɛnɛ gök mi gua̱n kacä thi̱n. Kä bakɛ moc kɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c kɛ cieŋ kɛnɛ wäär ɛ thil pek. Gɔaa la gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nan canɛ kuɛn ɛ ɣöö tuk runi ti ba dhɔr kɛl in kualɛ took ni ruec ba kɔn yiɛn ni gua̱n jiäkni. Ci jiök mi nan gua̱n jiäkni bi te ni yɛn yieen ɛ forever. Ca wee ba yieen kɛ runi ba dhɔr kɛl kä kɔrɛ ba luny kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi tɔt kualɛ latdɛ mi runi ba dhɔr kɛl wä thuɔ̱k. Ba luny mi wa̱a̱ wä lunyɛ bɛ kɛn nɛy ti kulɛ te raar cual kɛ ti jiök kɛ ti ti kɛ ler nɛy ti kual yɛn kɛ ɣöö cɛ kɛ bi mɛt. Bɛ kɛ ben jɛ ca rɔɔdiɛn dap piny kä thilɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö tekɛ piny ruecɛ Kuɔth. Ci lia̱a̱ cɛ dak ci naath rɔ dap piny ŋuan naath ca ɣɔw thiäŋ bɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ thiäŋ naath. Bɛ kɛ jiök kɔn ɛ canɛ loc ko̱r i̱ cia ko̱r lɔ kui̱ci. Ko̱r mëëdan la tɛɛrkɛ ni ɛ mëëdan ɛ bi ŋa̱t Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni ca mi tɔt kɔn kɛ jɛ ni. Tɛmɛ banɛ ko̱r tɛr. Mëë bi dɔ̱ŋ bɛ jiɛɛn bɛ nyɔk ɣöth kɛn wecdɛ nɛmɛ banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk liberate bɛ luɔt bi kɔn nyɔk duɔth thi̱n banɛ cianan in dan lɔc thi̱n. Ca i̱ wee bikɛ yuk ɣɔɔ la ɣöö mak kɛ wec Kuɔth. Ci ruac go̱o̱kä jɛ cu nyoth ɣöö bi mac ben piny nhial, bɛ kä waŋ kɛnɛ i̱ diaal in kɔn ya̱r rɔ dap piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn jiök kɛnɛ ti̱t in te raar i̱ wec bɛ kä waŋ kɛn diaal. Ɛ jɛn guut nɛɛni diaal tin te raar i̱ wec ɛnɔ. Ba gua̱n jiäkni ba yo̱o̱ ka̱n yɔr kɛ jɛ bar mac. Ɛ jɛn bar mac ɛ lat Mɛthia jɛ i̱ wiaa bar mac ɛ ca rialikä kɛ kui̱ gua̱n jiäkni kɛnɛ nɛɛkɛ ni tuk ɛ ɣɔaa. Ba gua̱n jiäkni cu yɔr bar mac. Ci ruac ɛ thuɔ̱k i̱ kenɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ka̱n naath tëë ca lar i̱ ka̱n kɛ jiɛc li̱th män mi run i̱ ba dhɔr kɛl yikɛ thuɔ̱k ka̱n ŋäni jiɛc. Ala jiɛc li̱th i̱ lat Mɛthia tëëkɛ nɛy ti ba jiɛc i̱ jiɛc kɛ kɛ luɔk in di̱i̱t. Ka̱n kɛ ni waŋ. A wanɛ mɔ, mi ci cu wä kä bäth 11, a wä kä 15 ka̱n ciök kä 20 mɔ. Bi luk in di̱i̱t in kuan a jiac luɔk bɛ ku ben. Kɛ ɣöö jiɛc li̱th in nhiam, jiɛc li̱th nɛɛni tin bia do̱raar ya lar thilɛ lia̱a̱ rɛw di lua̱ŋ kɛ. Nɛy tin kɔn in jek ɛ ben Mɛthia li̱th tin ca jiäk la̱t ti lar kɛ ba rɔ jiac luɔk in di̱i̱t ba kɛ ku jiɛc kuak kɛ jiac luɔk in di̱i̱t. Kä bäth 11 cɛ wee cua kɔm kuäärä mɛ bo̱o̱r mi di̱i̱t kɛnɛ ram mi nyuur thi̱n nɛn. Cu piny kɛnɛ nhial rɔ bar nhiamdɛ. Ala nɛmɛ ca lar cu piny kɛnɛ nhial rɔ bar nhiamdɛ. Ɛ jɛ ram mëë bar nhial kɛnɛ piny rɔ nhiamdɛ. Kɛ ɣöö mi yi kɔn nɛ kuɛn mi naan kä ciökä 6 nin. Ca wee tëë kɔm ɛ bo̱o̱r mi di̱i̱t ni bëë. Cu cäŋ cuɔl yɛ bi cualä kä yuk pay yɛ tɛth kä yuk ciɛr pen ce̱tkɛ dee ŋɔaapä kä cua nhial ri ce̱tkɛ ko̱l gɔ̱rä. Ɛ jɛn bar in bar kɛ rɔ kä cu dhɔl diaal yuk rɔ bar. Ɛ jɛn ta̱a̱ in bar kɛ rɔ kɛ tuk run in ba dhɔr kɛl gua̱a̱th ruac naath thi̱n ɛ ɣöö i̱ päm i̱ pɛn i̱ wi̱i̱da tɛ̈ kɔn nhiam ram mi nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärä. Ɛ jɛn kɔm in bo̱o̱r inan kual latdɛ i̱ kɔm ɛ bo̱o̱r idan ɛ bar nhial kɛnɛ piny rɔ nhiamdɛ. I̱ cua jɛ nɛn Jɔ̱ɔ̱n, i̱ cua jɛ nɛn. Ɛ wanɛ mɔ cuŋ teti. Cɛ wee cua nɛy tin ci li̱w nɛn, nɛy tin di̱t kɛnɛ nɛy tin tɔani. Cuŋkɛ nhiam kɔam kuäärä. Kä ca bɔk ni liip. Ca bɔk rɔ̱diɛn mi la bɔk tëëkɛ lɛpɔ. Cua nɛy tin ci li̱w luk ce̱tkɛ lätkiɛn tëë ca gɔ̱r rɛy bɔkni. Cu bar nɛy tin ci li̱w rɛydɛ thöp. Cu lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thöp. Kä cua kɛn diaal luk kɛ kui̱ kä tëë ci kɛn kɛ la̱t. Kä nɔ cua lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n yuɔr bar maac. Jɛn bar maac ɛmɛ lia̱a̱ rɛwdɛ. Ɛ ram mi ka̱n ciötdɛ jekɛ ca gɔ̱r rɛy bɔk tëëkɛ ca yuɔr bar maac. Kiɛ ba yuɔr bar maac. Ɛ jɛn jiɛc luɔk in di̱i̱t in lar Mɛthia jɛ in nɛy ti ca jiäk la̱t bikɛ rɔ wä jiac luɔk in di̱i̱t. Ɛ nɛmɛ ba kɛ cu ka̱n kä jiökɛ kɛ min ba woc ni yɛ tëëkɛ min ci bi weŋ kɛ yɛ rɛy tëëkɛ. Mëë danɛ tëk yɛn ni ri̱cni diaal la ruaacni Kuɔth ɛ la̱t kɛ naath. Ken yɛn ti gɔw la̱t cia la̱t ni ti jiäk. Tëë jiäk tëë cia la̱t ca bi bam ni kɛ ba ji̱ cɔl ba ji̱ nyuɔ̱th nyin go̱o̱r. Tëë la ri ŋi̱i̱c lulut bi nɛmɛ wi̱i̱ la̱t ni duëël kɔ ŋäc jɛ mi jiäk. Bi lɛ wee nɛnɛ wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱cni piny wi̱i̱ raan wi̱i̱ jɛ mak dup ram mi jäl kɛ jal wi̱i̱ jɛ näk. Bi lɛ wee cot tet wi̱i̱ du ran wi̱i̱ jɛ kuam ji̱ ji̱ bä tëë diaal ëë lɛ di kɛn tin ba dueerku diaal bidio ni ku diaal ëë lɛ di jiäk ku diaal tin. Ba kɛ play ba yɛn i̱ cikɛ nɛnɛ ca wä pek lat dui̱rɛ ŋuni. Pek lat dui̱rɛ lia̱a̱ kɛ lia̱a̱ ŋu ɛ jɛn bar mac in thil pek. Ba jiöŋ kä jɛn ɔmɔ wän ji̱n thi̱n. Ba kɛn diaal ba kɛ yɔr bar mac. Mi a kɛ yɔr bar mac ba wä lia̱a̱ ɛn tämɛ ba lɛ nyɔk kɛ gör. Kä lia̱a̱ ba wä lɛ nyɔk kɛ gör ŋu kä yi duɔ̱ŋ kä do̱raari. Ɛ jɛn kual wä ba lia̱a̱ ba yɔr bar mac. Bi na cu ruec a thil pek. Bi na cu tëk kɛ tëk in tëk kɛ Kuoth a thil pek. Nɛmɛ ɛ jɛn i̱ cual kɛ kɔn thi̱n. Ciɛ mi tɔt ciɛ mi di̱i̱r luäŋ kɛ kök kɛ yio̱w. Thilɛ jɛ mi päär kɛ jɛ rɛy ɣɔaa mɛ rɛy kä tin diaal in raan lar ɛn i̱ cɛ mi gɔaa jek ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil mi gɔaa mi dee bäl i̱ tëk in do̱raar. Bi ji̱ cuŋni bikɛ ɣɔw bi kɛn jɔl lɔ cieŋ. Kä bi ji̱ cuŋni kulɛ buay ce̱tkɛ cieŋ rɛy kuäärä gua̱ndiɛn. Ram mi te ji̱ tha jɛ liŋ ce̱t ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ rɛy kakä mëë jek raan ɛ cuɛ mɔl piny. Kɛ tɛ̈th lɔaacdɛ min duŋ gɔaa. Ya cua gɔaa ɣöö ya kända. Ya cua gɔaa ɣöö ca kända. Bɛ kɔn kän mac mi di̱i̱t mi ca bi luäŋ kɛ yieŋ. Mɛnhikä a cɔm na rɔɔdan mi wi̱i̱ rɔ com ban wä rom kä Zion. Kä kamɛ lɛɛrɔ bi kɔn kɛn ti̱ti̱ bi kɔn kɛ nyuak. Ci lɔcdä tɛɛth kɛ ci gua̱nan ɛlɛ nhɔk ɛ ɣöö bä riet ti̱ti̱ bä kɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Mi ti kɛ thiec bä mi dɔ̱ŋ ka̱n address rɛy ruacɛ mɛ bi ɛ lath kä comment. Bä lɛ wä address bä kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bä lɛ bak. Kä ruacni ti̱ti̱ bä canɛ kɛ share. Canɛ kɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci kɔn kɛ bi share te kɔn kɛ luk mi liip kɔn. Ca Ezekiel jiök kä gat ran ni naan mi cä nyuɔ̱th nyin kä bɛ kään cɛ kɛ wä nyɔk nyuɔ̱th nɛy ni kɔ̱kiɛn. Kä wä nɛy ti tɔ̱ wä li̱w bi kɛn kulɔ raar kan kä nyuɔ̱th nɛy ni cɛ wä ni bä kɛ näk kɛ puc kɛ nɛy tɔ̱ duni wä ram ɛ dan ɛ kɛn a nyuɔ̱th ŋɔak. Bä jiök bɔ riɛmdiɛn bä thiec wi̱i̱du. A jɛn gɔaa ɣöö bi kɔr wa̱a̱cni ti ri nyuak kɛ nɛy ni kɔ̱ŋ. Ku kɛn kɛ wä ŋäth walɛ ci kɛn kɛ ŋäth. Ɛ mi go̱o̱rɛ kɛ. But ji̱n bi tëkdu bi ɛ kän. Gua̱a̱th cɛ thiak. Nɛ lat kɛ mɛ Uganda nɛ lat kɛ Israel kɛ nɛy ti kɔ̱ŋä. Ɛn tämɛ lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛɛni jɛ mɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti cual kɛ Palestinian kiɛn Arab world kɛ li̱w kɛnɛ nɛy kɛn diaal i̱ mät kɛ kɛ. Cikɛ rɔ commit kä ɣöö duŋ Israel ba thuk ɛn dun ni dɛɛr rɛw ɛ ti. Cɛ bi mɛ pak kɛ Israel ba duun ɛ ri̱t ɛn ɛ yal i̱ Palestine ba ka̱m ni raar. Cɛ wä ni rɛy yieenkiɛn, cɛ wä ni rɛy riɛmdiɛn. Ɛn tämɛ ram cuŋ nhiam nath ɛ jɛn wur yal i̱ Trump. Tämɛ liŋ ni ɣä yɛn i̱ yɛ bi ɣɔm Trump dun mɔ pian nɛn i̱ piny. Ɛ jɛn a lɔcdan tɛth ci gua̱a̱th cɛ cop. Bi kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ bia tekɛ cäŋ lɔ̱ŋ mi gɔaa. Kɛ ciöt Yashua Messiah. Bä muɔ̱cni kɔn kɛ diit mi tɔt. Bä cu gäk bä. Haleluya. Haleluya. Kuäär mi di̱i̱t, ro̱ŋ ni ji̱n kɛ luth. Ro̱ŋ ni ji̱n kɛ puɔ̱ny gua̱n wa̱a̱. Aleluya, Kuäär mi di̱i̱t. Kuäärä kä Kuoth Nhial. Ji̱n cä kä ti diaal. Ro̱ŋ ni ji̱n. Kɛ luth Kuɔth Nhial ɛ jɛn tuk pɛl ɛ naath kɛ nɛy diaal tin kap kɛ luth kɛ kɛ nɛy ŋuani mi gɔaa kɛ lia̱a̱ ni. Bɛ tɛsi amäni cäŋ kɛl kɛ buɔ̱mdu joc naath kɛ kui̱ thukä kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu lätni. Ji̱n ka̱a̱c kɛ naath ɛ bä ri kut in muɔ̱th muɔ̱th. Jath kɛ lɔc tɛ̈r kua̱r. Anas ti ciökni. Gua i̱ lɔ̱ŋ gua̱n gua. Gua i̱ lɔ̱ŋ cäkda. Baruch ata Adonai Eloheinu. Kɛ mɛri kɛ yɔr. Kɛ cueci. Kɛ rɛy riaw dɔr. Kɛ guay.